Ni tukädɛ Kuoth cɛ nhial kɛnɛ piny cak. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ day te ni muth wi̱i̱ pi̱i̱ni ti kuɔm kɛ gua̱th diaal. Kä Yiëë Kuɔth te ni jɛn ɛ juɛɛt juɛɛt wi̱i̱ pi̱i̱ni. Kä cu Kuoth wee i̱, a ɣɔw tekɛ buay, kä cuɛ cua buay. Cu Kuoth buay nɛn gɔaa ɛ. Cuɛ buay kɛnɛ muth da̱a̱k. Cuɛ buay cɔl i̱ cäŋ däär, kä cuɛ muth cɔl i̱ wäär. Cuɛ cu tekɛ thiaŋ kɛnɛ runwaŋ, cuɛ cua cäŋ in jöl. Kä cu Kuoth wee i̱, a jɛ tekɛ dääk ni däär pi̱i̱ni, bɛ kam pi̱i̱ni da̱a̱k kɛ pi̱t tin kɔ̱ŋ. Kä cu Kuoth a lar ɛn ɣöö bi pi̱t tekɛ dääk. Kä cuɛ kam pi̱i̱ni piny da̱a̱k kɛnɛ pi̱t tin te nhial. Kä cuɛ cua jɛn. Cu Kuoth dääk ɛmɔ cɔl i̱ pua̱a̱r. Kä cuɛ tekɛ thiaŋ kɛnɛ runwaŋ, cuɛ cua cäŋ rɛwdɛ. Cu Kuoth wee i̱, a pi̱t diaal tin te piny puɔ̱ɔ̱rä matkɛ gua̱a̱th kɛl, kä bi mun mi kööt cu jɔɔc. Kä cuɛ cua jɛn. Cu Kuoth mun in kööt cɔl i̱ piny. Kä cuɛ pi̱t diaal tin ca ruɔl gua̱a̱th kɛl cɔl i̱ bɛp di̱i̱ni. Cu Kuoth ɛ nɛn gɔaa ɛ. Cuɛ wee i̱, a wi̱c muɔ̱ɔ̱n ku döny kɛ wal diaal, juaac ti kuɛɛr kɛ dɛy ti gööl, kɛ jɛn ti kuɛɛr kɛ dɛy ti gööl, kä tekɛ ro̱ŋ rɛydiɛn. Kä cuɛ cua jɛn. Cu wi̱c muɔ̱ɔ̱n cu döny kɛ wal diaal, juaac ti kuɛɛr kɛ kuay ti gööl, kɛ jɛn ti kuɛɛr kɛ dɛy ti gööl, tin te ro̱ŋdiɛn rɛydiɛn. Cu Kuoth ɛ lɛn ɛ nɛn gɔaa ɛ. Kä cuɛ tekɛ thiaŋ kɛnɛ runwaŋ, cuɛ cua cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Cu Kuoth wee i̱, a jɛ tekɛ ti nööŋ kɛ buay rɛy puɔ̱ɔ̱rä nhial, ti ba ŋäcni cäŋ däär kä wäär. Ka kɛ la nyuuthni ti nyuɔth kɛ cieŋ runi, kɛ dääk ni̱ni, kɛ dääk runi. A kɛ la ti buay rɛy puɔ̱ɔ̱rä nhial, kä mɛrkɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kä cuɛ cua jɛn. Cu Kuoth buay buay da̱ŋ rɛw tin di̱t cu tɛth. Cuɛ min di̱t buaydɛ tɛth kɛ ɣöö bɛ la buay cäŋ däär. Kä cuɛ min kuay kui̱ buaydɛ tɛth kɛ ɣöö bɛ la buay war kɛnɛ ciɛr diaal. Kä cuɛ kɛ lath puɔ̱ɔ̱rä nhial kɛ ɣöö bikɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n riaw. Kä bikɛ cäŋ däär cieŋ kɛnɛ wäär. Kä bikɛ buay da̱a̱k kɛnɛ muth. Cu Kuoth nɔmɔ nɛn gɔaa ɛ. Kä cuɛ tekɛ thiaŋ kɛnɛ runwaŋ, cuɛ cua cäŋ in ŋuandiɛn. Cu Kuoth wee i̱, a yiër thiaŋ kɛ ruaal leyni ti tëk rɛy pi̱i̱ni. Ka ɣöö tekɛ diit ti pɛr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n rɛy puɔ̱ɔ̱rä nhial. Kä cu Kuoth ley bɛp diini tin di̱t ni kɛn cu cak, kɛnɛ ley diaal tin tëk rɛy pi̱i̱ni mɔkɛ cɛtdɛ, kɛ diit diaal tin pɛr mɔkɛ cɛtdɛ. Kä cu Kuoth ɛ nɛn gɔaa ɛ. Cuɛ kɛ cu puɔth wee i̱, ta̱yɛ kɛ gaat kä diɛthɛ rɔ, kä thiaŋɛ pi̱ yiëri. Ka diit diɛthkɛ rɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä cuɛ tekɛ thiaŋ kɛ runwaŋ, cuɛ cua cäŋ in dhieecdiɛn. Kä cu Kuoth wee i̱, a wi̱c muɔ̱ɔ̱n tekɛ ley diaal mɔkɛ cɛtdɛ, ɣɔ̱kɛ muɔɔl piny kɛ ley duaar mɔkɛ cɛtdɛ. Kä cuɛ cua jɛn. Cu Kuoth ley diaal cak mɔkɛ cɛtdɛ mi göl, kɛ ɣɔ̱k mɔkɛ cɛtdɛ mi göl, kɛnɛ muɔɔl piny mɔkɛ cɛtdɛ mi göl. Kä cu Kuoth ɛ nɛn gɔaa ɛ. Cu Kuoth cu wee i̱, kuanɛ raan cak kɛ cɛtdan, kä banɛ jɛ cal kɛ cɛtdan. Mɛ rɛy yiëri ruac kɛnɛ diit nhial, kɛ ɣɔ̱k kɛ muɔɔl piny, mɛni wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä cu Kuoth raan cak nikɛ cɛtdɛ pa̱ny. Kɛ cɛɛt Kuɔth puɔ̱nydɛ cuɛ raan cak nikɛ jɛ. Cuɛ jɛ cak tuut kɛnɛ ŋuɔ̱ɔ̱t. Kä cuɛ kɛ puɔth jiökɛ kɛ i̱, ta̱yɛ kɛ gaat kä diɛthɛ rɔ. Thiaŋɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä ruacɛ jɛ. Ta̱yɛ kɛ ruec kɛ rɛy yiëri kɛ diit nhial, amäni ley diaal tin jäl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cu Kuoth cu wee i̱, guɛcɛ jɛ, cä yɛ ka̱m wal wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal tin kui̱i̱r kɛ kuay, kɛ jiɛn diaal tin tekɛ ro̱ŋ. Cä ka̱m yɛ ala mi̱thkun, kä cä ley diaal kɛ diit nhial diaal kɛ muɔɔl piny, kɛn diaal tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, cä kɛ ka̱m juaac diaal tin tɔ̱ɔ̱c ala mi̱thkiɛn. Kä cuɛ cua jɛn. Täämɛ cu Kuoth nyin kɛ diaal tëë cak cu guic, kä cuɛ kɛ nɛn gɔwkɛ ɛ puc. Cuɛ tekɛ thiaŋ kɛnɛ runwaŋ, cuɛ cua cäŋ in bäkɛliɛn. Tuk Cäkä Ɣɔaa ciök 2. Cua nhial kɛnɛ piny kɛ buɔ̱m buɔ̱ɔ̱mkiɛn diaal cu thuk inɔ. Kä cu Kuoth latdɛ in lätdɛ cu thuk kɛ bäkɛl ni̱ni. Cuɛ cu lɔ̱ɔ̱ŋ kɛ bärɔw ni̱ni, kä lɛt kɛ diaal tëë cɛ la̱t. Inɔ cu Kuoth bärɔw ni̱ni poth kä cuɛ lɛy. Kɛ ɣöö ɛn cäŋ ɛmɔ cu Kuoth lɔ̱ɔ̱ŋ kä lɛt kɛ diaal tëë cɛ la̱t. Mɛmɛ ɛ jɛn tuk nhial kɛnɛ piny mëë kuakä cak. Mëë cak Kuoth Nhial ni Kuoth nhial kɛnɛ piny. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ thilɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n wal kiɛ juaac ti ci ni dɔ̱ny thi̱n. Kä ŋuɔ̱tdɛ ka̱n nhial ni jakä dɛm wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ Kuoth Nhial kä thilɛ ɣɔw ram mi dee piny pur. Kä nɛnɛ jɛ cu nyɔc pɛl kä cuɛ piny but kä cu wi̱c muɔ̱ɔ̱n lua̱a̱ny ni kɛɛliw dɛ. Ɛn wanɛ mɔ cu Kuoth Nhial ni Kuoth raan cu tɛth kɛ tur piny. Kä cuɛ wum raan ŋɔk yiëë tekä kä cu raan cua ram mi tëk. Cu Kuoth Nhial ni Kuoth kak gual pith kä Eden luɔtdɛ mi wä kɛnyɛ ca̱ŋɔ. Kä cuɛ raan in daan cɛ tɛth ka̱n kä cuɛ jɛ la̱t rɛydɛ. Kä cu Kuoth Nhial ni Kuoth jiɛn diaal tin gɔw nɛndiɛn kɛnɛ tin gɔaa mi̱ethdiɛn jakä piɛth rɛy kakä. Kä cuɛ jiath tekä kɛnɛ jiath mi moc naath ŋäc gɔyni kɛnɛ jiääk jakä piɛth ni dɛɛr kakä bä. Kä cuɛ tekɛ kiɛr mi lo̱ny kä Eden wacɛ kak. Kä cuɛ rɔ da̱a̱k ni kiɛr da̱ŋ ŋuan nhiam Eden. Kä cuɛ ciöt kiɛɛr nhiam cɔli Pishɔn. Rɛɛdɛ ni rɛy cieŋ mi cuali Awila mun dɛɛpɛ. Kɛn da̱a̱p rööl ɛmɔ ɛ da̱a̱p mi lɛy lɛy. Kä tëëkɛ luac mi tekɛ ŋuɛny mi gɔaa kɛ guiy ti ca̱a̱r ti biɛl biɛl. Kä ciöt kiɛɛr rɛwdɛ ɛ Giyɔn, ɛ jɛn kiɛɛr rɛy rööl mi cuali Kuc. Kä ciöt kiɛɛr in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ Tigris mi lony pikɛ kui̱ kɛnyä ca̱ŋ rööl Asiria. Kä ciöt kiɛɛr in jɔakdiɛn ɛ Yuparatis. Kä cuɛ Kuoth Nhial ni Kuoth raan ka̱n kä cuɛ jɛ la̱r rɛy kak kä Eden kɛ ɣöö bɛ jɛ pur kä bɛ jɛ yop. Cuɛ Kuoth Nhial ni Kuoth jɛ luek a bum ɛlɔ̱ŋ wëë i̱, mi̱thi rɛy jiɛn kakä diaal ce̱tkɛ min go̱o̱ri. Kä ti̱i̱dɛ cu mi̱th jiaath in jak raan kä ŋäc mi gɔaa kɛnɛ mi jiääk. Kɛ mi wi̱i̱ jɛ wä cam kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ bi dhil li̱w. Kä cuɛ Kuoth Nhial ni Kuoth jɛ guic i̱ ci wut ɛmɛ dee tekɛ rɔaadɛ. Cuɛ wee i̱, bä jɛ cu ta̱th luääk mi rɛwdɛ mi luɔrɔ kɛ ciaaŋdɛ. Kä kɛ mun piny cuɛ Kuoth Nhial ni Kuoth ley diaal kɛnɛ diit diaal tɛth. Kä cuɛ kɛ nöŋ wut kɛ ɣöö bɛ ciööt tin ba cɔl ni kɛ ɛ wut bɛ liŋ. Ciööt tëë cu wut kɛ cɔl ni kɛ cuɛ cuak kɛn ciöötkiɛn amäni walɛ. Wut cuɛ ɣɔ̱k diaal kɛnɛ diit diaal kɛ ley duaar diaal cak ciööt ɛ kur wi̱c. Kä ŋuɔ̱t ɛ thilɛ luääk marɛ wutdä mi cua jek mi dee rɔ luɔt kɛ ciaaŋdɛ. Kä ɛ jɛn cu Kuoth Nhial ni Kuoth wut kuäär niɛn mi di̱i̱t. Kä mëë tëë ni̱n cuɛ nyietdɛ kɛl gua̱a̱th puɔ̱nydɛ. Kä cuɛ gua̱a̱thdɛ diɛl thi̱n kɛ ri̱ŋ. Kä cuɛ nyietdɛ mɔ tɛth ni ciɛk. Kä cuɛ jɛ nööŋ wut. Kä cuɛ wut cu wee i̱, kiɛtdɛ, ci nɛmɛ kua̱r cua cɔɔnikä kä ri̱ŋ riäŋdä, ba jɛ cɔl i̱ ciɛk kɛ ɣöö ka̱mkɛ jɛ raar puɔ̱ny wutdä. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi wut gua̱n kɛnɛ man ba̱ny piny, kä ba jɛ mat kɛnɛ ciɛkdɛ, bi kɛn da̱ŋ rɛw cua puɔ̱ny kɛl. Kä kɛn da̱ŋ rɛw tekɛ juudä, kä thilɛ kɛ poc. Tuk cäk ɣɔaa ciökä 3. Nɛnɛ jɛ thɔl ɛ jɛ ley mi pɛl kɛ pɛl wɛn wɛɛnä rɛy leyni diaal tin ci Kuoth Nhial ni Kuoth kɛ cak. Cuɛ ciek thiec i̱, a ci Kuoth yɛ kui̱ jiök i̱, cia bi mi̱th rɛy jiɛn kakä diaal? Kä cu ciek ɛ loc i̱, dee kɔ rɛy jiɛn kakä cam. Kä ci Kuoth a kulɛ lar ɛn ɣöö cuarɛ mi̱th kä dɛy jiaath in te dɛɛr kakä. Kä cuarɛ cay guëër mi wiaa jɛ wä cam bia li̱w. Kä nɛɛnɛ jɛ cuɛ ciek cu jiök i̱, kacɛ jɛ cia dee li̱w. Kɛ ɣöö ŋäc Kuothɛ ɛn ɣöö mi wiaa jɛ wä cam bi wäthkun lɛp, kä bia cu pa̱a̱r kɛ Kuoth kɛ ŋäcdun kɛ gɔɔy kɛnɛ jiääk. Inɔ mëë ci ciek jiath car ɛn ɣöö mi luɔrɔ kɛ mi̱eth kɛnɛ ɣöö gɔaa ni̱ndɛ kä di̱t lɔcdɛ kɛ jɛ, kɛ ɣöö mi dee pɛl ran jakä ro̱ŋ. Cuɛ rɔ puɔ̱t dɔw jiaath ɛmɔ kä cuɛ jɛ cam, kä cuɛ gua̱n cieŋdɛ moc thi̱n bä. Kä cu kɛn diaal wäthkiɛn rɔ lɛp. Kä cu kɛn ta̱a̱ juuridiɛn cu mir. Kä cukɛ ji̱th jiaath ŋua̱a̱p tak ni bieyni, kä cukɛ rɔ kuɛth kɛ kɛ. Mëë jäl Kuɔth Nhial ni Kuoth rɛy kakä kɛ nyaŋ thiaŋ, cu wut kɛnɛ ciekdɛ jal a liŋ. Kä cukɛ rɔ̱ tɛɛr rɛy kakä. Kä cu Kuoth Nhial ni Kuoth wut cu cɔl i̱, Ji̱n a nikä? Kä cu wut a luɔc i̱, Cä jal a liŋ rɛy kakä, kä cua cu dual kɛ ɣöö thilɛ ɣä kuum, kä cuarɛ cu tɛɛr. Mëë ci Kuoth nɛmɔ liŋ cuɛ wut thiec i̱, Ɛŋa ci jɛ la̱r ji̱ i̱ thilɛ ji̱ kuum? Ɛ cuku mi̱th jiaath ëë cä ji̱ luek thi̱n? Kä cu wut jɛ luɔc i̱, Ɛn ciek ëë ci ka̱mä i̱ bakɔ te kɛɛl cɛ ɣä ka̱m dɔw jiaath ɛmɛ. Kä cua jɛ cu cam. Kɛn wanɔ cu Kuoth Nhial ni Kuoth ciek thiec i̱, Ɛ ley ŋu ɛnɛ ci nɛ lɛl ɔ? Cu ciek ɛ luɔc i̱, Ci thɔl ɛ mɛn mi̱thdɛ. Cu Kuoth Nhial ni Kuoth thɔl ku jiök i̱, Ca ji̱ ber ɛlɔ̱ŋ rɛy ɣɔ̱ɔ̱k diaal kɛnɛ ley duaar diaal, kɛ ɣöö ci nɛmɛ la̱t. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi ja̱l kɛ bapdu, kä bi cua cam ni tuur piny kɛ ni̱n tëëkädu diaal. Kä kamdu yɛn ɛ ciek moc tɛr, amäni kam ga̱nku kɛnɛ gaatkɛ, ba wi̱cdu kuɛm ɛ kɛn, kä bi ŋul ciökädiɛn kac. Kä cuɛ ciek jiök i̱, Ɣän bä lul lɔaacdu rep pɛn rueetädu, kä bi dap kɛ dap mi bec bec mi ŋɛp lɔcdu thi̱n. Kä cäŋ tëë nɔ bi lɔcdu ŋuɔ̱t ni kɛ di̱t kɛ go̱o̱r cuaadu, kä bɛ ji̱ ruac. Kä cuɛ Adam jiök i̱, Ba mun biit kɛ kui̱du, kɛ ɣöö ci ruac ciekdu liŋ, kä ci jiath ëë cä ji̱ luek kɛ jɛ cam. Kɛ ni̱n tëëkädu bi mi̱th muun kɛ cuɔ̱c läätdä mi bumɛ tet. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi do̱cni kuiy thi̱n kɛ kui̱du, kä nɛnɛ bi mi̱ethdu a juaac dɔaar. Bi mi̱ethdu jek ni mi ci leth nhiamdu gi̱th, amäni mi wi̱i̱ wä luɔc tuur kɛ ɣöö bi raar thi̱n. Ɛ ji̱n tuur piny kä bi luɔcni ɛ tuur. Kä cu wut ciekdɛ cɔl i̱ Iip kɛ ɣöö manɛni diaal. Kä cu Kuoth Nhial ni Kuoth Adam kɛnɛ ciekdɛ lat bieyni dueli, kä cuɛ kɛ kuɛth kɛ kɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu Kuoth Nhial ni Kuoth cu wee i̱, Täämɛ nɛnɛ jɛ, ci raan cu ce̱tkɛ ram kɛɛl kä kɔn, ŋäcɛ mi gɔaa kɛnɛ mi jiääk. Bɛ te di mi wä ram ɔ wä mi̱th kä jiath teekä, kä bɛ cu tëk kɛ tëk mi do̱raar. Ɛ jɛn cuɛ raan cu tuɔ̱k raar rɛy kakä Eden, kɛ ɣöö bɛ mun ëë ta̱th kɛ jɛ thi̱n wä pur. Ɛ jɛn cuɛ wut tuɔ̱k raar rɛy kakä Eden. Cuɛ puɔ̱ny mi ce̱tkɛ pua̱ny jiääkä Kuɔth kɛnɛ mut mi rit rɔ kui̱ni diaal lath kui̱c kɛnyɛ ca̱ŋ Eden, gaŋɛ duɔ̱ɔ̱p jiaath tëëkä. Tuk cä ɣɔaa ciök 4. Täämɛ mëë ci Adam te kɛɛl kɛ ciekdɛ cuɛ ruet, kä cuɛ gat dhöl dap, kä cuɛ jɛ cɔl i̱ Kɛn, kɛ ɣöö ɛ jɛn i̱ cɛ gat mi dhöl dap kɛ luäk kä Kuɔth Nhial. Kä kɛ kɔrɛ cua däman ni Ebɛl lɛ ni dap. Cu Ebɛl piith ala yieen deet, kä cu Kɛn a pur bɛɛl. Kä mëë cɛ lɛ te inɔ, cu Kɛn Kuoth Nhial nöŋ luur kä kuay bɛɛl kakä. Kä Ebɛl bä cuɛ liŋ ni dɛl in cuay ni jɛn rɛy kɛyni deetkɛ. Kä cuɛ thiöl kɛ thöp Kuoth Nhial. Kä cu Kuoth Nhial Ebɛl liɛc kɛnɛ luurɛ. Kä kɛnɛ Kɛn kɛnɛ luurɛ met liɛc. Ɛ jɛ ɛnɔ cu Kɛn lɔcdɛ cu waŋ ɛlɔ̱ŋ, kä cuɛ nhiamdɛ ri̱t kɛ ŋɛɛny. Inɔ cu Kuoth Nhial Kɛn ku thiec i̱, Ɛŋu ŋɛɛnyi inɔ mɔ? Kä ɛŋu cɛ nhiamdu ri̱t inɔ mɔ? Mi lätdi ni cuɔ̱ɔ̱ŋ, ca latdu dee nhɔk? Kä min ci lät ni cuɔ̱ɔ̱ŋ, duer a bi̱mä thok duëël a liipä ni ji̱, kä nɛnɛ ɛ wi̱cdu ɛn ɣöö bi jɛ puɔ̱t. Kɛ cäŋ kɛl cu Kɛn däman ni Ebɛl ku jiök i̱, Wanɛ rɛy ka̱a̱ni. Kä gua̱a̱th ëë tekɛ rɛy ka̱a̱ni, cuɛ Kɛn lɔcdɛ waŋ däman ni Ebɛl kä cuɛ jɛ näk. Kɛ kɔrɛ kä mi tɔt cu Kuoth Nhial Kɛn ku thiec i̱, Dämuɔɔr ni Ebɛl ani? Kä cu Kɛn ɛ loc i̱, Kuecä gua̱a̱dɛ, a kua̱la yieenä maar. Kä cuɛ Kɛn jiök i̱, Ɛŋu nɛ ci lɛlɛ? Jɔw riɛm dämuɔɔr rölɛ ni piny i̱, kä täämɛ ca ji̱ biɛt piɛth muɔ̱ɔ̱n. Jɛn mun in ci riɛm dämuɔɔr wuɔth piny thi̱n kɛ tet dumath. Cäŋ bi jɛ pur thilɛ bɛl ti com ti bi nyɔk kɛ jek thi̱n. Bi pi̱i̱r dɔɔr kä bi ji̱n a jɛ luaa. Cu kɛɛnydɛ ku jiök i̱, duäcdu kɛ cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ a tiamɛ. Guicɛ ɛn walɛ ciɛ tuk pur. Kä bä cu bath nhiamdu, kä bä cu pi̱i̱ dɔɔr a banɛ jɛ luaa. Kä ram mi wä ɛ wä jek bɛ näk. Kä cuɛ kɛn ku jiök i̱, ciɛ jɛn. Mi wëë wa tekɛ ram mi näk ji̱, bi cu duecädu pɛn wi̱i̱dɛ ni kä bärɔw. Kä cuɛ puɔ̱ny kɛn moc kɛ biɛl mi nyooth jɛ ɛn ɣöö mi bɛ tekɛ ram mi rom kɛ kɛn cɛ jɛ bi lɛ näk. Kä cu kɛn cu jiɛɛn nhiam Kuɔth Nhial, kä cuɛ cu wä cieŋ rööl mi cɔal i̱ Nɔt kä kɛn ca̱ŋ Eden. Ɛ jɛn cu kɛn te kɛɛl kɛ ciekdɛ. Kä cuɛ ruet, kä cuɛ dap kɛ gatdɛ, kä cuɛ jɛ cɔl i̱ Ɛnɔk. Kä cu kɛn wec la̱t, kä cuɛ ciötdɛ cɔl kɛ ciöt gatdɛ ni Ɛnɔk. Kä cu Ɛnɔk Arad dieth, kä cu Arad a gua̱n Mɛhuyɛl, kä cu Mɛhuyɛl a gua̱n Mɛthucɛl, kä cu Mɛthucɛl a gua̱n Lɛmɛk. Kä cu Lɛmɛk kuɛɛn kɛ mɛn da̱ŋ rɛw. Cual ciekdɛ kɛl i̱ Adha. Kä ciöt kä min dɔ̱diɛn cualɛ Dhila. Cu Adha Yabal dap. Yabal cua gua̱n nɛɛni tin ciaŋäni duël kɛmɛni. Kä kɛ ji̱ ɣɔ̱ɔ̱k. Cual dämani Yubal. Kä cua gua̱n nɛɛni diaal tin pa̱t kɛ thɔmni kɛnɛ kuɔth ka̱a̱ŋni. Cu Dhila Tubal Kɛn dap. Kä cuɛ la tɛth yio̱o̱ni diaal ti ca̱ni kɛnɛ la̱a̱ndi̱i̱ni. Kä nyiman Tubal Kɛn cualɛ Nama. Lɛmɛk cuɛ mɛn kɛ jiök i̱, liŋ ruacdä ji̱n Dhila, ji̱n Adha yɛnɛ Dhila. Liŋ min bä la̱r yɛ lo̱ mɛnkä. Ɛn cä wut mi ciɛ yɔ̱t näk, mi dee Kɛn col ni kä bärɔw. Ɛ puc, ɛ puc, ba Lɛmɛk col ni kä 77. Nɛnɛ jɛ, cu Adam rɔ nyɔk kɛ ta̱a̱ kɛ ciekdɛ. Kä cuɛ ciekdɛ dap kɛ gat dhöl, kä cuɛ ciötdɛ cɔl i̱ Thɛth. Kɛ ɣöö ɛ jɛn i̱ ci Kuothä jakä dap ɛ gat mi bi gua̱a̱th ɛ ibow ben guäl, kɛ ɣöö ci Kɛn ɛ näk. Kä cu Thɛth lɛni dap kɛ gat, kä cuɛ ciötdɛ cɔl i̱ Inɔk. Ɛ jɛn gua̱a̱th ëë cu naath ɛ tok, kɛ ɣöö bikɛ pal kɛ ciöt Kuɔth Nhial. Tuk cä wa ciök 5. Mɛmɛ ɛ jɛn warɛgak ciötni gan Adam, mëë cak Kuoth naath. Cuɛ kɛ cak nikɛ cätdɛ, kä cuɛ kɛ cak tuut kɛnɛ ŋuɔ̱ɔ̱t, kä cuɛ kɛ poth, kä cuɛ kɛ cɔl i̱ naath. Kɛ gua̱a̱th ëë ci Adam tekɛ run ti 130, cuɛ gat dieth kä cuɛ jɛ cal kɛ cätdɛ pa̱ny, kä cuɛ ciötdɛ cɔl i̱ Thɛth. Kɛ kɔr däpä Thɛth, cu run tëëkä Adam a run ti kur bädäk kɛ gi̱m. Cuɛ dhɔɔl kɛnɛ nyier kɔ̱kiɛn lɛni dieth. Ɛ jɛ ɛnɔ, täämɛ ma runi tëëkä Adam diaal kɛ run ti kur 430, cuɛ cu li̱w. Kä mëë ci Thɛth tekɛ run ti 105, cuɛ Inɔk dieth. Kɛ kɔr däpä Inɔk, cu run tëëkä Thɛth a run ti kur 307, kä cuɛ dhɔɔl kɛnɛ nyier kɔ̱kiɛn lɛni dieth. Ɛ jɛn täämɛ mat runi tëëkä Thɛth diaal kɛ run ti kur 412, cuɛ cu li̱w. Kɛ gua̱a̱th ëë ci Inɔk tekɛ run ti 90 ɛ juc, cuɛ Kinan dieth. Kɛ kɔr däpä Kinan, cu run tëëkä Inɔk a run ti kur 315, kä cuɛ dhɔɔl kɛnɛ nyier kɔ̱kiɛn lɛni dieth. Ɛ jɛ ɛnɔ, täämɛ ma runi tëëkä Inɔk diaal kɛ run ti kur 405, cuɛ cu li̱w. Mëë ci Kinan lɛ tekɛ run ti 70 ɛ gi̱m, cuɛ Mɛlalɛl dieth. Kɛ kɔr däpä Mɛlalɛl, cu run tëëkä Kinan a run ti kur 390, kä cuɛ dhɔɔl kɛnɛ nyier kɔ̱kiɛn lɛni dieth. Ɛ jɛ ɛnɔ, täämɛ ma runi tëëkä Kinan diaal kɛ run ti kur 401 ɛ gi̱m cuɛ cuɛ li̱w. Mëë ci Mahalɛl lɛ tekɛ run ti 605 cuɛ Yarɛd dieth. Kɛ kɔr dɛpɛ Yarɛd cu run tekä Malalɛl a run ti kur 323 cuɛ dhɔl kɛnɛ nyier kɔ̱kiɛn lɛni dieth. Ɛ jɛ ɛnɔ cu run tekä Malalɛl diaal a run ti kur 345 kä cuɛ cuɛ li̱w. Kä mëë ci Yarɛd tekɛ run ti 162 cuɛ Ɣɛnɔk dieth. Kɛ kɔr dɛpɛ Ɣɛnɔk cu run tekä Yarɛd a run ti kur 800 ɛ gi̱m kä cuɛ dhɔl kɛnɛ nyier kɔ̱kiɛn lɛni dieth. Ɛ jɛ ɛnɔ cu mat run i̱ tekä Yarɛd diaal a run ti kur 462 cuɛ cuɛ li̱w. Kä kɛ gua̱a̱th ëë ci Ɣɛnɔk tekɛ run ti 605 cuɛ Mɛthucɛla dieth. Kɛ kɔr dɛpɛ Mɛthucɛla cuɛ Ɣɛnɔk jal kɛɛl kɛnɛ Kuoth kɛ run ti kur 3 kä cuɛ dhɔl kɛnɛ nyier kɔ̱kiɛn lɛni dieth. Ɛ jɛ ɛnɔ ma run i̱ tekä Ɣɛnɔk diaal kɛ run ti kur 665 cuɛ Ɣɛnɔk jal kɛɛl kɛnɛ Kuoth kä cuɛ thil kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ riw. Gua̱a̱th ëë ci Mɛthucɛla tekɛ run ti 187 cuɛ Lɛmɛk dieth. Kɛ kɔr dɛpɛ Lɛmɛk cuɛ Mɛthucɛla te tekä kɛ run ti kur 702 cuɛ dhɔl kɛnɛ nyier kɔ̱kiɛn lɛni dieth. Ɛ jɛn nɔ cu mat run i̱ tekä Mɛthucɛla diaal a run ti kur 469 kä cuɛ cuɛ li̱w. Mëë ci Lɛmɛk tekɛ run ti 182 cuɛ gat mi dho̱o̱l dieth kä cuɛ ciötdɛ cɔl i̱ Nowa. Laarɛ jɛ i̱ bi gat ɛmɛ kɔn lor lätni kɔn kɛnɛ cuɔ̱cdan muun in ci Kuoth ɛ bit. Kɛ kɔr dɛpɛ Nowa cu Lɛmɛk te tekä kɛ run ti kur 595 cuɛ dhɔl kɛnɛ nyier kɔ̱kiɛn lɛni dieth. Ɛ jɛ ɛnɔ ma run i̱ tekä Lɛmɛk kɛ run ti kur 777 cuɛ cuɛ li̱w. Mëë ci Nowa tekɛ run ti kur 500 ɛ gi̱m cuɛ Cɛm kɛ Ɣɛm kɛ Yapɛth dieth. Tuk cä ɣɔaa ciökä 6. Mëë ci naath ɛ tuɔk kɛ mi rëëp kɛ rɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ca rɔ̱diɛn nyier. Cu gaat Kuɔth ɛ nɛn ɛn ɣöö nyier nath tekɛ kɛ maan. Kä cukɛ rɔ lieny män kɛ pek lo̱cnikiɛn. Ɛ jɛn cu Kuoth Nhial ɛ cu lar i̱, ci tiɛɛcdä bi lɛ te rɛy ran ala do̱raar kɛ ɣöö raan ɛ ri̱ŋ. Kä täämɛ bi pek run i̱ tekädɛ a run ti 120 ɛ juc. Kɛ gua̱a̱th ëë ci gaat Kuɔth ben kä nyier nath, cukɛ dieth gaat, kä cu kɛn a nɛy tëë cu kɛk diɛɛr räth. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu mɛni pek ëë wee wä nhiam, cu nɛy ti di̱t ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti di̱t kɛkdiɛn jɔɔc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Täämɛ cu Kuoth Nhial ɛ guic ɛn ɣöö ci nyuɔɔn naath rɔ juak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, mɛni ca̱a̱p diaal tin cu naath kɛ ŋäth kɛ ca̱r lo̱cnikiɛn kärɔa, kɛnɛ jiäk, kɛnɛ nyin jiäkni tin wekɛ wee wä thi̱n. Kä cu Kuoth Nhial lɔcdɛ jiääk kɛ ɣöö cɛ naath cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cuɛ jɛ moc kɛ ŋɛɛny lɔaac. Ɛ jɛn cu Kuoth Nhial ɛ cu lar i̱, ɣän bä ŋɔak tëë ci cak niɛɛn puɔc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A tuɔɔkɛ ni kɛ naath kɛ ley kɛ muɔl piny, amäni tin diaal tin ci cak kɛ juät, kɛ ɣöö ci lɔcdä jiääk kɛ cakdiɛn. Kä nɛnɛ jɛ, cu wut in cɔal i̱ Nɔwɛ nhök jek kä Kuɔth Nhial. Te ti̱i̱ kɛ kɛn gaat Nɔwɛ. Nɔwɛ wut mi gua̱n cuŋni, thilɛ jɛ bɛl rɛy ri̱cnikɛ, kä cuɛ ja̱l kɛɛl kɛ Kuoth. Cuɛ gaat da̱ŋ diɔ̱k dieth, ɛ Cɛm kɛ Ɣɛm kɛ Yapɛth. Täämɛ cu wi̱c muɔ̱ɔ̱n jiääk nhiam Kuɔth, kä thiäŋɛ kɛ nyuɔɔn. Kä mëë ci Kuoth ɛ guic, kä cɛ jɛ nɛn cɛ jiääk kɛ ɣöö ci nɛy diaal ciaaŋdiɛn ya̱r. Cuɛ Nɔwɛ jiök i̱, ɣän cä jɛ la̱r ɛn ɣöö bä nɛy diaal moc kɛ pek, kɛ ɣöö ci piny thia̱a̱ŋ kɛ nyuɔɔn kɛ kui̱diɛn. Guicɛ ɣän bä kɛ däk kɛɛl kɛ mun ɛ jɛn lätni rɔ kä riey kɛ jiath mi cɔal i̱ gopher. Lätni rɛy ria̱a̱y kä duël. Kä dilni kuilkɛ rɛy ji̱ kɛnɛ jɔkdɛ kɛ mun mi dɔ̱k dɔ̱k. Kä bi jɛ tɛth inɛ bɛ ria̱a̱y piny ba juath tini ti ku diɔ̱k. Kä bi ɣɛp ɣɛpdɛ a juath tini ti 50. Kä bi bɛrɛ nhial a juath tini ti 30. Kä tɛthni riey wi̱c. Kä pi̱thni jɛ tueeth nhial mi bɛrɛ juath tetkä. Kä latni thok ria̱a̱y buɔlɛ. Kä jaŋni riey kä te kɛ duel piny kɛnɛ duel däär kɛ duel tin te nhial. Kɛ ɣöö nɛnɛ ɛn bä wi̱ny muɔ̱ɔ̱n moc kɛ nyɔc kɛ ɣöö bɛ tin diaal tin tëk thi̱n ben däk. Tin diaal tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bikɛ li̱w. Kä guicɛ ɛn bä guukdä lath piny kɛ kui̱du. Kä ji̱n bi cu rɛy ria̱a̱y kɛɛl kɛ ciekdu kɛnɛ gaatku kɛ mɛnkiɛn. Ji̱n bi tuut kɛnɛ ŋuɔ̱ɔ̱dɛ naŋ rɛy ria̱a̱y ŋɔak diaal tin tëk kɛ ɣöö bikɛ yop a tëk kɛ ji̱ kɛɛl. Naŋ rɛw kä diit diaal nikɛ cäätdiɛn, kɛ ley diaal nikɛ cäätdiɛn, kɛ muɔɔl piny diaal nikɛ cäätdiɛn. Kä no̱ŋni rɔ kuay mi̱thni diaal tin camkɛ. Kä tɔ̱w kɛn i̱ gööli, kä bikɛ la mi̱th kɛ kui̱du kɛnɛ kui̱diɛn. Kä cu Nɔwɛ nɛmɛ la̱t, kä cuɛ tin diaal tin ci Kuoth Nhial kɛ la̱r jɛ la̱t. Tuk cä ɣɔaa ciökä 7. Ɛ jɛn cu Kuoth Nhial Nɔwɛ ku jiök i̱ wer rɛy ria̱a̱y. Ji̱n yɛn ji̱ gɔaalu diaal, kɛ ɣöö cä jɛ nɛn ɛn ɣöö ɛ ji̱n gua̱n cuŋni kä ruaadu rɛy ri̱cɛ mɛmɛ. Ji̱n naŋni rɛw rɛy ria̱a̱y ni kä bärɔw kä ley diaal tin cä ji̱ nhök mi̱ethdiɛn, tuut kɛnɛ ŋuɔ̱ɔ̱dɛ, kɛ rɛw kä ley diaal tin cä ji̱ guɔk mi̱ethdiɛn, tuut kɛnɛ ŋuɔ̱ɔ̱dɛ, kɛ rɛw kä bärɔw kä diit diaal, tuut kɛnɛ ŋuɔ̱ɔ̱dɛ, kɛ ɣöö ba cäätdiɛn yop ɛ tëk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. La̱rä jɛ ji̱ inɔ, kɛ ɣöö kɛ kɔr ni̱ni da̱ŋ bärɔw ɣän bä nhial jakä dɛm wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ni̱n ti 40, kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Kä ɣän bä tin diaal tin tëk tin cä cak puɔc jɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä cu Nɔwɛ tin diaal tin ci Kuoth kɛ la̱r jɛ la̱t. Kɛ gua̱a̱th ëë bä kɛ nyɔc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, Nɔwɛ tëëkɛ run ti 100. Kä Nɔwɛ kɛnɛ gaatkɛ kɛ ciekdɛ kɛ mɛn gankɛ cukɛ wä rɛy ria̱a̱y kɛ jɛ kɛɛl, kɛ ɣöö bikɛ rɔ kɔl kä nyɔc. Kɛ ley tin gɔw kɛ tin jiäk, diit kɛnɛ muɔɔl piny diaal, wäkɛ rɛc rɛw kɛɛl, tuut kɛnɛ ŋuɔ̱ɔ̱t kɛɛl kɛ Nɔwɛ, ce̱tkɛ mëë ci Kuoth a guɔ̱k Nɔwɛ. Kä kɛ kɔr ni̱ni da̱ŋ bärɔw cu nyɔc ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä mëë ci Nɔwɛ run kɛ a 100 kɛ cäŋ kä 70 kä pay rɛw, ɛn cäŋ ɛmɔ cu pi̱ bäpdiɛni kac nhial, kä cu pua̱a̱rä lɛp. Kä cu nhial dɛm wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ni̱n ti 40, kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Ni kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ pa̱ny cu Nɔwɛ kɛnɛ ciekdɛ wä rɛy ria̱a̱y kɛɛl kɛ gaatkɛ ni Cɛm kɛ Ɣɛm kɛ Yapɛth kɛ mɛnkiɛn da̱ŋ diɔ̱k. Kä cukɛ wä kɛɛl kɛ ley duaar diaal ce̱tnikɛ cäätdiɛn, kɛ ley cieŋ diaal ce̱tnikɛ cäätdiɛn, kɛ muɔɔl piny diaal nikɛ cäätdiɛn, kɛ diit nhial diaal nikɛ cäätdiɛn. Cukɛ cuɔth rɛc kɛɛl kɛ Nɔwɛ, rɛw kɛɛl, tuut kɛnɛ ŋuɔ̱ɔ̱t kä ŋɔak diaal tin tëk. Cukɛ cuɔth rɛc kɛn diaal ce̱tkɛ mëë ci Kuoth a guɔk. Kä cu Kuoth Nhial thi̱i̱k ria̱a̱y cu lɛɛk thi̱n. Kä cu nyɔc te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ni̱n ti 40. Kä cu pi̱w rɔ rep, kä cu rɛy ɣöth nhial a thuaarɛ wi̱i̱ pi̱i̱ni. Kä cu pi̱w wäkɛ mi riepkɛ rɔ, kä cukɛ lueŋ a lueŋ thuaar riey thi̱n. Kä cukɛ rɔ rep ɛlɔ̱ŋ, cu pɛm tin barbar buɔ̱ny bä. Kä cukɛ wëë kɛ wä, a cukɛ pɛm diaal buɔ̱ny ɛ räthnikä juath tini da̱ŋ 15 nhialiɛn. Ɛ jɛ ɛnɔ cu ŋɔak diaal ni tëk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cu li̱w, te ti kɛ diit kɛ ɣɔ̱k kɛ ley duaar kɛ muɔɔl piny diaal kɛ nɛy diaal tin ci duɔth raar rɛy ria̱a̱y. Ŋɔak diaal tin te köödä kɛn diaal cukɛ li̱w. Ŋɔak diaal tin tëk cua kɛ däk, tin diaal tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, naath kɛ ley kɛ muɔɔl piny kɛ diit, cua kɛ jakä thil ni kɛn diaal. Kä cu duɔth ni Nɔwä kärɔa kɛnɛ tëë te kɛɛl kɛ jɛ rɛy ria̱a̱y. Cu nyɔc te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ni̱n ti 150. Tuk Cäkä Ɣɔaa ciökä 8. Kɛn wanɔ cu Kuoth Nɔwä tim kɛnɛ ley diaal kɛ ɣɔ̱k diaal tëë te jɛ kɛɛl, kä cuɛ jiɔam jakä bɛ puɔ̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä cu pi̱ wee do̱n. Cua lony pi̱i̱ni bɛpdiɛni tëë ci kac nhial kɛnɛ thuk pua̱a̱rɛ lëk kä thi̱n. Kä ci nhial thuɔ̱k kɛ dɛm nhial. Kä kɔr ni̱ni ti 150 cu pi̱ wee kɛ wä piny. Kä kɛ cäŋ kä 17 kä pay 7 cu riey ben kɔk wi̱i̱ pääm ni mi cɔali Ararat. Kä cu pi̱ wee kɛ wä piny. Kä kɛ cäŋ in 10 kä pay 10 cu biɛ päämni jɔɔc. Kɛ kɔr thukä ni̱ni ti 40 cu Nɔwä jak kɔk lɛp wär nyin ria̱a̱y. Mëë ci jak kɔk cu wä raar, cuɛ la pärɛ kui̱cɔ kɛnɛ kui̱cɔ, amäni mëë ci piny kööt. Ɛ jɛ ɛnɔ cuɛ guuk, cu lɛp raar kɛ ɣöö bɛ jɛ cu ŋa̱c mi ci piny kööt. Duŋdɛ ɣöö /ken guuk gua̱a̱th mi nyuurɛ thi̱n jek, kɛ ɣöö ŋot pi̱ kɛ mi thia̱ŋkɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kä cuɛ luny rɛy ria̱a̱y. Ɛ jɛn cu Nɔwä tetdɛ ruɔ̱ny raar, kä cuɛ jɛ lɔ̱m, kä cuɛ jɛ nööŋ rɛy ria̱a̱y. Ɛn guäthɔ cuɛ lɛni liɛp kɛ ni̱n bärɔw, kä kɛ kɔrɛ cuɛ guuk nyɔkɛ lɛp raar rɛy ria̱a̱y. Kä kɛ thiaŋdɛ cu guuk luny jɔk, kä nɛnɛ jɛ cuɛ ben te thokdɛ kɛ ji̱th jiaath mi tɔ̱c mi cɔal jiatdɛ i̱ ɔlip. Ɛ jɛn cu Nɔwä cu ŋa̱c ɛn ɣöö ci piny kööt, kä cuɛ lɛni liɛp kɛ ni̱n bärɔw kɔ̱kiɛn. Kä cuɛ guuk nyɔkɛ lɛp raar, /ken guuk lɛ luny jɔk. Kä nɛnɛ mëë ci Nɔwä runkɛ a run ti 601. Kɛ cäŋ in 10 kä pay in 10 cu pi̱ do̱n, kä cu Nɔwä thi̱i̱k ria̱a̱y guɛny. Kä min cɛ guɛl cuɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɛn wëëkɛ mi köödɛ. Täämɛ kɛ cäŋ kä 27 kä pay 2 cu piny wëë kööt. Kä mëë ci piny cu kööt, cu Kuoth Nhial Nɔwä ku jiök i̱, bia raar rɛy ria̱a̱y, ji̱n yɛnɛ ciekdu kɛ gaatku kɛ män gaatku kɛɛl. Kä no̱o̱ŋni ley diaal raar kɛ ji̱ kɛɛl, diit kɛnɛ ley kɛ muɔɔl piny diaal, kɛ ɣöö bikɛ rɔ dieth gaat te ro̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn cu Nɔwä kac raar kɛnɛ ciekdɛ kɛ gaatkɛ kɛ män gaatkɛ kɛɛl, amäni ley kɛ muɔɔl kɛ diit, kɛn diaal cukɛ wä raar rɛy ria̱a̱y bä, cɛɛt ɔ kɛɛl, cɛɛt ɔ kɛɛl. Ɛ jɛ ɛnɔ mëë ci Nɔwä ben raar, cuɛ Kuoth Nhial ta̱th yi̱k. Kä cuɛ rɔ moc kɛ ley diaal tin gɔw kɛ mi̱eth kɛnɛ diit diaal tin gɔw kɛ mi̱eth. Cuɛ kɛ weŋ Kuoth Nhial wi̱i̱ yi̱kä ala muc ti waŋkɛ. Kä cu ŋuɛ̈nydiɛn lɔc Kuɔth jakä tɛth. Kä cuɛ jɛ lar kɛ lɔcdɛ, cä piny bi mɛn nyɔk kɛ däk kɛ kui̱ nath, kɛ ɣöö ca̱r wäthnikiɛn ɛ mi jiääk ni kuɛɛkädiɛn. Kä thilɛ yiey kä ti diaal tin cä cak ti bä la nyɔk kɛ bath ce̱tkɛ mɛ cä latdɛ. Kä mi bi ɣɔw ŋot nikɛ ta̱a̱dɛ, bɛ tekɛ gua̱a̱th pi̱thä kɛ gua̱a̱th ŋer, kɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ kɔ̱a̱c kɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ leth, bɛ tekɛ mey kɛnɛ tɔt, kɛ cäŋ däär kɛnɛ wäär. Tuk Cäkä Ɣɔaa ciökä 9. Kɛ kui̱c ɛmɔ cu Kuoth Nɔwä kɛnɛ gaatkɛ cu poth, kä cuɛ kɛ jiök i̱, diethɛ rɔ a bia wi̱c muɔ̱ɔ̱n thiäŋ, kä täämɛ ley diaal bikɛ cieŋ dualkɛ kɛ yɛ. Diit nhial kɛ ley amäni rɛy yiëri, bi yɛn kɛ ruac kɛn diaal ɛ wi̱c. Kɛn diaal tin tëk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bikɛ a mi̱thkun. Nikɛ thöp ëë cä thöp ni yɛ wal diaal tin tɔ̱ɔ̱c, ɣän bä cä yɛ ka̱m ti̱ti̱ diaal ala mi̱thkun. Ku duŋdɛ la ɣöö cia ri̱ŋ mi tekɛ riɛmdɛ thi̱n bi cam, kɛ ɣöö riɛmdɛ ɛ jɛn tëkdɛ. Kä apuc ɣän Bɛ riɛm ram thiec puɔ̱ny ram wä jɛ bath, mi ɛ ley kiɛ raan. Mi wä riɛm ran wä wä piny, ba riɛmdɛ wä piny raan bä. Kɛ ɣöö ci Kuoth raan cak nikɛ cätdɛ. Kä yɛn dieth rɔ a wee wä kä a kuaykun thia̱ŋkɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɛ kɔrɛ cu Nɔwɛ kɛnɛ gaatkɛ ku jiök i̱, nɛ̈nɛ jɛ, ɛn bä gukdä la̱th piny kɛ yɛ kɛɛl täämɛ amäni kuaykun tin ba yɛ guɔ̱ɔ̱r, amäni ley diaal tin tekɛ yɛ kɛɛl. Diit kɛ ɣɔ̱k nikɛ pek kä tin diaal tin ci ben raar rɛy ria̱a̱y. Ɛn la̱thɛ gukdä piny kä yɛ ɛn ɣöö thilɛ yiey ti ba nyɔk kɛ näk ɛ nyɔc. Kä thilɛ nyɔc dɔ̱diɛn mi bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n nyɔk kɛ däk. Kä nyuuth marɛ ruacdä min cä la̱th piny kamädä kɛ yɛ amäni ley diaal tin tekɛ yɛ kɛɛl kɛ ri̱c tɔ bi ben tɔ jɛnɛ. Ɛn bä mi̱i̱dä la̱th puɔ̱ɔ̱rä. Kä bä la nyuuth marɛ ruac kamädä kɛnɛ ɣɔw. Kɛ gua̱a̱th mi wa̱a̱ nhial jakä wun kä jɔc mi̱i̱t puɔ̱ɔ̱rä ɛn gua̱a̱th ɔ. Ɛn bä gukdä ɛ cä la̱th piny kamädä kɛ yɛ kɛnɛ ley diaal tim. Kä ci pi̱th nhial rɔ bi lɛ nyɔk ala nyɔc mi bi nɛy diaal nyɔk kɛ däk. Kä kɛ gua̱a̱th ɔ bi tekɛ mi̱i̱t nhial rɛy puɔ̱ɔ̱rä mɔ. Ɛn bä jɛ nɛn ɛn gua̱a̱th ɔ bä guk mi thil pek kamädä ɛn Kuoth kɔnɛ ŋɔak diaal tin tëk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cu tim. Mɛmɛ ɛ jɛn nyuuth gukädä min cä la̱th piny kamädä kɔnɛ ŋɔak diaal tin cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä täämɛ kɛn gaat Nɔwɛ tëë bä raar rɛy ria̱a̱y ɛ Cɛm kɛ Ɣɛm kɛ Yapɛth. Kä Ɣɛm a gua̱n Kɛnan. Te ti kɛ kɛn gaat Nɔwɛ da̱ŋ diɔ̱k kä kɛ kɛn dieth nɛɛni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä jɛn Nɔwɛ ɛ pi̱i̱th ɛ jɛn ram kɛl ɛ tuɔɔk piɛth kakɛ wal kɛ kui̱ kɔaŋ. Mëë cɛ maath kɛ kɔaŋ cuɛ yɔ̱ŋ kä cuɛ tɔ̱ juurä rɛy duëëlɛ. Mëë ci gua̱n kɛnɛ nɛɛm ta̱a̱ juurä gua̱n nɛn cuɛ jɛ la̱t gaat mani raar. Ɛn gua̱a̱th ɔ cu Cɛm kɛnɛ Yapɛth bi ka̱n. Kä cukɛ jɛ kuɛɛr wuɔ̱ɔ̱knikiɛn. Kä cukɛ ben kɛ jɔak jɔak. Kä cukɛ jɛ kum a cikɛ wuɔ̱thkiɛn riet jɔk. Kä kɛn kɛn ta̱a̱ juurä gua̱ndiɛn nɛn. Kä mëë ci kɔaŋ wecdɛ wä piny cuɛ min ci gatdä min tɔt ɛ la̱t kä jɛ ŋa̱c. Kä cuɛ wee i̱, bi̱i̱t a kɛ Kɛnan bɛ la kuany rɛy gaat mani. Kä cu Nɔwɛ ɛ lar bä, a Cɛm puɔ̱thkɛ ɛ Kuoth Nhial ni Kuothdä. Kä bi Kɛnan a kuanydɛ. A Kuoth reep Yapɛth kä a jɛ cieŋ kɛɛl kɛnɛ Cɛm kä a Kɛnan a kuanydiɛn. Kɛ kɔr nyac cu Nɔwɛ te teekä kɛ run ti 325. Ɛ jɛn täämɛ run teekä Nɔwɛ diaal kɛ run ti 925 cuɛ cu li̱w. Täämɛ te ti kɛ kɛn ciööt gaat Nɔwɛ ɛ Cɛm kɛ Ɣɛm kɛ Yapɛth tëë ci kɛn kɛ dieth kɛ kɔr nyac. Gaat Yapɛth kɛn ti Gɔmɛr kɛ Mɛgɔk kɛ Madai kɛ Yawan kɛ Tubal kɛ Mɛcɛk kɛ Tiras. Gɔmɛr gaatkɛ ɛ Akɛnɛth kɛ Ripath kɛ Togarma. Kä Yawan gaatkɛ ɛ Elica kɛ Tarshish kɛ Kitim kɛ Rodanim. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn dieth nɛɛni tin caŋ ni giɛk bɛp deet. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn pek gan Yapɛth rölikiɛn kɛ cieŋkiɛn kɛ do̱rkiɛn kɛ thukiɛn ti gööl. Gaat Ɣɛm tin Kuc kɛ Ijip kɛ Put kɛ Kɛnɛn. Cu gaat Kuc a Thɛba kɛ Awila kɛ Thabta kɛ Rɛma kɛ Thabtɛka. Cu gaat Rɛma a Cɛba kɛ Didan. Kä cu Kuc Nimrɔd dieth. Kä cuɛ la jöl nɛɛni tin bum ni kɛn ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cu Nimrod a kɛɛk leyni mi lia̱a̱ nhiam Kuɔth Nhial. Ɛ jɛn ɛn in la wee a i̱, pɛrɛ kɛ Nimrod mëë mɔ kɛɛk leyni mi lia̱a̱ nhiam Kuɔth Nhial. Cu wi̱i̱ tëë ruacɛ rɔ lɔth ni rɛɛk Babɛl kɛ Ɛrɛk kɛnɛ Akad. Te kɛn diaal rɛy rööl Caynar. Kä cuɛ jiɛɛn ɛn rööl ɛmɔ, kä cuɛ wä rööl Asiria, kä cuɛ Ninibɛ tɛth kɛ Rɔbɔthir kɛ Kala, kɛ Rɛthɛm kam Ninibɛ kɛnɛ Kala mi la rɛɛk in di̱i̱t ni jɛn. Kä cu Ijip Ludim dieth kɛ Anamim kɛ Lɛbim kɛ Naputim kɛ Pɛrathim kɛ Kathalim kɛ Kurit mi ma gat dɔɔŋ ji̱ Pilithin. Gaat Kɛnɛn ɛ Dhidɔn min la gatdɛ min kɛɛ kɛnɛ Hɛth. Kä cu Kɛnɛn a gua̱ndɔɔŋ ji̱ Yabuth kɛ ji̱ Amɔr kɛ ji̱ Girgac kɛ ji̱ Awi kɛ ji̱ Arka kɛ ji̱ Thim kɛ ji̱ Arwad kɛ ji̱ Dhɛmar kɛ ji̱ Amɛth. Kɛ gua̱a̱th ëë wee wä nhiam cu thuk dueli gan Kɛnɛn rɔ däk kä piny. A cu pek kä ni dhɔaariɛn rɔ lɔth nikɛ Dhidɔn a wä nikɛ Gɛrar a rɛn nikɛ Gaza. Ka lɛn ni ka̱n nikɛ Thɔdɔm kɛnɛ Gomora ka Adɛma kɛ Dhɛboyim a rɛn nikɛ Lɛka. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn gaat Ɣɛm kɛ rölkiɛn kɛ cieŋkiɛn kɛ dho̱rkiɛn kɛ thukkiɛn ti gööl. Kä Cɛm däman Yapɛth in di̱i̱t cuɛ lɛni tekɛ gaat kɛ jɛn gua̱ndɔɔŋ gan Eber diaal. Gaat Cɛm kɛ kɛn Ilam kɛ Acur kɛ Arpakcad kɛ Lud kɛ Aram. Kä gaat Aram ɛ Uth kɛ Hul kɛ Gɛthɛr kɛnɛ Mak. Kä cu Arpakcad a gua̱n Cɛla. Kä cu Cɛla Eber dieth. Cu Eber gaat da̱ŋ rɛw dieth. Gat kɛl cuali Pɛlɛk. Kɛ ɣöö ni̱ni̱kɛ cua naath diaal da̱a̱k gööl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä cu ciöt däman a Yɔktan. Kä cu Yɔktan Almodhad dieth kɛnɛ Cɛlɛp kä Adhar Wawɛth kɛ Yara kä Adoram kɛ Uthal kɛ Dikla kɛ Obal kä Abimɛl kɛ Cɛba kɛ Opɛr kɛ Awila kɛ Yobab. Kɛn rɛl diaal kɛ kɛn gaat Yɔktan. Kä cu gua̱a̱th ëë cieŋ kɛn thi̱n rɔ lɔth nikɛ Mɛca min Thɛpar a rɛth ni pɛm lotdɛ kɛnyɛ caŋ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn gaat Cɛm rölikiɛn kɛ cieŋkiɛn dho̱rikiɛn thukkiɛn ti gööl. Tɛ ti kɛ kɛn gaat Nɔwɛ kɛ kɔr nyuac kɛ pek karikiɛn kɛ do̱rkiɛn. Kä kɛ cu do̱r wec muɔ̱ɔ̱n diaal rɔ dieth kɛ kɔr nyuac. Tuk cäk ɣɔaa ciök 11. Ɛn wanɛ mɔ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la ruackɛ kɛ thok kɛl. Kä mëë ci naath Uth kui̱c kɛnyä caŋ cukɛ dhɔr mi car car jek rööl Caynar kä cukɛ cieŋ thi̱n. Kä cukɛ ruac kamnikiɛn i̱ bia ta̱nhɛ rɔ tuɔmni kä banɛ kɛ cu bul. Kä cukɛ duelkiɛn tɛth kɛ tuɔmni kɛnɛ mun ɛn la ruɛth kɛnɛ duel. Ɛ jɛn cukɛ wee i̱ bia kuanɛ rɔ ben lät kä wec kɛnɛ luak mi bäär bi wi̱cdɛ com ni puɔ̱ɔ̱rä. Banɛ rɔ moc kɛ kɛk kɛ ɣöö canɛ bi lɛ riaw rɛy ɣɔaa. Ni ɛn wanɛ mɔ cu Kuoth Nhial ben piny kɛ ɣöö bɛ wec kɛnɛ luak ëë ci naath ɛ tɛth ben gui̱l. Kä mëë cɛ jɛ ben nɛn cuɛ cu wee i̱ nɛnɛ jɛ kɛ kɛn nɛy tin do̱r kɛl. Kä kɛn diaal ruackɛ kɛ thok kɛl. Kɛnɛ mɛ Ɛ jɛn tuk lätnikiɛn tin bi tuɔɔk kä thilɛ mi bikɛ la dhal. Kuanɛ wä banɛ thuɔ̱kiɛn wä nyuɔn a carɛ bi lɛ liŋ kamnikiɛn. Ɛn wi̱ni cu Kuoth Nhial kɛ cu riaw rɛy ɣɔaa kɛɛliw. Kä cukɛ la̱t wecdiɛn cu pɛl. Kɛ kui̱c ɛmɔ cua wec ɛmɔ cɔl i̱ Babɛl kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th ëë ci Kuoth Nhial ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal thuɔ̱kiɛn nyuɔn thi̱n. Kä ni ɛ wi̱ni cu Kuoth Nhial kɛ jak kä bikɛ däk rɛy ɣɔaa kɛɛliw. Täämɛ ti̱ti̱ kɛ gaat Cɛm kɛ kɔr kä mëë ci nyɔc thuɔ̱k kɛ kɔr run in da̱ŋ rɛw gua̱a̱th ëë ci Cɛm run kɛ a run ti 100. Cu Arpakcad dieth kɛ kɔr dääpɛ Arpakcad cu Cɛm tekɛ te tekɛ kɛ run ti 50 kɔ̱kiɛn kä cuɛ dhɔɔl kɛnɛ nyier lɛ ni dieth. Gua̱a̱th ëë ci Arpakcad tekɛ run ti 35 cuɛ Cɛla dieth. Kɛ kɔr dääpɛ Cɛla cu Arpakcad te tekɛ kɛ run ti 93 kä cuɛ dhɔɔl kɛnɛ nyier kɔ̱kiɛn lɛ ni dieth. Mëë ci Cɛla run kɛ a run ti 30 cuɛ Ibɛr dieth. Kɛ gɔ̱r dääpɛ Ibɛr cu Cɛla te tekɛ kɛ run ti 43 cuɛ dhɔɔl kɛnɛ nyier kɔ̱kiɛn lɛ ni dieth. Mëë ci Ibɛr run kɛ a run ti 34 cuɛ Pɛlɛk dieth. Kɛ kɔr dääpɛ Pɛlɛk cu Ibɛr lɛ ni te tekɛ kɛ run ti 430 cuɛ dhɔɔl kɛnɛ nyier kɔ̱kiɛn lɛ ni dieth. Mëë ci Pɛlɛk run kɛ a run ti 30 cuɛ Riw dieth. Kɛ kɔr dääpɛ Riw cu Pɛlɛk lɛ ni te tekɛ kɛ run ti 209 kä cuɛ dhɔɔl kɛnɛ nyier kɔ̱kiɛn lɛ ni dieth. Mëë ci Riw run kɛ a run ti 32 cuɛ Thɛgur dieth. Kɛ kɔr dääpɛ Thɛgur cu Riw lɛ ni te tekɛ kɛ run ti 207 cuɛ dhɔɔl kɛnɛ nyier kɔ̱kiɛn lɛ ni dieth. Mëë ci Thɛruk run kɛ a run ti 30 cuɛ Na̱hɔr dieth. Kɛ kɔr dääpɛ Na̱hɔr cu Thɛruk lɛ ni te tekɛ kɛ run ti 205 cuɛ dhɔɔl kɛnɛ nyier kɔ̱kiɛn lɛ ni dieth. Mëë ci Na̱hɔr run kɛ a run ti 29 cuɛ Tɛra dieth. Kɛ kɔr dääpɛ Tɛra cu Na̱hɔr lɛ ni tekɛ tekɛ kɛ run ti 119 cuɛ dhɔɔl kɛnɛ nyier kɔ̱kiɛn lɛ ni dieth. Mëë ci Tɛra run kɛ a run ti 70 cuɛ Abram dieth kɛnɛ Na̱hɔr kɛ Haran. Täämɛ te ti kɛ kɛn gaat Tɛra. Tɛra cuɛ Abram dieth kɛnɛ Na̱hɔr kɛ Haran. Kä cu Haran Lɔt dieth. Kɛ kɔr cu kɔŋ li̱w ni Haran kä gua̱n ni Tɛra dhɔr ëë dieth kɛ jɛ thi̱n kä Ur rööl Kɛldia. Kä cu Abram kɛnɛ Na̱hɔr kuɛɛn. Cu ciek Abram a Thɛrai. Kä cu ciek Na̱hɔr a Milka nyiman Iska thil la nyiee Haran. Duundɛ ɣöö cu Thɛrai a rol. Ɛ jɛn cu Tɛra gat ni Abram naŋ kɛ gat döördɛ ni Lɔt gat Haran. Kɛ Thɛrai ciek gatdɛ ni Abram kä cuɛ jiɛɛn ni kä kɛɛl kä Ur rööl Kɛldia wä kɛ rööl Kɛnɛn. Ku duŋdɛ la ɣöö mëë cikɛ cop rööl Haran cukɛ cieŋ ɛn wi̱ni. Kä cu ni̱n tekɛ Tɛra a run ti 205. Cuɛ cu li̱w rööl Haran. Tok cäkä ɣɔaa cio̱kä 12. Nɛnɛ jɛ, täämɛ cu Kuoth Nhial Abram ku jiök i̱, jiɛc rɔ röölu kɛnɛ watku kɛ thok duëël guur kä wër rööl mi bä nyuɔ̱th ji̱. Bä do̱r mi di̱i̱t cak kɛ ji̱. Bä ji̱ puɔth kä bä kɛkdu jakä jɔc kɛ ɣöö bi naath nööŋ puɔth. Kä ba nɛy diaal tin puɔth kɛ ji̱ puɔth. Kä ba tin diaal tin lam kɛ ji̱ lam. Kä döör diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bakɛ puɔth kɛ ciötdu. Min cɛ la̱r jɛ ɛ Kuoth Nhial liŋ. Cuɛ jiɛɛn ni kä kɛɛl. Kä cuɛ Lɔt wä kɛ jɛ kɛɛl. Kä mëë jiɛcɛ kä Aran Abram runkɛ kɛ run ti 75. Kä cuɛ ciekdɛ ni Sarai naŋ kɛnɛ gat däman ni Lɔt kɛnɛ kuak diaal tëë la nyinkiɛn kɛnɛ nɛy diaal tëë ci kɛn kɛ jek rɔ kä Aran. Kä cukɛ tɛth raar wä kɛ ro̱o̱l Kɛnɛn. Mëë cikɛ cop ɛn thɔ̱ŋi, cu Abram rɛy wec cu luk rɛn ni gua̱a̱th jiaath More in di̱i̱t kä Cɛkɛm. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ te ji̱ Kɛnɛn thi̱n ɛn wi̱c. Ɛ jɛn cu Kuoth Nhial cu nyuɔth Abram kä cuɛ jɛ jiök i̱, bä wec ɛmɛ ka̱m kuayku. Inɔ cu Abram Kuoth Nhial in ci rɔ nyuɔth jɛ ta̱th yiëk. Ɛn wi̱ni cuɛ ɣöth pek wec in te kɛnyä ca̱ŋ dhɔaar in cɔalɛ Bɛthɛl, dhɔr in tekɛ bi̱li. Kä cuɛ kɛmɛdɛ pua̱t piny te Bɛthɛl kui̱ kuɔnyä ca̱ŋ kä te Ay kui̱ kɛnyä ca̱ŋ. Kä ɛn wi̱ni cuɛ Kuoth Nhial ta̱th yiëk kä cuɛ jɛ pal. Kä cu Abram jalɛ cuɔɔp ɛ lɛmlɛm wädɛ pek rööl Kɛnɛn in cɔali Nɛgɛb. Kä mëë ci wec ku tekɛ buɔth mi di̱i̱t, cu Abram rɔ bar rööl Ijip kɛ ɣöö bɛ wä cieŋ thi̱n ala ram mi duundɛ pua̱t kɛ buɔth kɛ ɣöö ci buɔth dit. Mëë ci ku thiak ni ɣöö bɛ rööl Ijip ŋäthikä, cuɛ ciekdɛ ni Sarai jiök i̱, täämɛ guicɛ, ɣän ŋa̱cä jɛ ɛn ɣöö ɛ ji̱n ciekdä mi tekɛ maan. Kä mi wä ji̱ rööl Ijip ji̱ wä nɛn, bikɛ jɛ cu lar i̱, mɛmɛ ɛ jɛn ciekdɛ, kä bikɛ ɛ cu näk. Kä min te ni jɛn thi̱n bikɛ ji̱ päl a tëk. Mal a lar i̱, ɛ ji̱n nyimaar kɛ ɣöö dee mal cu jek kä ji̱, kɛnɛ ɣöö dee tëkdä kɛn kɛ kui̱du. Mëë ci Abram cuɔth rɛy rööl Ijip, cu ji̱ Ijip Sarai nɛn ɛn ɣöö ɛ ciek mi tekɛ maan mi di̱i̱t. Kä mëë ci kua̱r la̱a̱ni Pɛro jɛ nɛn, cukɛ jɛ wä liɛk gɔɔy ciek ɛmɔ, kä cua jɛ naŋ cieŋdɛ. Kä cu Pɛro Abram cieŋ ni gɔaa kɛ kui̱dɛ, kä cuɛ rɔ jek det kɛnɛ ɣɔk kɛ tuut mɔli kɛ kuany wuni kɛnɛ mɛn kɛ ŋut mɔli kɛ thɔrɔali. Kä nɛnɛ jɛ, cu Kuoth Nhial Pɛro kɛnɛ ji̱ cieŋdɛ moc kɛ riɛk mi di̱i̱t kɛ kui̱ ciek Abram ni Sarai. Kä mëë ci riɛk ɛmɔ cop, cu Pɛro Abram jakä raan kä cuɛ jɛ jiök i̱, ɛŋu ɛn ɛ ci lät kɛmɛ? Ɛŋu mi kɛn ɛ jiök i̱ jɛn ɛ ciekdu mɔ? Ɛŋu mëë laarɛ jɛ i̱ nyimaar? Kɛ kui̱c ɛmɔ cä jak kä ciekdä, kä täämɛ ciekdu mɔn naŋɛ kä wer. Kä cuɛ jɛ kueny wuni ti ba jɛ naam kɛnɛ ciekdɛ kɛ nyin kɛ diaal. Tuk cäk ɛ wa cio̱k ɛ 13. Täämɛ cu Abram jiɛɛn ni kä Ijip wädɛ pek rööl, pek wec in cɔali Nɛgɛb kä Kɛnɛn. Kä cuɛ jiɛɛn kɛɛl kɛnɛ ciekdɛ, kä cuɛ nyin kɛ diaal naŋ kɛ jɛ kɛɛl. Amäni Lɔt cuɛ wä bä kɛ jɛ kɛɛl. Jɛn Abram tëëkɛ det ti ŋuan kɛ ɣɔk, amäni ciek in bo̱r kɛnɛ daap. Cuɛ ja̱l a tok kä Nɛgɛb ɛ lɛmlɛm warɛ kä Bɛthɛl, amäni mëë cɛ cop kam Bɛthɛl kɛnɛ Ai. Mëë mɔ gua̱a̱th ëë cɛ kɛmɛdɛ kɔm pua̱th thi̱n bä. Kä cɛ Kuoth kɔn ta̱th yiëk thi̱n. Kä ɛn wi̱ni cu Abram Kuoth Nhial pal. Kä täämɛ jɛn Lɔt ɛ jiɛc kɛɛl kɛnɛ Abram tëëkɛ det bä kɛnɛ ɣɔk matdiɛn amäni ji̱ cieŋdɛ pa̱ny kɛ kuanykɛ. Ɛn wanɛ mɔ kɛn wal ro̱ŋ kɛ kui̱diɛn kɛ naŋ rɛw kɛɛl kɛ ɣöö tekɛ kɛ ɣɔk ti ŋuan gua̱thnikiɛn diaal kɛnɛ ɣöö cieŋ yɛn ɣɔ̱kiɛn ni gak kamnikiɛn kärɔ̱. Kɛ ni̱n tɔ̱tɔ̱ dhɔr ɛmɔ ciɛn ji̱ rööl Kɛnɛn thi̱n kɛnɛ ji̱ rööl Pɛrɛthi. Ɛ jɛ ɛnɔ cu Abram Lɔt ku jiök i̱, thilɛ mi dee nɛ gak kiɛ mi dee yieen ɣɔ̱kä jɛ gak kɛnɛ yieen ɣɔ̱ku, kɛ ɣöö kɔn lapnɛ gaat ciek. Täämɛ mun mɛ Cɛ te nhiamdu ni kɛɛliw. Mi wi̱i̱ wä mɛk ni pek cam, ɛn bɛ pek cuëëc ka̱n. Kä mi wi̱i̱ wä mɛk ni pek cuëëc, bɛ cam ka̱n. Ni ɛ wanɛ mɔ cu Lɔt pan Jɔrdɛn, cu car ni kɛɛliw a wä räth ni Dhoar, kä cuɛ jɛ nɛn ɛ mun ɣɔ̱ɔ̱k mi gɔaa ce̱tkɛ mun kakä Kuɔth Nhial kɛnɛ mun rööl ji̱ Ijip. Mɔmɔ ɛ mëë /ken Kuɔth Nhial wec Thɔdɔm kɛnɛ Gomɔra ni däk. Ɛ jɛn ɛnɔ cu Lɔt pan Jɔrdɛn ni kɛɛliw dɛ, cu mek rɔɔdɛ, kä cuɛ ja̱l wëë kui̱c kɛnyɛ ca̱ŋ, kä cukɛ rɔ da̱a̱k inɔ. Kä cu Abram cieŋ rööl Kɛnɛn, kä Lɔt cuɛ wä cieŋ ni kam rɛŋni pan Jɔrdɛn. Cuɛ wä mi ɣöthɛ kɛmɛ nikɛ amäni mëë cɛ thia̱k kɛ Thɔdɔm. Kä täämɛ ji̱ rööl Thɔdɔm kɛ nɛy ti ji̱ nyuɔɔni, kä ŋuan dueerkiɛn ɛlɔ̱ŋ nhiam Kuɔth Nhial. Mëë ci Lɔt cu jiɛɛn, cu Kuoth Nhial Abram ku jiök i̱, Gui̱cni ɛn täämɛ gua̱a̱th ɛ ti cuŋä thi̱n, amäni pek ɔ bi luäŋ kɛ cuɔ̱p kɛ waŋdu mɔ. Guic nhiamdu kɛ jɔkdu, kä liɛc pek a wäkä kɛny ca̱ŋ ɔ kɛnɛ pek a wäkä kuɔny ca̱ŋ ɔ. Kɛ ɣöö ɛn mun ɛ nɛɛni mi ni kɛɛliwdɛ. Bä jɛ ka̱m ji̱ yɛn ɛ kuayku ɛ la duundun amäni cäŋ kɛl. Bä kuayku rep a bikɛ ŋuan ce̱tnikɛ tur piny in ci raan ɛ dee luäŋ kɛ kuën. Jiɛcni kä wer jäl di̱t wec kɛnɛ bɛ̈rɛ, kɛ ɣöö bä jɛ ka̱m ji̱. Ɛ jɛn ɛnɔ cu Abram kɛmɛdɛ cu ɣöth, kä cuɛ jɛ wä pua̱t gekɛ jiɛn Mamre kä Hɛbrɔn, kä cuɛ Kuoth Nhial ta̱th yiëk ɛn wi̱ni. Tuk cä ɣɔaa ciök 14. Kɛ kɛn ni̱n tɔ̱tɔ̱ tëëkɛ kua̱r rɛŋni da̱ŋ ŋuan tin la Amraphel kuäär Caynar, kɛ Ariɔk kuäär Ɛlasar, kɛ Kɛdɔrlamɛr kuäär Ilam, kɛ Tidal kuäär Gɔyim. Kä nɛnɛ jɛ kɛn kua̱r rɛŋni tɔ̱tɔ̱ cukɛ ko̱r tɛr kɛ kua̱r rɛŋni da̱ŋ dhieec tin kɔ̱kiɛn. Nɛmɛ ɛ Bɛrɛ kuäär Thɔdɔm, kɛ Birsha kuäär Gomora, kɛ Cinap kuäär Adɛma, kɛ Cɛmibɛr kuäär Dhɛboyim, kɛnɛ kuäär Bɛla. Kä Bɛla ɛmɔ cɔalkɛ jɛ i̱ Dhɔar. Kɛn diaal cukɛ röm paan Thidim mi la bar milɛ kä. Ko̱riɛn ɛmɔ tuɔɔkɛ rɔynɛ. Kɛ run da̱ŋ 20 ci kua̱r rɛŋni da̱ŋ dhieec te ti yaak rut tetdä Kɛdɔrlamɛr. Kä kɛ run in 30diɛn cu kua̱r rɛŋni tɔ̱tɔ̱ rɔ luɔ̱c jɛ. Kä mëë cikɛ rɔ luɔ̱c jɛ inɔ, jɛn cuɛ jiɛɛn kɛ ruɔ̱n in 40diɛn, jɛn kɛnɛ kua̱r pekdɛ, kä cukɛ ji̱ Rɛpa kä Acɛrɔth Karanim, kɛ ji̱ Dhuth kä Ɛm, kɛ ji̱ Ɛm kä Cawɛ Kir-yathayim, kɛ ji̱ Ɣɔri rɛɛk pääm ni Ɛdɔm wä mak piny. Kä cukɛ kɛ juɔc amäni Ëël Paran, gua̱a̱th in thieek kɛ dee dɔaar. Kɛ lunydiɛn jɔk cukɛ ben kɛ Ɛn-mic-pat mi la Kɛdɛc, kä cukɛ ji̱ rööl Amalɛk amäni ji̱ rööl Amɔr te cieŋ kä Adhɛdhun Tamar tiam kɛ ko̱r. Ɛ jɛn cu kuäär Thɔdɔm kɛnɛ kuäär Gomora, kɛ kuäär Adɛma, kɛ kuäär Dhɛboyim, amäni kuäär Bɛla mi la Dhɔaar wä nyieny tɛpɛ Thidim, kɛ Kɛdɔrlamɛr kuäär Ɛlam, kɛ Tidal kuäär Gɔyim, kɛ Amraphɛl kuäär Caynar, kɛ Ariɔk kuäär Ɛlasar. Kua̱r da̱ŋ dhieec cukɛ nyieny kɛ kua̱r da̱ŋ ŋuan. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ɛn paan Thidim litdä puɔl ti tekɛ tuäk. Kä mëë ci Kɛdɔrlamɛr kua̱r da̱ŋ dhieec tɔ̱tɔ̱ tiam kɛ ko̱r, cu kuäär Thɔdɔm kɛnɛ kuäär Gomora rɔ bar. Kä mëë barkɛ rɔ, cukɛ pɛn rɛy puɔli tɔ̱tɔ̱, kä cukɛ cuɛt thi̱n gua̱a̱th in cu duɔth nath tin kɔ̱ŋ rɔ̱ bar rɛy päämni. Kɛn kua̱r da̱ŋ ŋuan cukɛ ŋɔak diaal tin te wi̱c Thɔdɔm kɛnɛ Gomora ma̱a̱t kä cukɛ rɔ̱ ri̱t kɛ kɛ. Kä naŋkɛ gat däman Abraham ni Lɔt kɛ kɛ kɛɛl. Kɛn diaal amäni nyinkɛ kɛ ɣöö cieŋɛ ni wec Thɔdɔm. Ɛ jɛn ɛnɔ mëë ci ko̱r cu thuuk, cu ram kɛl mi ci kɛn ɛn gua̱a̱th köör gat Ɛbɛr ni Abraham bɛ la lär cieŋdɛ gekɛ jiɛn raan Ɛmɔr ni Mamre. Kä Mamre jɛn ɛ däman Ɛckɔl kɛnɛ Aner, kä kɛn diaal kɛ ji̱ pek kɛ Abraham. Kä mëë ci Abraham ɛ cu liŋ ɛn ɣöö ca gat däman pɛc, cuɛ wuni ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m kuany rɛy nɛɛnikɛ ti tɔ̱ diɛɛl thɔk duëëlɛ. Kɛ nɛy ti 218. Kä cuɛ ji̱ tɛ̈riɛn juɔc ni dhɔr in cɔali Dan. Kä mëë cɛ cop cuɛ nɛɛkɛ däkä piny mëë wa̱r, kä cuɛ ji̱ tɛ̈r mak piny kɛ wɛɛdɛr, kä cuɛ kɛ däk a juɔcɛ kɛ ni dhɔr in cɔali Oba min te nhiam kä Damascus. Kä cuɛ ŋɔak diaal tëë ca pɛc ar te ni̱i̱kiɛn. Kä cuɛ gat däman ni Lɔt luɔc jɔk kɛnɛ kuakɛ diaal, kä cuɛ män luɔc ka män nɛy tin pɛɛc tin kɔ̱ŋ. Kä täämɛ mëë ci Abraham ku luny jɔk jucä Kɛdɔrlaɔmɛr kɛnɛ kua̱r pekdɛ, cu kuäär Thɔdɔm jɛ luɔr lotdɛ Cawi min ma ta̱p paan kua̱r. Ɛn guɛth ɛmɔ tëëkɛ wut mi la kuäär Calɛm thi̱n mi cɔali Mɛlkithɛdɛk. Kä ɛ jɛn bo̱o̱th palä Kuɔth in di̱t ni jɛn. Ɛn Mɛlkithɛdɛk ɛmɔ cuɛ kɛ nööŋ mi̱eth kɛnɛ kɔaŋ. Kä cuɛ rieet puthä ti̱ti̱ lat Abraham wëë i̱, ɛ Abraham ba puɔth ɛ Kuoth in di̱t ni jɛn, mi la cääk nhial kɛnɛ piny. A liak tekɛ Kuoth in di̱t ni jɛn, jɛ ram mi ci ji̱ tɛɛr ɔ joc. Kä cu Abraham jɛ ka̱m kɛl kä wäl nyinikɛ diaal. Kä ni ɛ wanɔ cu kuäär Thɔdɔm in di̱i̱t Abraham jiök i̱, lo̱cniɛ nɛɛkä diaal kä ku ŋɔak diaal la ka̱n ala nyinku. Kä duundɛ ɣöö cu Abraham ɛ loc i̱, cä Kuoth Nhial in di̱i̱t ni jɛn kä te diaal mi la cääk nhial kɛnɛ piny pal. Kä cä yac ɛ puc ɛn ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi bä ka̱n rɛy nyiniku. Cäŋ kuɛ la lath kiɛ la̱a̱k warɛ, kɛ ɣöö ciɛ bi lar i̱ ciɛ moc kɛ riaŋ ɛ ji̱n. Thilɛ mi göörä kɛ kui̱dä ɛn ni min ci nɛɛkä jɛ cam, kɛnɛ kui̱c in lurɔ kɛ nɛɛkä tin ca luäk kɛ ko̱r. Thämnikɛ kui̱diɛn Aner kɛnɛ Ɛckɔl kɛ Mamre a kɛ ka̱n kɛ kui̱diɛn. Tuk cä ɣɔaa ciökɛ 15. Kɛ kɔr kä ti̱ti̱ cu Kuoth rɔ nyuɔ̱th Abraham kɛ lɛk. Kä cu Abraham jɔw liŋ mi wëë i̱, a lɔcdu bum Abraham ɛn ko̱rdu kä pek ŋäthädu, mucdu min di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä cu Abraham ɛ loc i̱, Kuäär ni Kuoth, bi mucdu ku la ŋu kä kɛn thilɛ ɣä gat? Ɛn i̱ Ɛlɛdhar raan Dɛmɛthkɛth, thilɛ ɣä gat mi la gatdä, ɛn i̱ kuanydä kɛ ɣöö ki̱ni ɣä moc gat. Ɛ jɛn min cɛ cu ruac inɔ cu Kuoth Nhial jɛ kui̱c jiök i̱, nɛnɛ, cɛ bia jɛn la gatdu mɔ, ɛn i̱ gatdu min gatdu pa̱ny. Cu Abraham cua raar rɛy duëël kä cuɛ jɛ jiök i̱, liɛc pua̱a̱r kä guic cɛrkɛ tin ca dee luäŋ kɛ kuën. Inɔ kɛn kuayku bi pekdiɛn pa̱a̱r nikɛ kɛ. Kä cu Abraham ruac Kuɔth Nhial ŋäth, kä kɛ kui̱c ɛmɔ cu Kuoth Nhial ciɛŋ kɛ nhɔk. Ɛ jɛn cu Kuoth Nhial Abraham ku jiök i̱, ɛn Kuoth Nhial ɛ no̱o̱ŋ ji̱ raar kä Ur ni ro̱o̱l Kɛldia, kɛ ɣöö bä mun ɛmɛ ben ka̱m ji̱ ala duundu. Kä cu Abraham ɛ thiec i̱, lo̱k Kuäär ni Kuoth Nhial, bä jɛ kulɛ ŋa̱c i̱di? Ɛn wanɔ cu Kuoth Nhial jɛ loc i̱, wet näk nɛ nac mi run kɛ 3 kɛnɛ nac dɛɛl mi tekɛ run 3, kɛ ruath dɛɛl mi tekɛ run 3, kɛ dɔw guukä kiɛ kun no̱o̱r kɛl. Ɛ jɛn mëë ci Abraham nɛmɔ liŋ, cuɛ kɛ na̱k Kuɔth Nhial kɛn diaal, kä cuɛ kɛ ba̱a̱ŋ ni da̱ri, kä cuɛ ley ɛ bak car taarɛ gua̱a̱th kɛl a thilɛ ni diit kɛ kɛn tin kenɛ ba̱a̱k. Kä mëë ci cuɔɔr mɛn nyuur gua̱a̱th ri̱i̱ŋ, cu Abraham kɛ tur. Gua̱a̱th ëë wä cäŋ kɛ mi kuɔnyɛ, cu Abraham kuɛ̈r ni̱en mi di̱i̱t, kä cuɛ jɛ kuɛ̈r dual mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kä nɛnɛ jɛ, cu Kuoth Nhial ɛ jiök i̱, ŋäcni jɛ ɛn täämɛ, ɛn ɣöö a ka̱n mun ɛmɛ ni guɛl ɛ kuayku, kɛn bikɛ a ja̱a̱l ro̱o̱l go̱lä mi bikɛ te yaakä kɛ run ti kur ŋuan. Kä duundɛ ɣöö bä dör in cikɛ yak moc kɛ riɛk. Kɛ lunydiɛn jɔk bikɛ ben kɛ ŋɔak ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kä ji̱n puɔ̱nydu pa̱ny bi ni̱n ku thuk kɛ mal, kä bi dɔŋdu cuɔ̱ɔ̱p. Kä cikɛ bi luny muun ɛmɛ ɛn ni min wä ri̱c in ŋuandiɛn wä dieth kä kɛ. Kɛ ɣöö bi la̱t nyuɔɔni ji̱ Amɔr ŋuɔ̱t a kɛn thuuk. Inɔ, mëë ci cäŋ ku kuɔny gua̱a̱th ëë ci ɣɔw kua muth nɛnɛ jɛ, cu gua̱a̱th ri̱i̱ŋ tin kɔ̱ŋ tekɛ mi ce̱tkɛ tul dhar kɛnɛ mac mi bo̱l. Kä kɛn retkɛ kɛ dɛr baaŋni leyni tɔ̱tɔ̱. Ni kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ cu Kuoth Nhial guɔ̱k kɛ Abraham, kä cuɛ jiök i̱, ni ɛ walɛ cä mun ɛmɛ ka̱m kuayku, ɛ tɛmɛ ni kiir ji̱ Ijip, a wä ni kiir in di̱i̱t ni Euphrates, jɛn mun min mɛ mun ji̱ Kenan, kɛnɛ ji̱ Kenath, kɛ ji̱ Kadmon, kɛnɛ ji̱ Heth, kɛ ji̱ Perizi, kɛ ji̱ Repa, kɛ ji̱ Amɔr, kɛ ji̱ Kenan, kɛ ji̱ Girgash, amäni ji̱ Yabuth. Tuk Cäkä Ɣɔaa ciökä 16. Täämɛ nɛnɛ jɛ, Sarai kɛnɛ cɔwdɛ ni Abraham thilɛ kɛ gat mi ca dap ɛ kɛn. Kä Sarai puɔ̱nydɛ pa̱ny tëëkɛ nyaa rööl Ijip mi lɛt kɛ jɛ kɛɛl, ala nyaa lärä cieŋdɛ. Nyaa mɔ cual ciötdɛ i̱ Agar. Inɔ cu Sarai Abraham ku jiök i̱, min ci Kuoth Nhial ɛ pen dap, ɛŋu ci nyaa lärädä ɛmɔ jakä ciɛk ɔ? Dɔ̱ŋ dee ciëëndä jiɛ gat kɛ jɛ. Min ci Abraham min cɛ la̱t jɛ ɛ Sarai liŋ cuɛ jɛ nhɔk. Ɛ jɛ ɛnɔ ɛn gua̱a̱th ëë cu Sarai nyaa lärädɛ ni Agar nyaa Ijip ka̱m cɔwdɛ, kɛ ɣöö bɛ kɛ da̱p gaat. Te Abraham kɛ run ti jiath kɛl rööl Kɛnɛn. Kä mëë ci Abraham nyamɔ jakä ciɛk cuɛ ruet. Kä mëë ci Agar jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ruetdɛ, cɛ wekɛ mi ca̱a̱nyɛ kuäärɛ ni Sarai. Ɛn wanɔ mɔ cu Sarai Abraham jiök i̱, ɛŋuään ci Agar thil luth kɛ ɛmɔ? Mɛmɛ ci tharɛ tuɔɔk ji̱n. Cä kuanydä kueŋ baapdu. Kä ni ɛ gua̱a̱th ëë cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ ruet, cɛ cu thil luth kɛ ɣä. Mɛmɛ biɛ guic ni Kuoth Nhial kamdan. Cu Abraham ɛ cu loc i̱, wa, ɛŋu nɔ? Kä jɛn min ɛ kuanydu, kä liŋɛ ni min lätdi jɛ. Guic min bi lät kä jɛ. Ɛ jɛ ɛnɔ cu Sarai jɛ cu cieŋ ɛ jiäk, kɛ kui̱c ɛmɔ cuɛ rɔ bar. Mëë cɛ rɔ bar, cu jɛ Kuɔth Nhial ɛ jiäk dɛr paan wi̱i̱ puɔ̱ɔ̱l mi te dup in wä kä Cur. Kä cuɛ jɛ thiec i̱, Agar, kuany Sarai, bi nikä kä wi̱i̱ nikä? Cu Agar ɛ luɔc i̱, barä rɔ kä kuäärä. Kä cuɛ jɛ ku jiök i̱, luɔcni kä kuääru, kä wer la liŋ ruacdɛ. Kä cuɛ jɛ lɛni jiök bä i̱, ɛn bä kuayku rep a bikɛ ŋuan ɛlɔ̱ŋ, a ca pekdiɛn bi luäŋ kɛ kuën. Täämɛ ji̱ rueti kɛ gat mi dho̱o̱l. Kä bi ciötdɛ cɔl i̱ Ishmael, bi luɔt ni ɣöö li̱ŋ Kuoth, kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial luli liŋ. Gat ɛmɔ bi ciaaŋdä a kui̱ny kui̱ny ce̱tnikɛ muul mi kui̱ny, bɛ tekɛ tɛr kɛ nɛy diaal. Kä bɛ cieŋ ni gak kɛ ji̱ maarädɛ diaal. Min ci Agar ruac ɛmɔ liŋ, cuɛ Kuoth Nhial ëë ci ruac kɛ jɛ ɛn thɔ̱ŋi. Ciötdɛ cɔl i̱ Kuoth mi nen kɛ ɣöö ɛ jɛn i̱ a thuɔ̱k ɛ puc. Ɛn cä ram in la ti̱i̱dä lɛ ni dhil nɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ cuɛ ji̱ wä ma cɔl i̱ Ber-la-rɔy. Jɛn tëë kam Kɛdɛc kɛnɛ Baret. Kä mëë ci päth rueetdɛ thuk, cu Agar Abraham cu dap dho̱l, kä cu Abraham ciötdɛ cɔl i̱ Ishmael. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci Abraham runkɛ a run ti 86. Tuk Cäkä Ɣɔaa ciök 17. Mëë ci Abraham tekɛ run ti 89, cu Kuoth Nhial rɔ nyuɔ̱th jɛ, kä cuɛ jɛ jiök i̱, Ɛn Kuoth Nhial ɛ leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Liŋ ruaacnikä, kä lätni mi la thuɔ̱k, kɛ ɣöö dee guk kamädan ëëdan cuɔ̱ɔ̱p gua̱a̱thdɛ. Kä dee kuayku pekdiɛn rɔ rep ɛlɔ̱ŋ. Kä mëë ci Abraham ɛmɛ liŋ, cuɛ wi̱cdɛ guɔ̱l piny gua̱a̱th ɛn wä Kuoth kɛ ruac kɛ jɛ. Kä cuɛ Kuoth ɛ jiök i̱, Mɛmɛ ɛ jɛn gukdä kɛ ji̱. Bi ji̱n a gua̱n duëërä ti ŋuan. Ca ji̱ mi nyɔk kɛ ciötdi Abraham, ba ciötdu ba ni Abraham, kɛ ɣöö cä ji̱ jakä gua̱n dɔɔŋ duëëri ti ŋuan. Kä ba kuayku rep ɛlɔ̱ŋ, a cakɛ bi luäŋ kɛ kuën. Kä bikɛ a do̱r wec muɔ̱ɔ̱n, kä bi tha̱a̱ŋkiɛn a kua̱r ti di̱t. Bä gukdä yiath piny kɔnɛ ji̱ amäni kuayku kɛ ri̱c diaal tɔ bi ben tɔ̱, ala guk ruac mi do̱raar, ɛn ɣöö bä la Kuothdu yɛn ɛ kɛ. Ɛn wec Kɛnɛn ɛn labi ja̱l thi̱nɛ ni kɛɛliwdɛ bä jɛ ka̱m ji̱ yɛn ɛ kuayku. Kä ri̱c diaal tɔ bi ben tɔ̱ ala duŋdiɛn amäni cäŋ kɛl. Kä bɛ cua Kuɔthdiɛn. Kä cuɛ Abraham lɛni jiök i̱, Ji̱n puɔ̱nydu pa̱ny min bi la̱t ɛ ɣöö bi gukdä rɔm yɛn diaal kɛɛl amäni kuayku kɛ ri̱c diaal tɔ bi ben tɔ̱. Ba gua̱a̱l ɛ kɛn ni ciaŋ. Kä ji̱n röm in bä rɔm ni gukdä yɛn ɛ kuayku jɛn ɛn. Tut diaal kä yɛ ba kɛ dhil cuɛl. Ba yɛ dhil cuɛl yɛn diaal, kä bi mɔmɔ a nyuuth gukädan amäni cäŋ kɛl. Yɛn bia dhɔl in tekɛ ni̱n 8 däpä cuɛl. Matdiɛn amäni gaat kuanyni tin ca dap rɛy dho̱ri̱kun kɛ ja̱a̱ŋkun tin kɔk yɛn kɛ kɛ yio̱o̱kun. Diɛlɛ kɛ kɛ cuël kɛn diaal amäni kuany, kɛ ɣöö bi gukdä kɛ yɛ la nyuuth mi do̱raar. Tuut mi ka̱n cuɛl ba jɛ kuc rɛy nɛɛni kɛ kɛ ɣöö cɛ gukdä ya̱r. Cuɛ jɛ lɛni jiök i̱, Täämɛ kɛ kui̱ ciekdu ni Sarai, ca jɛ bi nyɔk kɛ ciötdi Sarai, kä bɛ la ni Sara mi loni ɣöö nyakua̱r mi di̱i̱t. Kä ba jɛ poth, kä ba jɛ moc kɛ gat kɛ jɛ, ba ji̱ da̱p gath. Kä pa̱thdä min bi poth ni jɛ bɛ döör kɛnɛ kua̱r ti ŋuan dap. Mëë liŋ Abraham nɛmɔ cuɛ wi̱cdɛ lɛni guɔ̱l piny. Kä jɛn cuɛ to̱k dɔl kɛ lɔcdɛ, carɛ jɛ i̱, Dee raa thuɔ̱k, a dee ram mi tekɛ run ti 100 gat dieth Sara ŋot dapä, kä tëëkɛ run dieeth ti 90? Ɛn wanɛ mɔ cuɛ Kuoth ku jiök i̱, Duŋ mi nhɔkä jɛ a Ishmael tëk. Kä cuɛ Kuoth ɛ loc i̱, Aal, ni ciekdu ni Sara bɛ ji̱ dap gat, kä bi ciötdɛ cɔl i̱ Isaac, mi loni ɣöö dɔlä jɛ. Bä gukdä yiath piny kɔnɛ jɛ, mɛni kuaykɛ bä, ala guk mi do̱raar. Kä puɔ̱nydɛ ɛn Ishmael cä min ci thiec kɛ kui̱dɛ liŋ. Bä jɛ poth a bɛ tekɛ gaat ti ŋuan. Jɛn bɛ kua̱r da̱ŋ 12 dieth. Kä bä jɛ jakä do̱r mi di̱i̱t. Kä min te ni jɛn thi̱n, gukdä bä jɛ yiath piny kɔnɛ Isaac in bi Sara jɛ dap ji̱ thaar cɔt ɛnɛ. Kä min ci Kuoth min lätdɛ kɛ jɛ thuk, kɛ lät cu Kuoth Nhial bath waandɛ. Inɔ, ni cäŋ ɛmɔ pa̱ny cu Abraham gatdɛ ni Ishmael Cu cuɛl ce̱tnikɛ min ci Kuoth ɛ lar. Jɛn amäni tut diaal tin te gɔɔlɛ, tin dap kɛ dhɔrɛ, kɛnɛ tin cɛ kɔk kɛ yio̱o̱kɛ. Kä Abraham runä mëë cuɛlkɛ ni jɛ runkɛ kɛ run ti 99. Kä te gatdɛ ni Ishmael kɛ run 30. Ni ɛ kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ cu Abraham cuɛl kɛnɛ gatdɛ ni kɛɛl, kɛn diaal amäni wuni dhɔaarɛ diaal. Tuk cäkä 1, cio̱kä 18. Täämɛ cu Kuoth Nhial rɔ cu nyuɔ̱th Abraham thɛɛrɛ jiɛn Mamre. Abraham tëë nyuurä thok kɛmɛ kädɛ kɛ cäŋ däär min cuɔ leth ɛ leth. Min cɛ wi̱cdɛ kap nhial cuɛ wuni da̱ŋ diɔ̱k nɛn cuŋä gɛ kɛ dhɔaarɛ. Ɛ ni ɛ min cɛ kɛ nɛn cuɛ rɔ yuth ni thok kɛmɛ kädɛ. Kä cuɛ ri̱i̱ŋ wëë kä ner. Kä min cɛ cop kä cuɛ rɔ guɔ̱ŋ luthä. Cuɛ kɛ ku jiök i̱, kua̱rkä, mi nhɔakä jɛ, derɛ gua̱a̱th mi tɔɔt gui̱i̱k kɛɛl kɛ ɣä. Ɛ yɛ ciöl ram mi bi yɛ wä nööŋ pi̱w, kä bia bɛ lak ni ciökun, kä bia cu lɔ̱ɔ̱ŋ thaar jiaath. Kä min cia cu ben ni kɛ dhɔaarä, a yɛ la̱tdɛ kä mi̱eth mi bia bum ni pua̱nykun, derɛ ja̱lun kulɛ cuɔ̱ɔ̱p. Kä cukɛ jɛ loc i̱, gɔaaɛ. Min cikɛ jɛ ku nhɔk, cu Abraham loc kɛmɛ kä nikɛ wuɔ̱ɔ̱r wëë kä Thɛra, kä cuɛ jiök i̱, mal them ni nuɔ̱p da̱ŋ diɔ̱k pɛ̈th kɛ nyop kä bul juracni kä nɛnɛ jɛ. Kä jɛn Abraham puɔ̱nydɛ cuɛ ri̱ŋ rɛy ɣɔɔk, kä cuɛ ruath mi tɔt mi puɔth puɔth wä nööŋ, kä cuɛ jɛ ben ka̱m läät min cu jɛ ben pɛ̈th kɛ rialikä. Ɛ jɛn ɔ cu Abraham cak ti ruɔt kɛnɛ cak ti pi̱w, kɛ jɛ ri̱ŋ ruath in daan in cɛ näk nööŋ, kä cuɛ kɛ ben lath nhiamdiɛn, kä cuɛ cuɔ̱ŋ gekädiɛn mëë mi̱thkɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cukɛ jɛ thiec i̱, ciekdu ni Thɛra nikä? Kä cuɛ jɛ loc i̱, jɛn a rɛy kɛmɛ kä. Kä cu Kuoth Nhial ɛ ku jiök i̱, ɛ puc ɣän i̱ thaar bä luny dhɔru, kä bi ciekdu ni Thɛra ji̱ dap gat mi dho̱o̱l. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ Thɛra tëë cuŋä jɔɔdɛ thok kɛmɛ kä liŋɛ min latkɛ. Kä nɛnɛ jɛ täämɛ Thɛra kɛnɛ Abraham cikɛ dɔŋ, kä Thɛra cɛ ŋuɔɔt dapä. Kɛ kui̱ kɛn ɛmɔ cu Thɛra to̱k dɔl kɛ lɔcdɛ, kä wëë i̱, täämɛ ɣän cä dɔŋ, dee lɛn ni ŋuɔ̱t kɛ mi dapä? Kä ci cɔwdä dɔŋ kɛ dɔŋ ɛmɔ. Kä min ci Thɛra to̱k cu dɔl, cu Kuoth Nhial Abraham thiec i̱, ɛŋu mi dɔl Thɛra jɛ? A laarɛ jɛ i̱, derɛ dap kɛ thuɔ̱k kä cɛ dɔŋ inɔ. Cuɛ jɛ lɛn ni thiec bä i̱, ɛ kuɛ tekɛ mi dhal Kuoth Nhial? Ɣän bä yɛ ben nyɔk kɛ gui̱l cɔrɛ nɛy thaar, kä Thɛra bɛ gat dhöl dap ɛn gua̱a̱thä. Kɛ dual cu Thɛra jɛ gak wëë i̱, ɣän ka̱n to̱k dɔl. Kä cuɛ jɛ loc i̱, ey, kä min ci to̱k dɔl. Kä mëë ci ja̱l jiɛɛn cu Abraham kɛ naam. Kä mëë ci wec Thɔdɔm jɔɔc, cukɛ jɛ diɛl guec nɛnɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu Kuoth Nhial rɔ thiec i̱, dee min göörä länädɛ ku tɛy kä Abraham, ni ɛ jɛ ram min bä jakä do̱r mi bumbum mi duŋ di̱i̱t, kä ɛ jɛn ram min bi do̱r diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n puɔ̱th jek kɛ ciötdɛ. Ey, kɛ ɣöö ɛ ram min cä mɛk, kɛ ɣöö ba gaatkɛ kɛnɛ kuaykiɛn luek, kɛ ɣöö bikɛ cieŋ kä guɔ̱ɔ̱r kɛ lätni cuŋni kɛnɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö inɔ dee kɔ mëë cakɛ gok kamda cuɔ̱ɔ̱p. Ɛ jɛ ɛnɔ cu Kuoth Nhial ɛ ku jiök i̱, ci göönyni kɛ kui̱ Thɔdɔm kɛnɛ Gomora ŋuan, kä ci ciaŋ nyuɔɔnikiɛn di̱t. Göörä jɛ ɛn ɣöö bä jɛ wä nɛn kɛ waŋdä mi go̱o̱ny tɔ̱tɔ̱ kɛ thuɔɔk kiɛ ciɛ thuɔɔk. Bä mɔmɔ tharɛ wä dhil jek. Ni ɛ wanɛ mɔ cu wuni tin kɔ̱ŋ rɔ ri̱t kä cukɛ wä kä Thɔdɔm, kä cu Abraham duɔth kɛnɛ Kuoth Nhial. Kä min cikɛ wä cu Abraham wä gekädɛ kä cuɛ jiök i̱, ji̱n ɛ thuɔ̱k bi nɛy ti gɔw riam kɛɛl kɛnɛ nɛy ti jiäk. Kuɛ lar i̱ ɛn rɛk te rɛydɛ kɛ nɛy ti ji̱ cuŋni ti jiɛn dhieec. Ɛn wanɔ deri rɛk ɛmɔ däk. Ɛ ci dakdɛ dee päl kɛ kui̱diɛn kɛn ji̱ cuŋni ti jiɛn dhieec tin te rɛydɛ. A jɛ na̱n kɛ ji̱. Cu mi ce̱tkɛ nɛmɛ lät kɛ ɣöö dee ji̱ cuŋni näk kɛɛl kɛnɛ ji̱ nyuɔɔni. Ɛ dee gua̱n cuŋni kua̱k kɛɛl kɛnɛ gua̱n nyuɔɔni. Ɛ puc ci nɔmɔ dee tuɔɔk inɔ. Ɛ ci kuäär in luk ɣɔw kɛɛliw dee ku la̱t ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä cu Kuoth Nhial luɔc i̱ mi wa̱a̱ nɛy ti ji̱ cuŋni ti jiɛn dhieec wä jek kä Thɔdɔm, bɛ rɛk ɛmɔ ni kɛɛliw päl kɛ kui̱diɛn. Kä cu Abraham lɛl inyɔk kɛ jiök i̱ cäŋ lapä cɔk, cä lɔcdä bum a bä dhil ruac kɛ ji̱ kuäär. Ku wee i̱ ci nɛy da̱ŋ dhieec bi raar kä kɛn ji̱ cuŋni ti jiɛn dhieec. Ji̱n bä deri rɛk ɛmɔ ni kɛɛliw dee däk kɛ ta̱a̱ nɛɛni da̱ŋ dhieec jɔ̱ɔ̱r. Kä cuɛ jɛ luɔc i̱ cä jɛ bi däk mi wa̱a̱ nɛy ti jiɛn ŋuan wi̱cdɛ nɛɛ dhieec jek rɛydɛ. Cu Abraham ɛ lɛni inyɔk ɛ thiec i̱ bɛ tëëdi mi te jiɛn ŋuan thi̱n? Cu Kuoth ɛ luɔc i̱ cɛ bi la̱t mi dee tekɛ nɛy ti jiɛn ŋuan rɛydɛ. Cu Abraham ɛ ku jiök i̱ a lɔcdu ci jiääk kuäär, kä a ji̱ nyuakä kɛ thiecni. Ku wee i̱ te nɛy ti jiɛn diɔ̱k thi̱n. Kä cuɛ lɛni luɔc bä mi wa̱a̱ nɛy ti jiɛn diɔ̱k wä jek thilɛ mi bä la̱t. Cu Abraham wee i̱ bum lɔcdä a bä ruac kɛ ji̱ kuäär. Ku wee i̱ te nɛy ti jiɛn da̱ŋ rɛw thi̱n. Cuɛ lɛni luɔc bä i̱ cä jɛ bi däk mi dee nɛy ti jiɛn da̱ŋ rɛw te thi̱n. Cu Abraham ɛ jiök i̱ a lɔcdu ci jiääk kuäär, a kua̱r ɔ nyɔk kɛ kɛɛl. Ku wee te nɛy ti jiath kɛɛl thi̱n. Cuɛ jɛ luɔc i̱ cä jɛ bi däk mi te nɛy ti jiath kɛɛl ti te rɛydɛ. Mëë ci Kuoth Nhial thuɔ̱k kɛ ruac kɛnɛ Abraham cuɛ jiɛɛn kä cu Abraham luny cäŋ. Tuk cäkä ɣɔaa ciökä 19. Ɛn wanɛ mɔ min ci wuni da̱ŋ rɛw tin kɔ̱ŋ cop kä Thɔdɔm kɛ thiaŋ. Cukɛ Lɔɔt ben jek nyuurä thok-rɛɛk kä Thɔdɔm. Kä min ci Lɔɔt kɛ nɛn cuɛ rɔ jiɛc wëë kä ner. Kä cuɛ rɔ ben guɔ̱ŋ nhiamdiɛn. Kä cuɛ kɛ jiök i̱ kua̱rkä, kua mal ben nyuurä dhɔrä, bia ciökun bɛ lak thi̱n kä derɛ cu niɛn, kä ruun derɛ ja̱lun cu cuɔ̱ɔ̱p. Kä cukɛ jɛ loc i̱ cakɔ jɛ go̱r, kɔn bakɛ niɛn raar ɛn wanɛ mɛ. Kä cu Lɔt kɛ gɛl ɛlɔ̱ŋ amäni mëë cukɛ jɛ nhɔk. Mëë cikɛ wä cieŋ kɛ jɛ kɛɛl, cuɛ kɛ thal mi̱eth kä cuɛ kɛ buɔl juracni ti thilɛ rɛydiɛn thɔp kä cukɛ mi̱th. Kä mëë ŋuɔ̱tkɛ ɛ kɛnkɛ ni wä ta̱cni, cu wuni diaal kä Thɔdɔm ben cieŋ ben göl piny. Kä cukɛ ben kɛn diaal a thil ruëëc ni kä ŋuɛ̈tni amäni dɔ̱ŋkiɛn bä. Kä cukɛ ciöt cualkɛ Lɔɔt kä ciökɛ jɛ i̱, kɛn a nikɛ kɛn wuni da̱ŋ rɛw tin ci ben dhɔru ɛn thiaani, a kɛ ben raar ba kɛ ben ka̱n. Kä min ci Lɔɔt rualin liŋ, cukɛ ben kɛ thok thiäk raar, kä cuɛ thiik nyɔk kɛ lëk thi̱n. Kä min cɛ kɛny raar duëël, cuɛ kɛ jiök i̱, kua̱ lim ni yɛ, mäthnikä, cuarɛ duerɛ jiääk ɛmɛ ɛ lät. Nɛnɛ jɛ, ɛn ta̱a̱kɛ nyiɛ da̱ŋ rɛw ti juut ti ken mɛ niɛɛn kɛ wuni, a kɛ nööŋä yɛ, kä bia min go̱o̱rɛ kɛ lɔcdun lät kä kɛ. Kä cuarɛ wuni ti̱ti̱ lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö kɛn kɛ ja̱a̱l dhɔaarä. Cukɛ jɛ luɔc i̱, guɛny rɔ kiɛ bakɛ ji̱ lät kä mi bɛc ni jɛn kä kɛ. Kä cukɛ wee i̱, gatdi, ɛn wut ɛmɛ duundɛ ben kɛ ciaaŋ ɛn wanɛ. Kä bëë ben kuɔŋ ni ɣöö dee raar ruëëcdan. Ɛ jɛn kɛ kui̱ kɛn ɛmɔ cukɛ go̱r ni mi näk kɛn Lɔɔt. Kä cukɛ wee kɛ mi tiɛckɛ rɔ nhiam kɛ ɣöö bikɛ thiik thok duëël wä töl piny. Kä kuël a ɣöö kɛn wuni da̱ŋ rɛw tin te rɛy duëël cukɛ Lɔɔt lɔ̱m, kä cukɛ jɛ yuac duëël, kä cukɛ thiik lëk thi̱n. Kä cukɛ nɛy diaal tin te thok thiäk raar moc kɛ mi cɔɔrkɛ kɛn diaal ŋuɛ̈tni amäni dɔ̱ŋkiɛn. Kɛ kui̱ kɛn ɛmɔ kɛn kɛn thiik thok duëël la jek. Ni ɛ wanɛ mɔ cu wuni da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱ Lɔɔt ku thiec i̱, ti̱i̱ kɛ raridiɛn ɛn wanɛ mɛ, mi ti̱i̱ kɛ cɔ nyiëët gaat mɛn gan kiɛ nyier nɛy diaal tin maar kɛ ji̱ ɛn rɛy rɛɛk. Naŋkɛ kä wuɔcɛ rɔ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö kɔn go̱o̱r kɛ ɣöö bakɛ gua̱a̱th ɛmɛ däk. Yual kɛ kui̱ rɛɛk ɛmɛ cɛ com näk kä Kuoth Nhial. Kä jɛn cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ a cɛ kɛ ku ja̱k kɛ ɣöö bakɛ jɛ ben däk. Ɛ jɛn min ci lɔɔt mɛmɛ guic. Cuɛ wuni tëë ca nyiëëkɛ la̱r kuën wä jiök i̱, yɛn jiacɛ rɔ kä wuɔcɛ rɔ ɛn wanɛ mɛ kɛ ɣöö bi Kuoth Nhial rɛɛk ɛmɛ ben däk ni ɛ täämɛ. Kä cu cɔ nyiëëtkɛ ruacdɛ jakä mɔŋ. Ni bakä cu jaak Kuɔth lɔɔt jiök i̱, jiɛcni kä ba rɔɔdu yɛn ciekdu kɛ nyieeku kɛ ɣöö cia bi lɛ li̱w rɛy lieth dueeri rɛɛk ɛmɛ. Kä kɛ kɔ̱c luaac Kuɔth Nhial mëë cɛ dee gääl ku wuni tɔ̱tɔ̱ tetdɛ kɛnɛ tet ciekdɛ kɛ tet nyiëëkɛ kɛp kä cukɛ kɛ buɔth raar kä cukɛ jɛ naŋ jɔw wec. Kä mëë cikɛ kɛ ku naŋ raar cu Kuoth kɛ jiök i̱, lenyɛ rɔ kä cuarɛ jɔkdun liɛc kä cuarɛ jak kä mi bia tekɛ gua̱a̱th mi cuɔ̱ŋ a thi̱n rɛy tɛpɛ wec ɛmɛ. Lenyɛ rɔ rɛy päämni kɛ ɣöö cia bi lɛ li̱w. Kä cu lɔɔr ɛ loc i̱, a Kuäär, ciɛ jɛn inɔ, guicɛ ɛn täämɛ ɛn cä tɛ̈th lɔaac jek kä ji̱. Kä cä kɔ̱c lɔaacdu nɛn min ci nyuɔthä kɛ ka̱ndä kɛ ɛ li̱th. Ɛn cä rɛk mi tekɛ pääm bi cop amäni mi dee riɛk a mam ɛn kamni ɛmɔ kä dee cu li̱w. Kä nɛnɛ jɛ rɛk mi thia̱kɔ dee rɔ lany thi̱n ɛ rɛk mi tɔt a kua̱k thi̱n bä cu kään. Kä cu Kuoth Nhial ɛ jiök i̱, nɛnɛ ɛn cämɛ mɛ lɛl ni nhök ji̱ bä. A cä rɛk ɛ lat imɔ bi däk. Pɛmni leny ni rɔ thi̱n thilɛ mi bä lɛl amäni mi wi̱i̱ cop thi̱n. Kɛ kui̱ kɛn ɛmɔ cua rɛk ɛmɔ cɔl i̱ Dhɔwar mi luɔ̱n ɣöö duŋ tiit. Ɛn wanɛ mɔ Lɔt cuɛ cop kä Dhɔwar kɛnyɛ ca̱ŋ. Kä cuɛ Kuoth Nhial macdɛ mi bëë nhial wuɔc wi̱c Thɔdɔm kɛnɛ Gomora. Kä cuɛ wi̱i̱ tɔ̱tɔ̱ dup, amäni tap dho̱ri tɔ̱tɔ̱ kɛɛliw, amäni ji̱ rɛŋni tɔ̱tɔ̱ diaal, amäni wal diaal tin ci dɔ̱ny. Duundɛ ɣöö cu ciek Lɔt jɔkdɛ liɛc, kä cuɛ jɛ luɔ̱ny ni päm milɛkä. Nikɛ runwaŋ cu Abraham loc gua̱a̱th ɛ cikɛ kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n kɛnɛ Kuoth Nhial. Kä cuɛ wec Thɔdɔm kɛnɛ Gomora kɛ rɛk lo̱lä nɛmɔ cu guic kɛɛliw. Kä cuɛ kɛ nɛn ni wec Thɔdɔm ci tol a ka̱ny ni puɔ̱ɔ̱rä, ci ni kɛ tol waŋä mi di̱i̱t. Inɔ cu Kuoth Nhial wi̱i̱ lo̱lä tëë cieŋ Lɔt thi̱n däk. Kä cu Abraham tim, kä cuɛ Lɔt jakä barɛ rɔ kɛ ɣöö bɛ kɛn rɛy däkä. Täämɛ Lɔt kɛnɛ nyieekä da̱ŋ rɛw jiɛɛn kä Dhɔwar cukɛ wä cieŋ rɛy päämni kɛ ɣöö luth ɣöö derɛ te kä Dhɔwar. Jɛn kɛnɛ nyieekä da̱ŋ rɛw cukɛ ben cieŋ kɔ̱kä mi ca guaŋ puɔ̱ny pa̱a̱m. Kä kɛ cäŋ kɛl cu nyam in kɛ nyiman in tɔt jiök i̱, gua̱nan cɛ dɔŋ kä thilɛ wuni ti ba kɔn dieth gaat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ber kɔn ban gua̱nan dhiëm kɔaŋ mi maathɛ. Kä dee kɔn cu tɔ̱ɔ̱c kɛ gua̱nan, dee kɔn rɔ cu dieth ji̱ gaat kɛ gua̱ndan. Ɛ jɛ ɛnɔ kɛ jɛn wäär ëë cukɛ gua̱ndiɛn dhiëm kɔaŋ mi cuɛ math. Kä cuɛ nyam in kɛ bɛ niɛɛn kɛnɛ gua̱n kɛɛl. Kä kɛn gua̱n tɔ̱ɔ̱cdiɛn kɛnɛ nyaadɛ nya̱a̱ŋ ŋäc. Kä mëë ruɔ̱n cu nyam in di̱i̱t nyam in tɔt jiök i̱, ɛn cä niɛɛn kɛɛl kɛ gua̱ndan min wa̱r. Ban nɛ nyɔk kɛ dhi̱i̱m kɔaŋ ɛn thia̱a̱ŋni. Kä bia cu wä niɛɛn kɛɛl yɛn ɛ jɛ. Kä ban gaat cu jek kɛ gua̱ndan. Ɛ jɛ ɛnɔ cukɛ gua̱ndiɛn cu nyɔk kɛ dhi̱i̱m kɔaŋ ɛn wäärë. Kä cu nyam ɛn tɔt bɛ niɛɛn kɛɛl kɛ jɛ. Kä kɛn gua̱ndiɛn ben nyaadɛ tɔ̱ɔ̱c kɛnɛ jiɛɛndɛn jiɛɛn rɛy köli nyääk kɛ ŋäc. Ɛ jɛn cu Lɔt nyieekä da̱ŋ rɛw cu ruet. Kä cu nyam in di̱i̱t dap kɛ gat mi dho̱o̱l kä cuɛ ciötdɛ cɔl i̱ Moab. Ɛ jɛn gua̱ndɔɔŋ nɛɛni tin cɔal kɛ täämɛ i̱ gaan Moab. Kä cu nyam in tɔt lɛni dap kɛ gat mi dho̱o̱l kä cuɛ ciötdɛ cɔl i̱ Ben-amin ɛ jɛn gua̱n nɛɛni tin cɔalkɛ täämɛ i̱ gaat Amin. Tuk Cäkä Ɣɔaa ciökä 22. Täämɛ cu Abram cu jiɛɛn ɛn wanɔ, kä cuɛ ɣöth kui̱c rööl Kɛnɛn in cɔal i̱ Nɛgɛb. Kä cuɛ wä cieŋ kam Kɛdɛc kɛnɛ Cur. Kä mëë cɛ ret kɛ Gɛrar cuɛ liɛp thi̱n kä mi tɔt. Kɛ gua̱a̱th ëë tëë thi̱n la jiökɛ naath i̱, Thara ɛ nyiman. Ɛ jɛn ɛnɔ cu Abimɛlɛk mi la kuäär Gɛrar in di̱i̱t ni jɛn raan jak kɛ ɣöö bɛ Thara nööŋ. Kä cuɛ jɛ nöŋ jɛ. Min ca jɛ nöŋ jɛ, cu Kuoth Nhial ben kä Abimɛlɛk kɛ läk kɛ wäär kɛl. Kä cuɛ jɛ jiök i̱, ji̱n duundu lia̱a̱ kɛ ɣöö ci nyam ɛmɔ ka̱n, jɛn ɛ ciek gua̱ndɛ. Kä kɛ ɣöö /ken Abimɛlɛk ni tɔ̱ɔ̱c kɛɛl kɛ Thara, cuɛ Kuoth jiök i̱, a kuäär, a bi ram mi gua̱n cuŋni kulɛ ni näk? Jɛn wut ɛmɛ puɔ̱nydɛ laarɛ jɛ ɛn ɣöö ɛ nyiman. Kä ciekdɛ puɔ̱nydɛ pa̱ny cɛ jɛ lar bä i̱ ɛ däman. Ɛn cä nɛmɛ la̱t kɛ buay lɔaac, kä thilɛ duer mi cä la̱t. Kä cu Kuoth ɛ loc rɛy läkä i̱, a puc ɣän ŋa̱cä jɛ ɛn ɣöö ci nɛmɛ la̱t kɛ lɔc mi gɔaa. Kɛ ɣöö ɛ ɣän ɛ nëë pen ji̱ ɛn ɣöö bi ɣä duer duer. Ɛ jɛn min ka̱n nhökni ji̱ guäärɛ. Ni ɛn täämɛ lunyni ciek ɛmɔ gua̱ndɛ, kɛ ɣöö jɛn ɛ wut mi gök, kä jɛn bɛ pal kɛ kui̱du, /ci bi lɛ li̱w. Kä min ci ciek ɛmɔ bi luɔc jɛ, ŋa̱ci jɛ ɛn ɣöö bi li̱w, ji̱n yɛnɛ ji̱ dhɔaaru diaal. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mëë ci Abimɛlɛk ker mëë ruɔ̱n, cuɛ ji̱ la̱a̱dɛ diaal ciöl rɔ, kä cuɛ ruac ɛmɔ kuenkɛ ni kɛɛliwdɛ, kä cukɛ dual ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɛnɔ cu Abimɛlɛk Abraham cu ciöl rɔ, kä cuɛ jɛ ben thiec i̱, ɛŋu ɛn ɛ ci lät kɛɛmɛ? Ɛŋu mi cä duer ji̱ ɛn ɣöö bia kɔn ɛ wecdä naŋ dui̱rä min duŋ di̱i̱t inɔmɔ? Ji̱n ciɛ cap mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kä cuɛ jɛ lɛ ni thiec bä i̱, caarɛ jɛ i̱di ɛn ɣöö bi nɔmɔ cäp? Kä cu Abraham ɛ loc i̱, la̱tdä nɛmɔ kɛ ɣöö cä ŋa̱c ni ɣöö thilɛ ram mi dee Kuoth luɔ̱th ɛn wanɛ mɛ, kɛnɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee raan ɛ näk kɛ ɣöö bɛ ciekdä ka̱n. Kä jɛn ɛ puc ɛ nyimaar, jɛn ɛ nyagua̱a̱r, ku duŋdɛ la ɣöö cakɛ maar ɛ nyuak. Cä jɛ cu kuɛn ala ciekdä. Kä mëë cɔɔl Kuoth ɛ raar rɛy cieŋ gua̱a̱ri i̱ bä la jääl ɣɔaa, cua ciekdä jiök i̱, mi nhɔk yä ɛlɔ̱ŋ, la larɛ i̱ lapä dämuɔɔr gua̱thni diaal tin ban wä thi̱n. Ɛ jɛn cu Abimɛlɛk det kɛnɛ ɣɔ̱k kɛ kuany wuni kɛnɛ mɛn nööŋ, kä cuɛ kɛ ben ka̱m Abraham ala muc, kä cuɛ jɛ luɔc ciekdɛ ni Thara. Cu Abimɛlɛk ɛ ku jiök i̱, wecdä ɛ wecdu bä, ku cieŋ gua̱a̱th ɛ nhɔk imɔ. Kä cuɛ Thara jiök i̱, nɛnɛ, ɣän cä dämuɔɔr col kɛ yio̱w ti bathdɔɔr kɛl. Kä ji̱n puɔ̱nydu thilɛ ji̱ duer nhiam nɛɛniku diaal. Kɛ kɔr ruac Abimɛlɛk cu Abraham Kuoth cu pal. Kä cu Abimɛlɛk kɛnɛ ciekdɛ kɛ nyieen läärädɛ pua̱nykiɛn gɔw, a cukɛ luɔc dapä. Kɛ ɣöö mɛn diaal tëë te dhɔr Abimɛlɛk ci Kuoth Nhial dapdiɛn gäk kɛ kui̱ ciek Abraham ni Thara. Tuk Cäkä Ɣɔaa ciökä 21. Täämɛ cu Kuoth Nhial Thara ciɛŋ ni gɔaa, kä cuɛ ruac ëë lätdɛ ni jɛ la̱t ce̱tkɛ mëë cɛ guɔ̱k jɛ. Nikɛ jɛn gua̱a̱th ëë ci Kuoth ɛ rialikä, cu Thara ruet, kä cu Abraham da̱p gat dhöl gua̱a̱th ëë ci Abraham a wut mi dɔaaŋ. Cu Abraham gat ɛmɔ cɔl i̱ Isaac. Kä cu Abraham gatdɛ ni Isaac cuɛl mëë cɛ tekɛ ni̱n 800, cɛ nikɛ mëë ci Kuoth ɛ guɔ̱k jɛ. Kɛ gua̱a̱th ëë dapkɛ ni Isaac, Abraham ɛn wanɔ run 120. Kä nɛnɛ jɛ, cu Thara wee i̱, ci Kuoth töökdä la̱th gua̱a̱thdɛ. Nɛy diaal tin ba jɛ liŋ bikɛ kiit kɛ ɣä kɛɛl. Thil ram mi dee jɛ mɛn ŋa̱c ɛn ɣöö bi Sara Abraham lɛni dap gat kɛ cäŋ kɛl. Kɛn ɛn täämɛ cä jɛ ben dap gat ni dɔŋädɛ. Täämɛ cu gat piith kä cua jɛ döth. Kɛ cäŋ ëë döth kɛ ni Isaac, cu Abraham mi̱eth mi di̱i̱t la̱t. Kɛ cäŋ kɛl mëë ci Sara gatdɛ ni Isaac ku nɛn ŋarkɛ kɛnɛ gat Abraham ëë dap kɛ jɛ a Agar in la nyarööl Ijip. Cu Abraham cu jiök i̱, tuk nyamɛ kuanyɛ mɔ kɛnɛ gatdɛ, kɛ ɣöö ci gat nyamɛ kuanyɛ mɔ nyinku mi nyuak kɛɛl kɛ gatdä ni Isaac. Cu nɛmɛ a riɛk mi di̱i̱t kä Abraham kɛ kui̱ Ishmael. Duundɛ ɣöö cu Kuoth ɛ jiök i̱, cu rɔ moc riɛk kɛ ɣöö bi diɛɛr kɛ kui̱ dhöl ɛmɔ kɛnɛ jɛn kuany nyaal ɛmɔ. Liŋ min la Sara jɛ kɛ ɣöö ɛ jɛn Isaac ɛn in ba ciötdu kɛk kɛ kuaykɛ. Ɛn bä gat nyam mɔ kuany ɛmɔ lɛni jakä do̱r mi di̱i̱t bä, kɛ ɣöö jɛn ɛ kuɛɛrdu bä. Ɛ jɛn bakädɛ mëë ruɔ̱n. Cu Abraham Agar moc kɛ mi̱th kɛnɛ pi̱w ti cɛ lath rɛy ɣöökɛ pi̱i̱ni. Cuɛ dhɔr lath wukädɛ kä cuɛ jɛ jakä wä. Cu Agar ɔw jäl ca̱a̱r rɛy paan kä Beersheba. Mëë ci pi̱i̱ thuɔ̱k rɛy ɣöökä, cuɛ gat tuac thaar buɔ̱t buɔ̱ɔ̱t, kä cuɛ wä nyuur ni gua̱a̱th mi nan. Kä min tɔt ɛ jɛn i̱, cä jɛ dee luäŋ kɛ ruɔ̱t, a bä gat ɛmɔ guic li̱wɛ nhiamdɛ. Ɛ jɛn cuɛ te nänɛ, kä cu gat ɛ ka̱n kɛ mi ro̱o̱dɛ. Kä min ci Kuoth lul gat ɛ liŋ, cu jääk Kuɔth Agar cɔl ni nhial i̱, ɛŋu, ɛŋu Agar, cu dual? Kuoth cɛ lul gat ɛ liŋ ɛn gua̱a̱dɛ min tɔ̱ɔ̱cɛ thi̱n. Ɛ jɛn ku gat wä ka̱n kä wer läthɛ kɛ kɛ ɣöö bɛ jɛ jakä do̱r mi di̱i̱t. Ɛ jɛn cu Kuoth ɛ cu nyuɔ̱th jiw mi tekɛ pi̱w. Kä cuɛ cu wä thi̱n, kä cuɛ ɣöök pi̱i̱nidiɛn wä thiäŋ thi̱n. Kä cuɛ dhɔl cu moc kɛ ti maathɛ. Ɛn wanɔ cu Kuoth tekɛ dho̱o̱l ɛmɔ kɛɛl amäni mëë cuɛ dit. Cuɛ cieŋ ni dee duaar, kä cuɛ la ram mi ŋäc bar kuɛn kuɛni ɛlɔ̱ŋ. Kä mëë cieŋä paan Paran, cu man ɛ jiäk nyal kä nyärööl Ijip, kä cuɛ cu kuɛɛn. Täämɛ kɛ ni̱n tɔ̱tɔ̱ cu Abimelek ben kä Abraham, jälɛ kɛɛl kɛ kuäär lathkiɛɛrikɛ ni Pikɔl. Kä cu Abimelek Abraham ben jiök i̱, te Kuoth kɛ ji̱ kɛɛl rɛy lätniku diaal tin lätdi. Yac rɔ ɛn wanɛ kɛ ɣöö kɛ kui̱dä nhiam Kuɔth ɛn täämɛ, kɛ ɣöö ci maaru bi päl kɛ ɣä kiɛ ji̱ dhuaarä kiɛ kuaykä. Ce̱tkɛ min cä maar käp ni thukä kɛ ji̱, kɛ maaru kɛ ɣä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi thuɔ̱k, kä mäni jɛn wec ɛ ciɛŋ mi bi gi̱i̱k cieŋ thi̱n kɛ thuɔ̱k lɔaac. Cu Abraham ɛ loc i̱, gɔaa ɛ, cä rɔ yac. Ɛ jɛn mëë ci Abraham ku gony kä Abimelek kɛ kui̱ jiɛwni min ci kuany kɛ jɛ mac. Cuɛ jɛ loc i̱, ɣän kuecä jɛ, ɛ jɛ li̱eŋdä kɛ jɛ ɛn kä ji̱. Thilɛ ram mi ci jɛ mɛ la̱rä ɛ ni ɛ walɛ mɛ. Ɛ jɛn cu Abraham Abimelek cu moc kɛ muc deet kɛnɛ ɣɔ̱k, kä cu kɛn da̱ŋ rɛw guk guɔk kɛɛl. Cu Abraham nɛy deet da̱ŋ bärɔw leny gölä rɛy deetkɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ cu Abimelek jɛ thiec i̱, ɛŋu mɔ ci nɛy deet da̱ŋ bärɔw ti̱ti̱ la̱th gölä mɔ? Kä cu Abraham ɛ loc i̱, ji̱n bi kɛn deet ti̱ti̱ dhil ka̱n kä ɣä, ala mi nyoth jɛ ɛn ɣöö ji̱ wä mɛ tɛt ɛn. Ɛ jɛn mëë cualkɛ gua̱a̱th ɛmɔ i̱ Beersheba. Kɛ ɣöö ɛ jɛn gua̱a̱th ëë ci gatdi da̱ŋ rɛw rɔ guɔk thi̱n. Kä mëë ci guk cu thuuk kɛ la̱th piny kamnikiɛn kä Beersheba, cu Abimelek kɛnɛ kua̱r lathkiɛɛri kɛ ni Pikɔl loc ro̱o̱l ji̱ Pilɛthɛt. Cu Abraham rɔ piɛth jiath mi cɔal i̱ Kɔat kä Beersheba. Ɛn wanɛ mɔ cuɛ Kuoth Nhial ni Kuoth min thil pek pal. Kä cu Abraham cieŋ ro̱o̱l Pilɛthɛt kɛ gua̱a̱th mi bäär ɛlɔ̱ŋ. Tuk Cäkä Ɣɔaa cio̱kä 22. Kɛ kɔr kä ti̱ti̱ diaal cu Kuoth Abraam ɣɔ̱n, kä cuɛ jiök i̱, Abraam. Kä cu Abraam ɛ loc i̱, Ɛn ɛn. Cu Kuoth Nhial ɛ jiök i̱, Täämɛ keni gatdu min kɛɛl kärɔa ni Isaac, jɛn kɛɛlu mi nhɔki ɛlɔ̱ŋ, kä wer kɛ jɛ dhɔr in cɔali Moria. Ɛn thɔ̱ŋi wer thöp ni jɛ ɛ ala muc mi waŋkɛ wi̱i̱ pa̱a̱m in bä wä nyuɔ̱th ji̱. Kä mëë ci Abraam ɛmɔ liŋ, cuɛ käär ni po̱o̱dɛ, kä cuɛ jiɛn bak ala tɔɔŋ ti ba wä waŋ ni muc. Cuɛ muul ɛ rialikä, kä cuɛ wuni da̱ŋ rɛw kä la̱a̱t kɛ naŋ kɛɛl kɛ jɛ, kɛ gatdɛ ni Isaac. Cuɛ cu jiɛɛn wädɛ gua̱a̱th in ci Kuoth ɛ la̱r jɛ. Mëë cikɛ ja̱l kɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k, cu Abraam lët, kä cuɛ gua̱a̱th ɛmɔ nɛn ni nänä. Ɛn wanɔ cuɛ la̱a̱tkɛ ku jiök i̱, Duɔthɛ ɛn wanɛ kɛɛl kɛ muul, täämɛ ɛn kɔnɛ jɛn dhɔl ɛmɛ bakɛ Kuoth ɔ pal wi̱ni mi. Kɛ kɔrɛ bakɛ cu luny kä yɛ. Min cɛ kɛ jiök inɔ, cu gatdɛ ni Isaac ku jakä kapɛ tɔɔŋ jiɛn. Kä jɛn puɔ̱nydɛ Abraam rɔmɔ mac kɛnɛ ŋɔ̱m. Cukɛ cu wä. Min jälkɛ cu Isaac gua̱n ku jiök i̱, Gua̱. Cu gua̱n wee i̱, Ɛ ji̱n i̱di gatdä? Cuɛ gua̱n jiök i̱, Kɔn ja̱lnɛ kɛ mac kɛnɛ tɔɔŋ, kä dɛl in bi kulɛ a muc in ba waŋ ani. Kä cuɛ jɛ loc i̱, Gatdä, ɛn Kuoth puɔ̱nydɛ bɛ dɛl ŋun mi ba thöp jɛ ala muc mi waŋkɛ. Kä cukɛ cu wä. Mëë cikɛ cop gua̱a̱th ëë laar Kuoth ɛ, cu Abraam yi̱k tɛth, kä cuɛ tɔɔŋ car thi̱n, kä cuɛ gatdɛ ni Isaac cu yian, kä cuɛ jɛ cak wi̱i̱ tɔɔŋ wi̱i̱ yi̱i̱kä. Mëë cɛ nɔmɔ lat, cuɛ ŋɔ̱m cu guath kɛ ɣöö bɛ gatdɛ ŋuɔ̱t. Kä nɛnɛ jɛ, cu jiääk Kuɔth Nhial jɛ cɔl ni nhial i̱, Abraam, Abraam. Kä cuɛ nhɔk i̱, Ɛn ɛn. Cu jiääk Kuɔth ɛ ku jiök i̱, Cu dhɔl ɛmɔ guäär a bi jɛ lät kä mi jiääk, kɛ ɣöö cä ku ŋa̱c täämɛ ɛn ɣöö ji̱n luthi Kuoth. Ɛ nikɛ min keni gatdu penä, jɛn gatdu min kɛl kärɔa. Ɛn wanɛ mɛ cu Abraam liɛc, kä cuɛ tut diaal rɔmɛ nɛn min ci tɔ̱ŋkɛ rɔk kui̱ni. Kä cuɛ jɛ wä nööŋ, kä cuɛ jɛ ben thöp Kuoth ala muc mi waŋkɛ kɛ gua̱a̱th gatdɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ cuɛ gua̱a̱th ɛmɔ cɔl i̱ Kuoth Nhial ŋun i̱ ŋɔak. Ɛ jɛ ɛnɔ, amäni täämɛ la laar naath ɛ i̱, Wi̱i̱ pa̱a̱m Kuɔth Nhial ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Cu jiääk Kuɔth Nhial ɛ lɛni cɔl ni nhial. Kä cuɛ jɛ jiök i̱, Mɛmɛ ɛ ruac Kuɔth Nhial. Cuɛ wee i̱, Ɛn lathɛ go̱o̱k ruac mi thil nyuak kamädä kɔnɛ ji̱ kɛ kui̱ kä ɣöö ci nɛmɛ la̱t. Kä keni gatdu penä, ɛn bi puɔth kɛ puɔ̱thni bä kuayku jakä ŋuan ce̱tkɛ ciɛr nhial kiɛ liɛt thuɔ̱k yiëër, kä bi kuayku rɛk ji̱ tɛ̈riɛn mac. Bi döör diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n puɔ̱th jek kɛ kuayku kɛ ɣöö ji̱n ci ruacdä liŋ. Ni ɛ wanɔ cu Abraam kɛnɛ gatdɛ cu loc kä la̱a̱tkɛ, kä cukɛ wä kä Ber-ciba kɛn diaal. Kä cu Abraam cieŋ ɛn wi̱ni. Kɛ kɔr kä ti̱ti̱ cu Abraam lɛni la läär i̱, Ciek dämuɔɔr ni Naor cɛ dap kɛ gaat. Kä gatdɛ min kɛ̈ɛ̈ ɛ Uth, cu däman ni Buth kɛ Kɛmuɛl min cɔal gatdɛ i̱ Aram, kɛ Kɛthɛd, kɛ Otho, kɛ Pildac, kɛ Yidlap, kɛ Bɛthuɛl min cɔalkɛ nyaadɛ i̱ Rebɛka. Kä ci Milka gaat bädäk tɔ̱tɔ̱ dap däman Abraam ni Naor. Kä cu luɔm Naor ni Rɛma gaat ti̱ti̱ dap, Tɛba, kɛ Gam, kɛ Tac, kɛ Maaka. Tuk Cäkä Ɣɔaa ciökä 23. Gua̱a̱th ëë ci Thɛra te teekä kɛ run ti 127, cuɛ li̱w kä Kir-yathar bä min la Ɛbrɔn rööl Kɛnɛn. Kä cu Abraam wä gua̱a̱th li̱ethdɛ kɛ ɣöö bɛ jɛ wä pa̱a̱r. Kä min cɛ thuɔ̱k kɛ pa̱a̱r ciekdɛ, Cuɛ jɛ ba̱ny piny kä cuɛ ruac kɛ gaat Ɛth, jiökɛ kɛ i̱, ɛ ɣän raan rööl gölä, kä cieŋä rɛydun ala ram mi jääl. Bia muɔcä mun kunyä kɛ yɛ kɛɛl kɛ ɣöö dee ciekdä cu kuɔny. Kä cu gaat Ɛth Abraham loc i̱, a lɔcdu kɔ̱c, liŋ ruacda. Ji̱n lapä Kuäär mi ŋun Kuoth rɛyda. Kuɔny ciekdu mun kunyä mi gɔaa ni jɛn kɛ gua̱a̱th kuny ni kɔ. Thilɛ ram kɛl kä kɔ mi dee ji̱ pen kɔa̱a̱ kunyä mi dee raandu kuɔny thi̱n. Min ci Abraham ɛ liŋ, cuɛ rɔ guɔ̱ŋ nhiam ji̱ dhuaar ɛmɔ tin la gaat Ɛth, kä cuɛ kɛ jiök i̱, mi nhɔakɛ jɛ ɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö bä raandä kap gua̱a̱th kunyä, nhɔakɛ jɛ ɛn ɣöö bia wä ruac kɛ kui̱dä nhiam Ɛpron gat Zohar. Ka jɛ kä mä kɔa̱a̱ kunyä Makpila min la duŋdɛ, jɛn kɔaak in te pek kakɛdɛ. A jɛ kä mɛ nhiamdun kɛ pek ko̱kädɛ kɛɛliw, a lɔ gua̱a̱th kunyä kɛ kui̱ nɛɛnikä. Ɛpron puɔ̱nydɛ te rɛy kuany Ɛth tin kɔ̱kiɛn. Kä mëë cɛ mëë ca lar Abraham liŋ, cu Abraham cu loc nhiam naath diaal tëë ca rɔ dol thok rɛɛk i̱, ciɛ jɛn Kuäär, liŋ ruacdä, ɣän bä ji̱ muɔc kɛ muc. Jɛn kak kɛnɛ kɔaak kunyä ni kɛɛl, cä jɛ thöp ji̱ kɛ muɔc. Kä cä jɛ ka̱m ji̱ nhiam nɛɛnikä. Ɛ jɛ ɛnɔ ku raandu wä kuɔny thi̱n. Cu Abraham rɔ lɛni guɔ̱ŋ nhiam ji̱ dhuaar ɛmɔ. Kä cuɛ ruac kɛ Ɛpron nhiamdiɛn. Kä cuɛ jɛ jiök i̱, ɛ ɣän cä dee mi nhɔk ɛnɔ, a ji̱ ka̱mɛ pek ko̱kä kakä. Kɛpɛ kä jaknä kä wa̱a̱ raandä kuɔny thi̱n. Cu Ɛpron ɛ loc i̱, a lɔcdu kɔ̱c, liŋ ruacdä. Ɛ kuŋu mi tɛ̈rnɛ kamdan. Ɛn kak kökdɛ ɛ yio̱w ti kur ŋuan ku raandu wä kuɔny thi̱n. Cu Abraham ɛ nhɔk, kä cuɛ Ɛpron ka̱m pek yio̱o̱ni tin cɛ la̱r jɛ, kä cuɛ kɛ ka̱m jɛ nhiam gan Ɛth diaal yio̱w ti kur ŋuan. Kɛ ɛnɔ cu kak Ɛpron in te kä Makpila, gekä Mamre, kɛnɛ kɔaak kunyä kɛ jiɛn diaal tin rɛydɛ, cukɛ la duŋ Abraham, kä cu gaat Ɛth tëë ca rɔ dol thok rɛɛk a nin. Ni ɛ wanɛ mɔ, cu Abraham ciekdɛ ni Sara wä kuɔny kɔ̱ɔ̱kɛ ɛmɔ, dhɔr in cɔali Ɛbron, rööl Kɛnɛn. Ɛ jɛ ɛnɔ, cu Abraham lɔ jek mun kä gaat Ɛth, jɛn mun kɛnɛ kɔaak kunyä min te rɛydɛ ala gua̱a̱th kunyä. Tuk Cäkä Ɣɔaa cio̱kä 24. Täämɛ Abraham cɛ kua̱r wut mi ci dɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ, kä ci Kuoth Nhial ɛ poth rɛy lätnikɛ diaal. Ɛ jɛn cuɛ ram in di̱t ni jɛn nhiam la̱a̱nikɛ ku jiök i̱, thaak juäkdä kɛ tetdu ala nyuuth ɛn ɣöö bi rɔ yac kɛ ciöt Kuɔth Nhial min cak nhial kɛnɛ piny, ɛn ɣöö ci gatdä bi gör ciek rɛy nyiet ji̱ Kɛnɛn tin cieŋä kɛɛl kɛ kɛ ti. Kä duŋdɛ ɣöö bi wä rööl diëëthnikä, kä bi gatdä ni Isaac wä guäc ciek rɛy ji̱ maarädɛ. Kä cu läätdɛ jɛ thiec i̱, kä bɛ te i̱di mi wä nyam ɛmɔ ben wä lo̱k kɛɛl kɛ ɣä? Ɛn wanɔ dee gatdu bëë, kä dee jɛ cu naŋ rööl ëë bi̱i̱ thi̱n? Kä cu Abraham ɛ loc i̱, ŋäcni jɛ a gɔaa ɛn ɣöö ci gatdä bi loc ɛn wi̱ni. Jɛn Kuoth Nhial mi la Kuoth puɔ̱ɔ̱rä, jɛn ram mi jiɛcä rɛy cieŋ gua̱a̱ri kɛnɛ mun diëëthnikä. Jɛn min ciɛ la̱r ɣöö bɛ mun ɛmɛ ka̱m kuaykä. Jɛn Kuoth ɛmɔ bɛ jääkdɛ jak kä nhiamdu, kɛ ɣöö bi gatdä wä gör ciek ɛn wi̱ni. Min te thi̱n ɛ ɣöö mi wä ciek ɛmɔ ben kɛ ji̱ kɛɛl wä lo̱k, cä ji̱ luɔ̱ny kä lam ɛmɛ. Kä ɛn ɣöö ci gatdä bi mɛ naŋ ɛn wi̱ni. Ɛ jɛn cu läät tetdɛ cu thak ni juääk kua̱rɛ ni Abraham, kä cuɛ rɔ yac i̱ bɛ jɛ la̱t ce̱tkɛ min cɛ lar. Ɛ jɛ ɛnɔ cu läät thäruali kua̱rɛ ti jiath kɛl ka̱n ti ca jiökiɛn thiäŋ kɛ muc diaal ti gööl. Kä cuɛ jalɛ cuɔ̱ŋ wi̱c ɛ cieŋ Naor thi̱n rɛy rööl Mɛthɔpotamia. Kä mëë cɛ cop cuɛ thɔrali jakä tɔ̱c gɛkɛ jiɛw mi te jɔw wec. Kä gua̱a̱th mi ce̱tkɛ thiaŋ jɛn thaak in la bä kɛ mɛn jiɔam pi̱i̱ni. Cuɛ pali a Kuoth Nhial a ji̱n Kuoth kua̱rä ni Abraam. Kuäär mal luäk lärädä ɛn walɛ. Kä rɔm nhökdu min thil pek min te kamädu yɛn ɛ kuäärä ni Abraam. Ɣän bä cuɔ̱ŋ wi̱i̱ jiɛw ɛn wanɛ gua̱a̱th in la nyier wec ɛmɔ a ben jiɔam pi̱i̱ni thi̱n. Malä nyuɔth ɛ ji̱n ɛn ɣöö mi wa nyal wä jiök i̱ nyamɛ, malä jiɔam pi̱w ti maathɛ kɛ bul pi̱i̱ni. Kä mi wëë jɛ wä luɔc i̱ mäthni kä bä thɔrali ku jiɔam pi̱w bä, jɛn nyam ɛmɔ ɛ nyam in ci nyuɔth kɛ kui̱ jäŋädu ni Isaac. Kä bɛ cu ŋa̱c ɛn ɣöö ci nhökdu min thil pek kɛp kamädu yɛn ɛ kuäärä. A kenɛ palɛ ni kuɛɛr piny, cu nyam mi cɔali Rebɛka cop kɛ bul pi̱i̱ni mi te jiɛrɛ. Jɛn nya wutdä mi cɔali Bɛthuɛl, min mɔ gat Milka, min mɔ ciek Naor, min mɔ däman Abraam. Ɛ nyam mi jut mi di̱i̱t maandɛ mi ken mi tɔ̱ɔ̱c kɛ wut. Cuɛ wä wi̱i̱ jiɛw kä cuɛ bul pi̱i̱ni thiäŋ kä cuɛ rɔ riet jɔk. Cu lɛɛt in daan ri̱ŋ kä jɛ kä cuɛ jɛ jiök i̱ kɛ kɔ̱a̱c lɔaacdu ciɛ mal moc kɛ pi̱w ti maathɛ rɛy buɔ̱ɔ̱l pi̱i̱ni. Kä cuɛ jɛ luɔc i̱ ɛ puc kuäärä. Kä ni kä kɛɛl cuɛ bul ka̱n piny jiɛɛrä kä cuɛ jɛ jakä mäth. Kä mëë ci wut ɛmɔ thuɔ̱k kɛ ma̱th, cu Rebɛka jɛ jiök i̱ ɣän bä pi̱w wä jɔm kɛ kui̱ thɔrali amäni mi wäkɛ thuɔ̱k kɛ ma̱th pi̱i̱ni kɛn diaal. Ɛnɔ cuɛ duɔth pi̱i̱ni tin ci duɔth cu pɛ̈th kɛ tuŋ pa̱a̱ny mɛnh leyni, kä cuɛ rɔ nyɔk kɛ riŋ wi̱i̱ jiɛw wëë pi̱c jɔm. Kä cuɛ thɔrali wutdä ɛmɔ maath ni kɛn diaal. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ni kɛɛliw wut tëë gui̱c nyamɔ bitdä, gui̱cɛ min ci Kuoth jal a la̱th gua̱a̱dɛ. Kä mëë ci thɔrali thuɔ̱k kɛ ma̱th ni kɛn diaal, cu wut in daan tiɛl yɛtdä ka̱m raar, kä cuɛ jɛ la̱th wum nyaal. Kä cuɛ tetkɛ moc kɛ ciëëk täni dääpɛ da̱ŋ rɛw. Cuɛ jɛ cu jiök i̱ nyaadä ɛ ji̱n nyaaŋa. Kä derɛ tekɛ gua̱a̱th dhɔr guur mi dee kɛ ɣɔ̱ niɛn thi̱n ɛn wääri. Cuɛ jɛ luɔc i̱ ɣän nya Bɛthuɛl gat Naor, man gua̱a̱r ɛ jɛn Milka ciek Naor. Kä cuɛ jɛ jiök bä i̱ kɔn bakɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä jek kɛ kui̱du, amäni luaatda tëëkɛ gua̱a̱th in bɛ thɔrali ku wä niɛn thi̱n. Ni ɛn wanɛ mɔ cu wut ɛmɔ rɔ ka̱m mua̱a̱l kä cuɛ Kuoth Nhial la̱t tɛ̈th lɔaac. Kä cuɛ wee i̱ a liak tekɛ Kuoth Nhial min la Kuoth kua̱rä ni Abraam, min ci nhökdɛ min thil pek rɔm thi̱n kamädɛ kɛnɛ kuäärä. Kɛ ɣöö cɛ bo̱th ɛ wi̱rwi̱r ni ɛn dhɔr däman kua̱rä. Kä cu nyam mɔ cu riŋ dhɔr man, kä cuɛ min ci tuɔɔk wä la̱t naath. Jɛn Rebɛka tëëkɛ däman mi cɔali Lɛy-bɛn. Kä cuɛ ri̱ŋ raar wëë kä wut ɛmɔ wi̱i̱ jiɛw. Kä min cɛ tiɛl wäm nɛn kɛnɛ ciëëk te ni nyiman, kä cɛ ruac in ci wut ala liŋ kɛ nyiman, cuɛ jɛ wä jek ɛn wi̱ni kɛɛl kɛ thɔrɔalikɛ. Cuɛ jɛ jiök i̱, ji̱n mi ca puɔth ɛ Kuoth Nhial, ɛŋu mi cuŋ raar ber wan nɛ cäŋ? Ɛn cä duëël rialikä amäni gua̱a̱th kɛ kui̱ thɔrɔali. Kä cuɛ Lay-bɛn ɛ nööŋ cäŋ, kä cuɛ kuakiɛn luɔny piny jiökni thɔrɔali, kä cuɛ kɛ muɔc wal. Cuɛ wut ɛmɔ cu nööŋ pi̱ ti bɛ laŋni ciökɛ kɛ ciök nɛɛni tin bëë kɛ jɛ kɛɛl. Kä mëë ca mi̱eth nööŋ nhiam lätdɛ Abraham, cuɛ wee i̱, /cä bi met mi̱th a ka̱n min nööŋ ɛ ɛn wanɛ mɛ. Lat. Kä cu Lɛy-bɛn ɛ kui̱ jiök i̱, Latdɛ. Kä cuɛ wee i̱, Lapä läät Abraam. Ci Kuoth Nhial Kuäärä puɔth ɛlɔ̱ŋ, kä cɛ moc ria̱ŋ mi di̱i̱t, kä cɛ jɛ moc kɛ det kɛ ɣɔ̱k, kɛ ciɛkin bo̱r kɛnɛ da̱a̱p, la̱a̱t mään kɛ la̱a̱t wuni bä, tharuali kɛnɛ muɔli. Gua̱a̱th ëë ci Thɛra ciek kua̱rä ni Abraam dɔ̱ŋ, cuɛ kuäärä dap gat dhöl. Ci gua̱n nyinkɛ diaal ka̱m jɛ. Ɛ jɛ ɛnɔ ci kuäärä cu jiök kä yaacɛ rɔ. Jiökɛ i̱, Ci ciek gatdä bi go̱r rɛy nyieet kɛnɛ nɛɛni tin cieŋ kɛɛl kɛ kɛ ro̱o̱liɛn, kä yac rɔ ɛn ɣöö bi wä kä ji̱ maarädä thok duëël gua̱a̱r, kä bi gatdä wä gör ciek. Cua jɛ cu jiök i̱, Dɔ̱ŋ ci nyam ɛmɔ bi ben kɛ kɛɛl bi nhɔk. Kä cuɛ jɛ luɔc i̱, Jɛn Kuoth Nhial ɛn lätdä nhiamdɛ ni walɛ bɛ jääkdɛ jakä ji̱ kɛɛl, kä bɛ ji̱ luäk thi̱n, kɛ ɣöö inɔ bi gatdä cu wä gör ciek ni kä ji̱ thok duëël gua̱a̱r. Kä kɛ kui̱ yääcä kamädan, ji̱n mi wi̱i̱ wä kä ji̱ maarä, kä cikɛ bi mat kɛ ji̱, ɛn wanɔ bä ji̱ luɔny kɛ ya̱a̱c ɛmɔ. Ɛ jɛ ɛnɔ min cä ben wi̱i̱ jiɛw ɛn walɛ, cä pali lo̱o̱ Kuoth Nhial, Kuoth kua̱rä ni Abraam, min go̱o̱r ni ɣöö ci ja̱lä ɛmɛ bia baŋ, nɛnɛ ɛn cuɔ̱ŋä wi̱i̱ jiɛw ɛn wanɛ. Ka jɛ tekɛ nyami bëë jiɔam kɛ pi̱ ɛn wanɛ. Kä bɛ jɛ jiök i̱, muɔcä pi̱w ti tɔt rɛy buɔ̱l pi̱i̱ni. Mi wëë jɛ luɔc i̱ mäthni, kä bä tharuaaliku lɛni jiɔam pi̱w bä, bi nyam ɛmɔ a ciek in ci Kuoth Nhial ɛ mëë gat kua̱rä ni Abraam. Kä mëë ŋuɔ̱tdɛ a ka̱n palä ni kuɛɛr piny, cu Rebɛka bi raar kapɛ buɔ̱l pi̱i̱ni kɛ jiaarɛ. Kä cuɛ wä wi̱i̱ jiɛw, kä cuɛ pi̱ jiɔam. Kä cua jɛ cu jiök i̱, malä moc kɛ pi̱w ti maathɛ. Cuɛ bul pi̱i̱ni ka̱p piny ni kä kɛɛl, kä cuɛ jiök i̱, mäthni kä bä tharuaaliku maath bä. Ɛ jɛ ɛnɔ cua cu maath, kä cua ley tɔ̱tɔ̱ maath. Cua jɛ thiec i̱, a ji̱n nyaa ŋa? Kä cuɛ luɔc i̱, ɛn nyaa wut ɛmɛ cɔal i̱ Bɛthuɛl, gat Nahor kɛnɛ Milka. Ɛ jɛn cua wumdɛ cu moc kɛ tiɛl, kä cua tetkɛ moc kɛ ciëëk. Kä cua rɔ ka̱p mua̱a̱l a laarɛ Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac. Kä cua jɛ liak jɛn Kuoth kua̱rä ni Abraam, jɛ ram in ciɛ böth ni gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p mi wi̱rwi̱r, kɛ ɣöö bä nyaa däman kua̱rä ben jek ala ciɛ gatdä kua̱rä. Täämɛ kua ben laarɛ jɛ mi bia nhök mi thil pek kɛnɛ ciaŋ mi thuɔ̱k la̱t kä kuäärä. Kä mi ciɛ jɛn bä rɔ ca gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Mëë ci Lay-bɛn kɛnɛ gua̱n ruacdɛ liŋ, cukɛ wee i̱, a la̱t Kuɔth Nhial ɛnɛ, kɔn cakɔ thuɔkda bi luäŋ kɛ kuëŋ thi̱n. Ɛ jɛn Rebɛka ɛnɔ, naŋɛ kä wer. A jɛ wa ciek gatdä kua̱ru ce̱tkɛ min ci Kuoth Nhial ɛ lar. Mëë ci läät Abraam ruacdiɛn ɛmɔ liŋ, cuɛ wi̱cdɛ guɔ̱l piny, kä cuɛ Kuoth lɛ liak. Ɛ jɛn cuɛ kuak pua̱ny tin ca tɛth kɛ ciɛkin bo̱r kɛnɛ da̱a̱p cu ka̱m raar kɛ bieyni ti ruɔ̱ny, kä cuɛ kɛ ka̱m Rebɛka. Kä man kɛnɛ däman Rebɛka cua kɛ nööŋ muc bä. Ɛ jɛn cukɛ cu mi̱th, kä cukɛ maath kɛnɛ nɛɛkɛ, kä cukɛ niɛɛn ɛn wi̱ni. Mëë cikɛ ker bakädɛ mëë ruɔ̱n, cu läät ɛmɔ wee i̱, a luɔcɛ kä kuäärä. Kä cu däman nyal kɛnɛ man wee i̱, a nyal te kɛɛl kɛ kɔ kɛ ni̱n ti tɔt, kä bɛ cu wä. Kä cuɛ kɛ loc i̱, cuarɛ ɛ gal. Nɛnɛ jɛ, ci Kuoth Nhial ɛ la̱t agɔaa. A luɔcɛ kä kuäärä. Cukɛ jɛ jiök i̱, cual ni nyal ba ben thiec. Mëë ca jɛ cɔl cukɛ jɛ thiec i̱, bi wä kɛɛl kɛ jɛn wut ɛmɔ? Kä cuɛ kɛ luɔc i̱, bä wä. Ɛ jɛn cu kɛn Rebɛka cu jakä wä kɛɛl kɛnɛ läät dhɔaariɛn mi ciɛk. Kä cu läät Abraham kɛnɛ ŋuɛ̈tnikɛ cu naŋ. Kä cukɛ Rebɛka puɔth i̱, Nyaatda, bia man nɛɛni ti bath dhɔr ti thil pek. Kaakɛ ka̱nkɛ ro̱l ji̱ tɛ̈riɛn kɛ buɔ̱m. Kä cu Rebɛka kɛnɛ la̱a̱dɛ cu kɔt jiökni thɔrɔali, kä cukɛ jiɛɛn kɛɛl kɛ wut ɛmɔ. Nɛmɔ ɛ jɛn naŋ in naŋ kɛ Rebɛka ɛ läät Abraham. Täämɛ Isaac cieŋɛ ni kui̱ rööl Kɛnɛn in cɔali Nɛgɛb. Kɛ gua̱a̱th ɛmɔ thiekɛ kɛ Ber Laɔy. Kɛ cäŋ kɛl kɛ thiaŋ cuɛ kac raar wëë ja̱l. Ni ɛ täämɛ cuɛ thɔrɔali ti bëë jɛ pɛrikä. Ni ɛ min ci Rebɛka jɛ nɛn, cuɛ kac piny jɔth thɔrɔalɛ. Kä cuɛ läät Abraham thiec i̱, Ɛŋa ɛn wut ɛ jäl rɛy kakä mɔ mi bëë kä kɔnɔ? Cuɛ jɛ luɔc i̱, Ɛ jɛn kuäärä. Ɛn wanɛ mɔ cu Rebɛka kuɛɛr bëëdɛ ka̱n, kä cuɛ rɔ kɔm piny kɛ jɛ. Kä mëë cikɛ nyuur, cu läät ɛmɔ Isaac la tëë diaal tëë cɛ wä lat. Ɛ jɛn cu Isaac Rebɛka cu naŋ kɛmɛ kädɛ, kä cuɛ cua ciɛkdɛ cuɛ jɛ nhɔk, kä cu Isaac lɔcdɛ cu tɛɛth ɛnɔ kɛ kɔr li̱eth man ni Sara. Tuk cä ɣɔaa ciökɛ 25. Täämɛ Abraham cɛ rɔ nyɔk kɛ kuën kɛ ciek mi cɔali Ketura. Cuɛ ciek ɛmɔ dieth gaat ti̱ti̱, Zimran, kɛ Yɔkcan, kɛ Mɛthan, kɛ Midian, kɛ Icbak, kɛ Cua. Cu Yɔkcan gaat rɛw dieth ti tɔ̱ Cɛba kɛ Dɛdan. Kä cu gat Dɛdan Acurim, kɛ Lɛtucim, kɛ Lumim. Cu gaat Midian a Ɛpa, kɛ Ɛpɛr, kɛ Ɣanɔk, kɛ Abiza, kɛ Ɛlada. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ gaat Ketura. Kä cu Abraham kuakɛ diaal ka̱m gaatkɛ, gatdɛ ni Isaac. Kä mëë ŋot Abraham kɛ tëk, cuɛ gaat luɔɔmnikɛ moc kɛ muc, kä cuɛ kɛ tuk kɛ ɣöö bikɛ na̱n kɛ Isaac. Kä cukɛ wä kui̱ rööl kɛnyɛ ca̱ŋ. Täämɛ cu run tëëkä Abraham diaal a run ti 175. Kä cuɛ cu li̱w a ro̱ŋ lɔcdɛ rɛy tëëkä mi bäär. Cuɛ gat kɛ da̱ŋ rɛw ni Isaac kɛnɛ Ishmael jɛ kuny kɔ̱kɛ Makpɛla, mëë te rɛy kakä Ɛpron, gat Dhɔar raan Ɛth. Ɛ jɛn kak ëë thiekɛ Mamre, mëë kɔk Abraham ɛ nhiam gan Ɛth. Kä ɛ jɛn gua̱a̱th ëë ca ciekdɛ ni Thɛra kɔŋ kuɔny thi̱n. Kɛ kɔr li̱eth Abraham cu Kuoth Nhial Isaac poth, kä cuɛ cu cieŋ ni Ber Laarɔy. Liɛŋɛ jɛ täämɛ, te ti̱i̱ kɛ kɛn gaat Ishmael, gat Abraham ëë dap kɛ jɛ nyaarööl Ijip ni Agar. Jɛn nyamɔ mëë läät Thara, te ti̱i̱ kɛ kɛn pek ciööt gan Ishmael a cakɛ guir ni kɛ guɔ̱ɔ̱ri. Nɛbayɔth ɛ jɛn gatdɛ min kɛ̈ɛ̈. Cu dämani a Kɛdhar, kɛ Athbɛl, kɛ Mibtham, kɛ Micma, kɛ Dhuma, kɛ Mathɔ, kɛ Adad, kɛ Timɔ, kɛ Yɛtur, kɛ Napic, kɛ Kɛthma. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ciööt kua̱r thuk duëli gan Ishmael da̱ŋ 20 rɛy cieŋnikiɛn kɛnɛ dho̱rkiɛn. Täämɛ mëë li̱w Ishmael cu runkɛ a run ti 137. Kä kɛn thuk duëli gan Ishmael cukɛ cieŋ ni röl in te kam Awila kɛnɛ Cur keth rööl Ijip lotdɛ Athiria. Kä cukɛ cieŋ Tilä kamnikiɛn kɛnɛ dämanikiɛn diaal. Täämɛ ti̱ti̱ kɛ gaat Isaac, gat ëë ci Abraham ɛ dieth. Kä jɛn runkɛ kɛ run ti 40 gua̱a̱th ëë kuenkɛ Rebɛka nya Bɛthɛl raan rööl Aram rɛɛk Padan-aram. Rebɛka ɛmɔ ɛ jɛn nyiman Lɛybɛn. Cu Isaac ciekdɛ jääny ɛ thil gat. Kɛ kui̱c ɛmɔ cuɛ Kuoth Nhial thiec kɛ kui̱dɛ. Kä mëë cɛ jɛ thiec cu Kuoth Nhial palɛ liŋ. Kä cu Rebɛka ruet. Kä min cɛ ruet nɛnɛ jɛ cu gaat dhuɔ̱ɔ̱r ɛlɔ̱ŋ ji̱i̱dɛ. Kä cuɛ thiec i̱, ɛŋu tuɔɔk kɛ nɛmɛ kä ɛmɔ? Kɛ kui̱c ɛmɔ cuɛ go̱r ni ɣöö bɛ jɛ thiec kä Kuoth Nhial. Kä cu Kuoth Nhial ɛ luɔc i̱, ji̱du, te ji̱du kɛ döör da̱ŋ rɛw, bi dap kɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti bi ciaaŋdiɛn gua̱c. Bi buɔ̱m ni do̱r kɛl kä min dɔ̱ŋ, kä bi gat in di̱t ni jɛn bɛ gat in tɔt lätdikä. Kä mëë ci pɛ̈th rueetdɛ thuɔ̱k, cuɛ dap kɛ cuɛ̈ɛ̈k. Kä min ci gat in nhiam kɛny raar tithɛ cuɛt, kä puɔ̱nydɛ ni kɛɛliw ɛ mi̱em. Ɛ jɛ ɛnɔ cuɛ ciötdɛ cɔl i̱ Ithɔ. Kä min ci gat in jöl ben raar, cua jɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ däman, ɛ kɛpɛ ŋul ciökädɛ lɛɛr. Kä cua ciötdɛ cɔl i̱ Jekɔb. Kä mëë dap kɛ kɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ Isaac runkɛ kɛ run ti 60 ɛ gi̱m. Kä mëë ci dhɔl tɔ̱tɔ̱ pi̱i̱th, cu Ithɔ a wut mi kɛ̈ɛ̈k leyni mi di̱i̱t, mi ciɛŋni ta̱a̱ jɔ̱ɔ̱r. Kä cu däman ni Jekɔb a wut mi mɔl mɔl mi la ciɛŋni cieŋ. Kä cu Isaac nhɔk ni Ithɔ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö jekɛ cuɔm ri̱ŋ leyni ti la nööŋ kä jɛ. Kä Rebɛka nhɔkɛ ni Jekɔb. Nɛnɛ jɛ kɛ cäŋ kɛl mëë te Jekɔb thät cuɛɛni te dɛɛr. Cu Ithɔ luny jɔk gua̱a̱th jälikɛ a ca näk ɛ buɔth ɛlɔ̱ŋ. Min cɛ cuɛy tin ca thal kɛ ŋuec, cuɛ Jekɔb lim i̱, Jiömnɛ ɛn cuɛɛni tɔ luaal tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö ci buɔth ɛ näk. Cu luɔt kä mëë cualkɛ jɛ i̱ Idɔm cuanɔ. Kä cu Jekɔb ɛ jiök i̱, Kämnɛ gua̱a̱th di̱tdu kɛ nhiam. Kä cuɛ Jekɔb jiök i̱, Ɛn täämɛ ci thia̱ŋ ni ɣöö bä muɔ̱ɔ̱n, kä bi gua̱a̱th di̱tdä luɔtdɛ ku la ŋu kä mi wa̱a̱ wä li̱w. Kä mëë cɛ nɔmɔ lar ɛnɔ, cu Jekɔb ɛ jiök i̱, Mi ciɛ nhɔk, jɔrɔ kɛ yac nhiamdɛ. Ɛ jɛ ɛnɔ cuɛ rɔ yac nhiam Jekɔb. Kä min cɛ rɔ cu yac, cu Jekɔb ɛ cu moc kɛ juray kɛnɛ cuɛy tin kɔn. Cuɛ mi̱th, kä cuɛ maath, cuɛ rɔ jiɛc, kä cuɛ cu wä. Cu Ithɔ gua̱a̱th di̱tdɛ cu jakä mi̱th ɛ luɔt inɔ. Tuk Cäkä Ɣɔaa ciök 46. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu ɣɔw rɔ nyɔk kɛ mi tëëkɛ buɔth mi göl kä buɔth ëë ci kɔn tuɔɔk ni̱ni tëë te Abraham tëëkä. Kɛ kui̱c ɛmɔ cu Isaac cu wä cieŋ kɛɛl kɛnɛ kuäär ji̱ Pilithiat in di̱i̱t ni Abimelek rɛy rɛ̈ɛ̈k in cɔal i̱ Gerar. Kä cu Kuoth Nhial ben kä Isaac kɛ läk. Kä cuɛ jɛ jiök i̱, Cu bi wä ro̱o̱l Ijip, teni muun in bä nyuɔ̱th ji̱. Bi liɛp thi̱n kamɛ lɛɛr ɔ. Kä bä te kɛɛl kɛ ji̱, kä bi puɔth, kɛ ɣöö ɣän bä wi̱i̱ ti̱ti̱ diaal ka̱m ji̱ yɛn ɛ kuayku. Kä bä guk ëë cä la̱t guur ni Abraham cu jakä thuɔ̱k. Kä nɛnɛ, ɣän bä kuayku rep ce̱tnikɛ cɛr nhial, kä bi wi̱i̱ ti̱ti̱ diaal ka̱mkɛ ala nyinkiɛn, kä bi döör diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n puɔ̱th jek kɛ kuayku. Tɔ diaal tɔ̱tɔ̱ ɛ kui̱ kä ɣöö ci Abraham ruaacni kä liŋ, kä cuɛ gukdä kɛnɛ lueekä, kä ŋuɔ̱tkä kɛnɛ ŋi̱i̱cnikä tit. Ɛ jɛ ɛnɔ cu Isaac cu cieŋ kä Gerar. Kɛ ni̱n tëë tekɛ jɛ kä Gerar, cuɛ wuni wec jɛ thiec kɛ kui̱ ciekdɛ. Kä cuɛ kɛ jiök i̱, Jɛn ɛ nyimaar. Kä cuɛ kɛ loc i̱, Inɔ kɛ dualɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ jɛ näk, kɛ ɣöö bikɛ Rebɛka mac, kɛ ɣöö te Rebɛka kɛ maan ɛlɔ̱ŋ. Kä mëë ci Isaac cu jääny ɛn dhɔr ɛmɔ, kɛ cäŋ kɛl cu kuäär ji̱ Pilithiat ni di̱i̱t ni Abimelek guɛl kɛ wär nyin, kä cu Isaac nɛn lätdɛ ciekdɛ ni Thɛra kä nyin nhöökä. Ɛ jɛn cu Isaac cu jäkä raan, kä mëë ca jɛ cɔl cuɛ jɛ ben thiec i̱, Jɛn ɛ puc ɛ ciekdu? Kuɛ la ŋu mëë laarɛ jɛ i̱ nyimuɔɔr? Cu Isaac ɛ lo̱r i̱, Ɣän ŋa̱cä ni ɣöö dee ɣän näk ɛ raan kɛ ɣöö bɛ jɛ mac. Kä cu Abimelek ɛ ku jiök i̱, Ɛŋu mɛ ci lät kä kɔmɔ, mɛ ci ram kɛl kä nɛɛkä ciekdu kulɛ ka̱n inɔ, cikɔ dee cu nööŋ duer? Ɛ jɛn cu Abimelek nɛɛkɛ diaal cu gok wëë i̱, Ni ram mi wä wut ɛmɛ guëër kiɛ ciekdɛ ba näk. Täämɛ cu Isaac cu puur ɛn dhɔr ɛmɔ, kä cu kuay nyinikɛ tëë cɛ pi̱i̱th rɔ rep kä kuɔr kä kuay diaal tëë cɛ pith kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɔ. Cu Kuoth Nhial ɛ cu poth inɔ. Cuɛ riaŋ kä cu riaŋdɛ wekɛ mi rɛɛpɛ ni rɔ amɛni mëë cua wut mi riaŋ riaŋ ɛlɔ̱ŋ. Cuɛ tekɛ bun deet kɛnɛ ɣɔk ti nyin ŋuan kɛ la̱a̱t ti ŋuan. Kɛ kui̱c ɛmɔ cu ji̱ Pilɛsɛt ɛ til kä cukɛ cu ji̱ Pilɛsɛt jiɛɛr diaal mɔl tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn jiɛɛr tëë tɛt la̱a̱t gua̱n Abraam kɛ ni̱ni tëë te Abraam teekä. Kä mëë ca jɛ ku til cua Abimɛlɛk Isaac ku jiök i̱, jiɛc ni rɛyda kɛ ɣöö ci di̱t ni buɔ̱mdu lɔ̱ŋ kä kɔ. Min ci Isaac ruac ɛmɔ liŋ cuɛ jiɛɛn kä cuɛ kɛmɛ nikɛ ka̱n kä cuɛ pua̱t paan tɛpɛ Gerar. Cuɛ cu nyuur ɛn wi̱ni gua̱a̱th ëë tëë thi̱n kɛn jiɛɛri gua̱n diaal tëë kɔ̱ŋ. Ɛ kɛn tëë ci ji̱ Pilɛsɛt kɛ ben di̱t kɛ kɔr li̱eth gua̱n kɛn jiɛɛri tɔ̱ cuɛ kɛ nyɔk ɛ tit. Kɛn ni ɛ kɛn ciö tëë ci gua̱n kɛ cak kɛn tëë cuɛ cɔl ni kɛ. Kä nɛnɛ jɛ gua̱a̱th ëë te la̱a̱t Isaac tetdɛ jiɛw dɛr paan kä Gerar cukɛ pi̱w te lo̱ny jiäk thi̱n. Ɛn wanɛ mɔ cu yieen ɣɔɔk kä Gerar jiɛw tɛt kɛ yieen ɣɔɔk Isaac. Lar kɛn ɛ i̱ kɛn pi̱w tɔ̱tɔ̱ kɛ nyin kɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ cu Isaac jiɛw ɛmɔ cɔl i̱ Ethɛk, mi lɔ ni ɣöö ŋak nɔm kɛ ɣöö cikɛ ŋak cikɛ gaak kɛ kui̱dɛ. Kä cu la̱a̱t kɛ jiɛw dɔ̱diɛn nyɔk kɛ tit. Kä cukɛ rɛydɛ lɛni tekɛ gak bä. Kä cuɛ jɛ cɔl i̱ Thitɛna, mi lɔ ni ɣöö tiɛɛl. Kä cuɛ rɔ lɛni kap gua̱a̱th dɔ̱diɛn. Kä cuɛ jiɛw mi dɔ̱ŋ wä nyɔk kɛ tit thi̱n. Ɛn kɛɛl cuɛ cu thil mi cua la gak. Ɛ jɛn cuɛ ciötdɛ cu cɔl i̱ Rɛboth, mi lɔ ni ɣöö gua̱a̱th mi ro̱ŋ. Ɛ jɛn inɛ ɛn kɛɛlɛ ci Kuoth Nhial kɔn moc kɛ gua̱a̱th mi banɛ rɔ dieth thi̱n ɛ ro̱o̱l ɛmɛ. Kä kɛ kɔrɛ cuɛ jiɛɛn ɛn wanɔ kä cuɛ wä kä Ber-ciba. Ni kɛ jɛn wäär ɛmɔ cu Kuoth Nhial rɔ nyuɔth jɛ kɛ lɛk wee i̱, ɛn Kuoth guun Abraham cu dual kɛ ɣöö ɛn ta̱a̱ kɛɛl kɛ ji̱. Ɛn bɛ ji̱ poth kɛ bɛ ji̱ moc kɛ gaat ti ŋuan kɛ kui̱ jäŋädä ni Abraham. Mëë cɛ nɔmɔ liŋ cuɛ rɔ cu ta̱th ji̱ ɛn wi̱ni kä cuɛ Kuoth Nhial cu pal thi̱n. Cuɛ kɛm ni kɛ pua̱t kä cu la̱a̱t kɛ jiw tɛt ɛn thɔ̱ŋi. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu Abimɛlɛk cu ben kä Gerar kɛɛl kɛ mɛ̈ɛ̈dɛ ni Ayuthath kɛ kuäär lath kiɛɛrikɛ ni Pikɔl kɛ ɣöö bikɛ Isaac ben guil. Mëë cikɛ cop cu Isaac kä thiec i̱, ɛŋu mɔ cia lɛ ben kä ɛmɔ? Kä yɛn cia kɔn nyier kä cia cu tuk rɛydun. Min cikɛ nɔmɔ liŋ cukɛ jɛ luɔc i̱, cakɔ jɛ nɛn ɛn ɣöö Kuoth Nhial tëë kɛɛl kɛ ji̱. Kä cakɔ jɛ cu car ɛn ɣöö dee gɔaa ni mi ta̱nɛ kɛ mat ruac kamäda. Kä bakɔ guk cu la piny kɛɛl kɛ ji̱. Kä bi rɔ yac ɛn ɣöö cikɔ bi luɔc tɛr ce̱tkɛ mëë thilɛ mi jiääk mi cakɔ lät kä ji̱. Ɛn ɣöö cakɔ lät ni ji̱ kä gɔɔy, kä cuakɔ ji̱ cu jakä wä kɛ mal. Kä nɛnɛ ji̱n ɛn täämɛ ci Kuoth Nhial ji̱ puɔth. Kä min cikɛ ruacdiɛn kuɛɛr piny cu Isaac kä cu nööŋ mi̱eth. Kä cukɛ mi̱th kä cukɛ maath kä nɛnɛ jɛ mëë cikɛ keen ni bakä mëë ruɔ̱n cukɛ rɔ yac kamnikiɛn. Kɛ kɔrɛ cu Isaac kä cu jakä wä. Cukɛ cu jiɛɛn kɛ mal. Niɛn cäŋ ɛmɔ pa̱ny cu la̱r Isaac ben kä cukɛ jɛ ben la̱r thok kɛ kui̱ jiɛw min ci kɛn ɛ tɛt. Cukɛ jɛ jiök i̱ cikɛ pi̱w jek thi̱n. Ni ɛ wanɔ cuɛ jiɛw ɛmɔ cɔl i̱ Ciba. Kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ cu duth raar amäni walɛ ɛn ɣöö cualkɛ rɛk in te jiɛw ɛmɔ thi̱n i̱ Ber-ciba. Gua̱a̱th ëë ci Ithɔ tekɛ run ti 40 cuɛ kuɛɛn kɛ mɛn da̱ŋ rɛw. Kɛl ɛ Yudith mi la nyaram kɛl kɛnɛ Ɛth min cuali Beri. Kä min dɔ̱ŋ ɛ Beth-mɛth raa nyakɛl kɛnɛ Ɛth bä min cuali Ɛlɔn. Kä cukɛ Isaac kɛnɛ Rebecca tëkdiɛn jakä jiäk ɛlɔ̱ŋ. Tuk Cäkä Ɣɔaa ciök 27. Täämɛ gua̱a̱th ëë ci Isaac cu dɔŋ kä cɛ nyin kɛ yäm. Ɛ ci nendɛ a mirmir. Cuɛ gatdɛ min di̱i̱t ni Ithɔ cɔl. Kä cuɛ jɛ jiök i̱, Gatdä. Kä cuɛ gatdɛ jɛ loc i̱, Ɣän ɛn gua̱a̱rdi̱n. Cuɛ jɛ jiök i̱, Ma nɛɛni jɛ mɔ ɛn täämɛ ɣän cä dɔŋ kä kuecä cäŋ li̱ethdä. Täämɛ ji̱n kɛn yio̱w ka̱kdu kɛnɛ go̱k dɛɛni da̱ŋädu kä wer käŋni a ley kä bi jɛ ben thal nikɛ thath in la go̱o̱r lɔcdä jɛ. Kä bi jɛ cu nööŋä kɛ ɣöö dee ji̱ poth kam in ŋuɔɔdä ta̱a̱ teekä. Täämɛ min ruac Isaac kɛ gatdɛ ni Ithɔ liŋ Rebecca ruacdiɛn. Kä min ci Ithɔ wä kak kɛ ley, cu Rebecca gatdɛ ni Jekɔb jiök i̱, Ɣän cä guur liŋ ruacɛ kɛ dämuɔɔr ni Ithɔ i̱, Ji̱n wer käŋni a ley. Kä biɛ ben mal thal ɣä kɛ ɣöö dee ji̱ ben poth nhiam Kuɔth Nhial kam in ŋuɔɔdä ta̱a̱ teekä. Täämɛ gatdä, liŋ ruacdä. Wër rɛy deet kä nööŋni ɣä rɛy deet da̱ŋ rɛw. Kɛ ɣöö dëëkɛ cu ben thal guur nikɛ pek in go̱o̱rä kɛ lɔcdɛ. Kä derɛ jɛ cu nööŋ mi̱eth kɛ ɣöö dee guur ji̱ wä poth kam in ŋuɔɔdɛ kɛnɛ ni li̱w. Kä cu Jekɔb man jiök i̱, Nɛnɛ, dämaar ni Ithɔ a ram mi puɔ̱ny mi̱em, kä ɣän puɔth puɔ̱nydä. Bɛ kulɛ te di mi wä gua̱a̱r puɔ̱nydä wä thiap? Bɛ cu wee mɛɛtdä ni jɛ inɔ, ɣän bä cu nööŋ ni rɔɔdä kueth nhiamdɛ a ci mɔ a puɔ̱th. Kä cu manɛ jiök i̱, Gatdä, kuethɛ bi jiäk ɔ bɛ te wi̱i̱dä. Kä liŋ ni min la̱tdä ji̱, kä wër nööŋni kɛ ɣä. Ɛ jɛn cuɛ cu wä, kä cuɛ kɛ wä nööŋ man, kä cu man kɛ thal nikɛ thath in go̱o̱r lɔc gua̱a̱nɛ. Kä cu Rebecca bëëni Ithɔ ka̱n, kɛn bëëni tin gɔw ni kɛn pa̱ny tëë cɛ tɔ̱w duëël kɛ jɛ kɛɛl. Kä cuɛ kɛ la̱th puɔ̱ny Jekɔb. Kä cuɛ köl dɛɛni dee tin kɔŋ par te ni̱i̱kɛ. Kä cuɛ gua̱a̱th in puɔth ŋuɛ̈tdɛ pärikä bä. Kä ɛ jɛn cuɛ mi̱eth in cɛ thal ni kuurä kɛnɛ min la juray cu ka̱m Jekɔb. Mëë ca ka̱m jɛ, cu Jekɔb kɛ naŋ, kä cuɛ gua̱n min jiök i̱, Gua̱! Kä cuɛ jɛ loc i̱, Ɣän ɛn gatdä. Ɛ ji̱n ŋa gaani? Kä cu Jekɔb ɛ loc i̱, Ɣän kɛ̈ɛ̈ri ni Ithɔ, cä min ci la̱t ɛ thuk kɛ lätni, ku rɔ jiɛc nyuur täämɛ, kä bi min cä wä kak cam kɛ ɣöö derɛ ɣä cu poth. Cu Isaac gatdɛ thiec i̱, Ɛ ciɛ ku jiäk i̱di mɔ ci pɛ̈th inɔmɔ gatdä? Cuɛ gua̱n loc i̱, Ci Kuoth Nhial mi la Kuothdu jɛ yiëël kɛ nhiamdä. Kä cu Isaac Jekɔb ku jiök i̱, Ber cɔɔr gatdä, kä a ba puɔ̱nydu ben thiap, mi ji̱n gatdä ni Ithɔ puc. Mëë ci Jekɔb wä kä jɛ thia̱kä, cu gua̱n ɛ thiap, kä cuɛ wee i̱, Ɛn duɔ̱ɔ̱r jɔwdu ce̱tdɛ kɛ jɔw Jekɔb, kä tetku kɛ tet Ithɔ, kɛnɛ jɛ ŋa̱c kɛ ɣöö te tetkɛ kɛ mi̱em ce̱tnikɛ tet Ithɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ cuɛ jɛ cu poth. Min ɛ jɛn i̱ pothɛ jɛ, cuɛ jɛ nyɔk ni kɛ thiec i̱, Ji̱n lapä gatdä ni Ithɔ puc? Kä cu Jekɔb ɛ loc i̱, Ɛ ɣän. Kä cuɛ jɛ cu jiök i̱, Ŋunɛ ɛnɔ ci wä kak ɔ, ɛ jɛ ba ben cam kɛ ɣöö dee ji̱ cu poth. Ɛ jɛ ɛnɔ cuɛ jɛ cu nööŋ jɛ, kä cuɛ mi̱th, kä cu gatdɛ jɛ nööŋ kɔaŋ, kä cuɛ maath. Kä mëë cɛ ku maath, cuɛ gatdɛ ku jiök i̱, Ti̱i̱ni rɔ thia̱kä gatdä, ber ciɛmnä ɣä. Ɛ jɛn cuɛ cu ben thia̱kä, kä cuɛ jɛ ciɛm. Kä mëë ci Isaac bieyni Jekɔb ŋuäc, cuɛ jɛ poth wëë i̱, Nɛnɛ ce̱t ŋuɛny pua̱ny gatdä kɛ ŋuɛny kakä min ci Kuoth Nhial ɛ puɔth. A Kuoth moc ka̱a̱ku nhial mi ro̱ŋ. A dee bɛlku kɛnɛ kɔaŋku lɛny dɔɔr. Bi do̱r diaal ji̱ lätikä kä bikɛ rɔ guɔ̱ŋ kɛ ji̱. Bi la kuäär rɛy gaat muɔɔri kä bi gaat muɔɔri rɔ guɔ̱ŋ kɛ ji̱. Ba nɛy diaal tin kuɛth kɛ ji̱ kuɛth kä ba kɛn diaal tin puɔth kɛ ji̱ puɔth. Gua̱a̱th ëë ci Isaac ku thuɔ̱k kɛ puɔ̱th Jekɔb. Kä ni ɛ jiɛɛn Jekɔb gäkɛ gua̱n cu däman Ithɔ luny jɔk käk. Jɛn cuɛ ri̱ŋ lɛni thal nikɛ jɛn thath in go̱o̱r lɔc gua̱nɛ. Kä cuɛ jɛ nööŋ gua̱n kä cuɛ jɛ ben jiök i̱, jiɛc ni rɔ nyuur gua̱a̱r di̱n kä bi min cä wä kak cam. Kɛ ɣöö deri ɛ cu puɔth. Kä cu gua̱n ɛ thiec i̱, ɛ ji̱n ŋa? Kä cuɛ jɛ luɔc i̱, ɛn gatdu ni Ithɔ mi la kɛɛtdu. Ni ɛ wanɛ mɔ cu Isaac puɔ̱nydɛ lath ɛlɔ̱ŋ. Kä cuɛ wee i̱, kä kuɛ la ŋa ɛn in ciɛ nöŋ ri̱ŋ lɛ̈ɛ̈ min cɛ kak? Kä gua̱a̱th in ti jɔ̱ɔ̱r cä ri̱ŋdɛ cam ni kɛɛliw. Cua jɛ puɔth kä bi puɔth ɛmɔ a duŋdɛ amäni cäŋ kɛl. Min ci Ithɔ ruac ɛmɔ liŋ kä gua̱n cuɛ wakä jɔw mi di̱i̱t. Kä cuɛ gua̱n jiök i̱, malä nikɛ puɔth bä gua̱a̱r di̱n. Kä min te ni jɛn thi̱n cu gua̱n ɛ jiök i̱, ci dämuɔɔrä ben mɛt kä cɛ puɔ̱thdu ben kual. Ɛn wanɛ mɔ cu Ithɔ ɛ cu jiök i̱, ca jɛ ku cual ni gua̱a̱rdɛ puc ni Jekɔb. Ɛnɛ cɛ luɔc kɛ met ni kärɛw ɛ. Ɛ jɛn cɛ gua̱a̱th di̱tdä kɔn wän kä täämɛ cɛ puɔ̱thdä lɛni ben kual. Kä cuɛ gua̱n lɛni jiök lɛni thiec i̱, ji̱n cɛ ku thil puɔ̱th mi ci mal duɔthä? Kä cu Isaac ɛ luɔc i̱, cä jɛ jakä kuääru kä cä dämani diaal jakä kuanykɛ. Kä cä jɛ puɔ̱th bɛl ti ŋuan, ɣän bä ji̱ kulɛ lät kä ŋu gatdä? Cu Ithɔ ɛ jiök i̱, ci nɔmɔ cua ni jɛn pek puthädu a thil dɔ̱diɛn? Puɔthä bä gua̱a̱rdä. Kä cuɛ pa̱r kɛ jɔw mi di̱i̱t. Kä cu gua̱n ɛ jiök i̱, bi gua̱a̱th ciɛŋädu nɔn kɛ mun mi ro̱ŋ nhialɛ. Kä bi mundu thil bɛl ti com, bi mi̱ethdu jek kɛ ko̱r kɛnɛ mac. Kä bi la kuany dämuɔɔr, kuɛ la ɣöö cäŋ ɛn wi̱i̱ wä ŋɔ̱a̱ŋ yakä bi rɔ luɔny kä jɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu Ithɔ däman ni Jekɔb cu luɔc tɛr kɛ kui̱ puthä min ci gua̱n ɛ ka̱m jɛ. Kä cuɛ riet kɛ lɔcdɛ i̱, kɛ ni̱n tin ba pa̱a̱r ni gua̱a̱r cikɛ thia̱k. Bä rɔ cu jiɛk gua̱a̱th mi nakä ni dämaar ni Jekɔb. Mëë ci Rebɛka ca̱p gatdɛ min cɛ la liŋ kä naath, ɛ jɛn cuɛ gatdɛ ni Jekɔb cɔl. Kä cuɛ jɛ jiök i̱, dämuɔɔr bi̱i̱ mi näkdu. Liŋ min la̱tdä ji̱ gatdä. Ji̱n ba rɔ niɛn täämɛ kä wer kä dämaar ni Lɛy-bɛn rööl Aran. Wä teni kɛɛl kɛ jɛ kɛ ni̱n ti tɔt, amäni mi wä waŋ lɔaac dämuɔɔr wä thuɔ̱k. Kä kɛ kɔr kä mi wëë min ci lät kä jɛ wä pa̱r wëëc, bä ji̱ jäkä raan kä bi ciöl jɔk. Ciɛ luɔt ɛn ɣöö deri bath nhiamdä kɛ cäŋ kɛl da̱ŋ rɛw ni kɛɛl. Ɛ jɛ ɛnɔ cu Rebɛka Isaac ku jiök i̱, ɣän ci tëkdä bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ nyiet ɛth ti̱ti̱. Mi wä Jekɔb lɛni kuɛɛn rɛydiɛn kɛn nyier ti nɛɛn ɛn wanɛ ti, thilɛ mi bi rɔ luɔt rɛy teekädä. Tuk Cäkä Ɣɔaa ciökä 28. Ɛ jɛn cu Isaac Jekɔb cu ciöt rɔ, cuɛ jɛ puɔth, kä cuɛ jɛ guɔk i̱, cu bi kuɛɛn rɛy nyiet rööl Kɛnɛɛn. Jiɛc rɔ wer kä Padan-aram, wer dhɔr gua̱n muɔɔr ni Bɛthuɛl, kä wer moc rɔ nyam kɛl kä nyiee näärädu ni Lɛy-bɛn. Ba ji̱ puɔth ɛ Kuoth in leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Kä bɛ ji̱ muɔc gaat ti ŋuan, kä bɛ ji̱ jakä do̱r ti ŋuan. Bɛ ji̱ ka̱m puɔ̱thdɛ ëë cɛ kɔn puɔ̱th ni Abraam kɛnɛ gaatku. Kɛ ɣöö deri mun ɛ la bi ja̱l thi̱n ɛ ciɛŋ mun ëë cɛ ka̱m Abraam. Ɛ jɛn cu Isaac Jekɔb cu jek kä Padan-aram. Kä cu Jekɔb wä dhɔr gua̱ndɔɔŋdɛ ni Bɛthuɛl raan Aram, kɛ ɣöö bɛ wä cieŋ kɛɛl kɛ näärɛ ni Lɛy-bɛn, min diëëthkɛ kɛɛl kɛnɛ man ni Rebɛka. Ɛn wanɛ mɔ cu Ithɔ ɛ ku ŋa̱c ɛn ɣöö ci Isaac Jekɔb puɔ̱th. Kä cɛ jɛ jiök i̱, wer kä Padan-aram kɛ ɣöö bɛ rɔ wä kuën ciek in wi̱ni. Kɛnɛ ɣöö mëë cɛ jɛ thuk kɛ puɔ̱th, cɛ jɛ guɔk i̱, ci bi kuɛɛr rɛy nyieen rööl kɛnɛ ɛn. Amäni ɣöö ci Jekɔb ruac gua̱n kɛnɛ man liŋ, kä cɛ wä ni Padan-aram, ɛ jɛn min ci Ithɔ ɛ ku jiäk ɛ puc ɛn ɣöö ci gua̱n Isaac lɔcdɛ tɛth kɛ nyieen rööl kɛnɛ ɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ cuɛ wä kä gua̱n lendɛ ni Icmɛl tin tɔ̱ gaat Abraam kɛɛl kɛn gua̱n Isaac. Kä cuɛ nya Icmɛl mi cɔali Malath kuɛn wi̱i̱ määnkɛ tin tekɛ jɛ ni wen. Kä cɔalkɛ nyiman Malath i̱ Nɛbayɔth. Nɛnɛ jɛ täämɛ cu Jekɔb cu jiɛɛn ni kä Bɛr-ciba wëë kä Aran. Kä mëë cɛ cop gua̱a̱th mi tɛn kam ɛmɔ, cuɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä rialikä thi̱n kɛ ɣöö ci cäŋ kuɔny. Kä min cɛ tɔ̱ɔ̱c go̱r, cuɛ rɔ moc kɛ lɛl pa̱a̱m mi cuɛ jakä cääk, kä cuɛ niɛɛn ɛn wi̱ni. Guɛcɛ jɛ, jɛn cuɛ läk läk i̱ kɛ i̱, tëëkɛ kööt mi jiɛc ni piny kä wä wi̱cdɛ rɔ yiath ni puɔ̱ɔ̱rä nhial. Kä cuɛ ja̱a̱k Kuɔth nɛn, jälkɛ thi̱n tin köt kɛnɛ tin bëë piny. Kä cuɛ Kuoth Nhial nɛn tëë cuŋä wi̱i̱ köötdä. Kä cu Kuoth ɛ jiök i̱, ɣän Kuoth Nhial la Kuoth guur ni Abraam kä Kuoth Isaac bä. Ɣän bä mun ɛ ti̱i̱ tɔ̱ɔ̱cä thi̱n ɛ ka̱m ji̱ yɛn ɛ kuayku. Ɣän bä kuayku rep kä bi pekdiɛn ŋuan ce̱tnikɛ liɛt piny. Kä bi rɔ dieth amäni mi ci ɣɔw thiäŋ kɛɛliw. Cam ɣɔaa, cuey ɣɔaa, kɛ nhiam ɣɔaa kɛnɛ jɔk ɣɔaa. Kɛ puɔ̱th in cä puɔ̱th ni ji̱ yɛn ɛ kuayku, do̱r diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bikɛ thiec kɛ ciötdu ɛn ɣöö bä kɛ puɔ̱th bä. Kä ŋäthɛ ɛn ɣöö ta̱a̱ kɛɛl kɛ ji̱. Ɣän bä ji̱ guɛc lɛɛr rɛy jäliku diaal tin bi jäl. Kä bi ji̱ luɔ̱ɔ̱c ɛn muun ɛmɛ. Kɛ kui̱ kä ɣöö cä ji̱ dee met pal duɔth amäni mi wa̱a̱ tin cä guk kä ji̱ cuɔ̱ɔ̱p ni kɛn diaal. Ɛn wanɛ mɔ cu Jekɔb ken ni̱n kä cuɛ jɛ lar i̱, ɛ puc Kuoth Nhial tëë ɛn wanɛ mɛ. Kä ɣän ka̱n jɛ ŋa̱c. Min ci dual ɛ kɛp cuɛ wee i̱, kua gua̱a̱th mi jiɛth lo̱c nath i̱di ɛnɛ? Jɛn cɛ dee a dɔ̱diɛn ɛn i̱ gua̱a̱th ciɛŋä Kuɔth. Kä Bɛthɛl bɛ dhil a jɛn duɔ̱ɔ̱p rööl nhial. Mëë ruɔ̱ndɛ cuɛ rɔ jiɛc ni bakä. Kä cuɛ lɛl in cɛ jakä cɛ ka̱n. Kä cuɛ jɛ cuŋ ala päm ti̱mä. Kä cuɛ wi̱cdɛ caw kɛ liɛɛth. Kä cuɛ gua̱a̱th ɛmɔ ciötdɛ cɔl i̱ Bɛthɛl, mi lot ni ɣöö duel Kuɔth. Kä ni wänkä cɔalkɛ gua̱a̱th ɛmɔ ciötdɛ i̱ Luth. Kä cuɛ ku pal i̱, a ji̱n Kuoth mi bi te kɛɛl kɛ ɣä, kä bi ɣä tiɛɛl lɛɛr rɛy jäli min wa̱a̱ thi̱n, kä bi ɣän moc kɛ mi camä kɛnɛ bieyni ti la̱thä, kä bi ɣä luɔ̱ɔ̱c dhɔr gua̱a̱r nikɛ mal. Mi wëë wi̱i̱ a jɛn ɛnɔ, kä ji̱n Kuoth Nhial bi ji̱n kua̱r Kuɔthdä. Kä jɛn päm ɛmɛ cä cuŋ ala duŋ ti̱mä mi, jɛn bɛ la duëlu. Kä ɣän bä ji̱ ka̱m kɛl kä wäl kä tin diaal tin bi ka̱mä. Tuk Cäkä Ɣɔaa ciök 29. Ɛ jɛn cu Jekɔb ja̱l ɛ cu nyɔk kɛ cuɔt, kä cuɛ wä rööl nɛɛni ti ciaŋkɛ ni kui̱ kɛnyä ca̱ŋ. Kä cuɛ jiöw mi te dee dɔaa nɛn. Kä cuɛ gua̱a̱th bäni deet da̱ŋ diɔ̱k nɛn wi̱i̱dɛ. Ɛ jɛn jiöw ila maathkɛ det diaal thi̱n. Kä ca thɔkdɛ kum kɛ päm mi di̱i̱t. La rial yieen deet päm ɛmɔ jɔk thok jiɛɛw gua̱a̱th in ci det diaal rɔ jɔl kɛ duɔ̱l ni kɛn diaal ɛ ko̱k. Kä bikɛ cu maath. Kä mi cikɛ det thuk kɛ määthni, bikɛ jɛ cu nyɔk kɛ kap thi̱n. Min ci Jekɔb cop rɛydiɛn kɛn ji̱ deet, cuɛ kɛ thiec i̱, "Dämaari, kɛ yɛn ji̱ dhuaar in mith?" Kä cukɛ jɛ loc i̱, "Kɛ kɔn ji̱ Aran." Kä cuɛ kɛ nyɔk nikɛ thiec i̱, "Ŋa̱cɛ wut mi cual i̱ Lɛy-bɛn, gat wutdä mi cual i̱ Naɣɔr?" Cukɛ jɛ loc i̱, "Ŋa̱ckɔ jɛ." Kä cuɛ kɛ cu thiec i̱, "Jɛn malɛ?" Kä cukɛ jɛ jiök i̱, "Malɛ ɛlɔ̱ŋ." Kä nyaadɛ ni Rebɛka bëë mɔ bä kɛ detkɛ kɛɛl. Kä cuɛ kɛ cu jiök i̱, "Nɛnɛ jɛ ŋot cäŋ kɛ di̱t. Kɛnɛ mɛ ciɛ jɛn gua̱a̱th mi dee yiɛl nɔ̱ɔ̱k cäŋ. Gɔaa ni ɣöö bia kɛ maath, kä bia kɛ cu luɔc laak." Kä cukɛ jɛ luɔc i̱, "Cakɔ kɛ bi maath ɛmɛni mi wa buɔ̱n dee diaal wä ben, kä ba päm cu rial jɔk thok jiɛw. Ɛ jɛn bakɛ kɛ kulɛ maath ɔ." Kä gua̱a̱th in ŋuɔ̱tdɛ kɛ ruac kɛ kɛ, cu Racɔl cop kɛ buɔ̱n deet gua̱n, kɛ ɣöö ɛ nyam mi yieen deet. Kä min ci Jekɔb Racɔl nɛn, min la nyaat näärɛ ni Lɛy-bɛn kɛnɛ det Lɛy-bɛn, cuɛ wä, kä cuɛ päm wä rial jɔk thok jiɛw, kä cuɛ det näärɛ maath, kä cuɛ Racɔl cim, kä cuɛ wiɛɛ. Ɛ jɛn cuɛ rɔ la̱t Racɔl ɛn ɣöö ɛ gat waydɛ ni Rebɛka. Kä ni ɛn wanɔ cu Racɔl riŋ kä cuɛ jɛ wä la̱r gua̱n. Kä min wä Lɛy-bɛn kɛ gatdä nyiman ni Jekɔb liŋ, cuɛ rɔ pur kɛ ɣöö bikɛ ben jiäk. Kä min cikɛ jiäk, cuɛ Jekɔb bum, kä cuɛ jɛ cim, kä cuɛ jɛ naŋ dhɔrɛ. Ɛ jɛn cu Jekɔb Lɛy-bɛn ku la̱t tëë diaal tëë ci tuɔɔk. Ɛ jɛn cu Lɛy-bɛn ɛ ku jiök i̱, "Ɛ puc ji̱ lap i̱ cieŋ jiɛcdä pa̱ny." Ɛ jɛn cukɛ cu cieŋ kɛɛl kɛ pay kɛl. Mëë ci Jekɔb pay ku thuk dhɔl näärɛ ni Lɛy-bɛn, cu Lɛy-bɛn ɛ cu jiök i̱, "Cäŋ ni min lap i̱ gat nyimaar rɛ, cä rɔ luɔt ɛn ɣöö deri ɛ lät ikä ɛ thil mi jiäk i̱, la̱rɛ kɛ ŋuuni kɛn tin dee rɔ luɔt ala kök kɛ pek kä tin ci lät kɛ tɔ." Ɛn wanɛ mɔ Lɛy-bɛn tëëkɛ nyier da̱ŋ rɛw. Nyam in di̱i̱t cualɛ i̱ Lɛya, kä guurɛ ɛ Racɔl. Lɛya ɛ duar nyin, kä Racɔl gɔaa nendɛ kä liakɛ ni maandɛ. Kä kɛ ɣöö Jekɔb di̱t ni nhökdɛ kɛ Racɔl, cuɛ Lɛy-bɛn jiök i̱, "Ɣän bä ji̱ lät ikä kɛ run da̱ŋ bärɔw kɛ kui̱ nyaadu min tɔt ni Racɔl." Kä cu näärɛ jɛ loc i̱, "Gɔaa ni kämdä ji̱, kä kämdä ram mi gua̱ kuan lät." Ɛ jɛ ɛnɔ cu Jekɔb cu lät kɛ run bärɔw kɛ ɣöö bɛ Racɔl jek. Kä kɛ run ɛ tɔ̱ cukɛ ce̱tnikɛ ni̱n ti tɔɔt ɛlɔ̱ŋ kä jɛ, kɛ ɣöö di̱t nhökdɛ kɛ jɛ. Mëë cɛ run ɛ tɔ̱ thuk, cuɛ näärɛ ku jiök i̱, "Ɣän cä gua̱a̱th ëë can lat thuk, ku ɣä kam ciekdä." Ɛ jɛn cu Lɛy-bɛn mi̱eth kuën rialikä. Kä cuɛ ji̱ wec diaal cɔl dhɔrɛ. Kä min cuɛ wä wa thiaŋ, nɛnɛ jɛ, cuɛ nyaarɛ ni Lɛya nöŋ Jekɔb dueel, kä cu Jekɔb niɛɛn kɛ jɛ. Ɛn wanɔ ci Lɛy-bɛn nya läärädɛ mi cuali Dhilpa thöp nyaadɛ ni Lɛya ala nyaläärädɛ. Kua jɛ lɛ met nɛn. Bɛ mëë ruɔ̱nɛ kɛ runwaŋ cu nyal a Lɛya. Kä cu Jekɔb Lɛbɛn ku thiec i̱, Ɛŋu ɛnɛ ci lät kɛmɛ? Cɛ kua̱r ni Rɛcɔl ɛn ëë la̱tdɛ ji̱ ikä? Ɛŋu ciɛ mɛt ɔ? Kä cu Lɛbɛn ɛ loc i̱, Cä te kɛ kɔ ɛn wanɛ mɛ ɛn ɣöö bi raan nyaadɛ min tɔt kuɛn kɛ nhiam kä nyam in di̱t ni jɛn. Thuk puɔ̱t buɔ̱ɔ̱l kuën ɛmɛ kɛ jɛ juɔk ɛmɛ. Kä jɛn Rɛcɔl ba lɛ ni ka̱m ji̱ bä ala kök kɛ pek läätdä min bi lät kä kɛ run bärɔw ti kɔ̱kiɛn. Kä cu Jekɔb ɛ nhɔk. Kä cuɛ kuëndɛ thuk kɛ ni̱n bärɔw. Kä kɛ kɔrɛ cuɛ Rɛcɔl kuɛn. Kä cu Lɛbɛn läät nyaal mi cuali Bila thöp nyaal ni Rɛcɔl ala nyaläärädɛ. Ɛ jɛ ɛnɔ cu Jekɔb Rɛcɔl kuɛn bä. Kä cuɛ jɛ nhɔk, cuɛ nhɔk ni jɛ ɛlɔ̱ŋ kä Lɛya. Kä cu Lɛya lätdi kä kɛ run bärɔw kɔ̱kiɛn. Mëë ci Kuoth Nhial ɛ nɛn ɛn ɣöö ca Lɛya nhɔk, cuɛ jɛ moc dap gua̱a̱th in cuɛ Rɛcɔl pi̱em thi̱n. Kä cu Lɛya cu ruet kä cuɛ gat mi dhɔl dap kä cuɛ ciötdɛ cɔl i̱ Rubɛn. Kɛ ɣöö ɛ jɛn i̱ ci Kuoth Nhial riɛk gɛɛdä nɛn. Täämɛ bi cɔwdä ku nhɔk. Kä cuɛ rɔ lɛn i̱ nyɔk kɛ ruet kä cuɛ dap kɛ dhɔl. Kä cuɛ wee i̱, ci Kuoth Nhial ɛ liŋ ɛn ɣöö lo̱kɛ ɣä. Kä cɛ ɣä cu ka̱m ɛn dhɔl ɛmɛ bä. Kä cuɛ ciötdɛ cɔl i̱ Cimɔn. Kä cuɛ ruet lɛn i̱ nyɔk. Kä cuɛ dho̱o̱l dap. Kä cuɛ wee i̱, täämɛ bi cɔwdä rɔ ma̱tdä kɛ ɣöö cä jɛ dap dhɔl da̱ŋ diɔ̱k. Kä cuɛ ciötdɛ cu cɔl i̱ Libai. Cuɛ ruet nyɔk bä. Kä cuɛ dap kɛ dho̱o̱l. Kä cuɛ wee i̱, täämɛ ɣän bä Kuoth Nhial ku liak. Cuɛ ciötdɛ cu cɔl i̱ Juda. Kä cuɛ lɛ te lɔrä ɛ gua̱a̱th mi bäär. Tuk cä ɣɔaa ciökɛ 30. Täämɛ mëë ci Rɛcɔl ɛ ku nɛn ɛn ɣöö ci dap gan ku dhal kamädɛ kɛnɛ Jekɔb, cuɛ nyiman ku til ɛlɔ̱ŋ. Kä cuɛ Jekɔb jiök i̱, mi ciɛ bi moc kɛ gaat kä bä li̱w. Ɛn wanɛ mɔ cuɛ Jekɔb lɔcdɛ waŋ kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Kä cuɛ jiök i̱, a ku ɣän a Kuoth in ci ji̱ pen dap? Ɛ jɛn cuɛ Jekɔb ku jiök i̱, ja̱ŋ kɛn nyaal läärädä ni Bila, kä wer ni̱ni kɛ jɛ, bɛ ɣä cu dap gaat ti ba ciöl kɛnɛ ɣöö deri ɣä cu dap gaat kɛ jɛ. Ɛ jɛ ɛnɔ cu Jekɔb Bila cu jakä ciekdɛ. Mëë cikɛ tɔ̱ɔ̱c cuɛ ruet kä cuɛ Jekɔb dap gat mi dho̱o̱l. Mëë cɛ ku dap cu Rɛcɔl ku wee i̱, ci Kuothä ku moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, kä cɛ palä liŋ, kä cɛ ɣä moc kɛ gat dhöl. Ɛ jɛn cuɛ ciötdɛ cu cɔl i̱ Dan. Kä cu Bila rɔ nyɔk kɛ ruet, kä cuɛ Jekɔb lɛn i̱ dap dho̱o̱l mi rɛwdɛ. Ɛn wanɛ mɔ cu Rɛcɔl wee i̱, nhiam Kuɔth cä tɛr cuŋä tɛr kɛ nyimaar, kä cä jɛ tiam. Kä cuɛ ciötdɛ cu cɔl i̱ Naptali. Kä mëë ci Lɛya jɛ lɛl ni nɛn bä ɛn ɣöö ci dapdɛ rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ, cuɛ nyaal läärädɛ ni Dhilpa ka̱m Jekɔb kɛ ɣöö bɛ jɛ jakä ciekdɛ. Kä cu nyam ɛmɔ Jekɔb dap gat mi dho̱o̱l. Ɛn wanɔ cu Lɛya cu wee i̱, cä ku te baaŋ. Kä cuɛ ciötdɛ cu cɔl i̱ Gɛ̈t. Kä cu Dhilpa Jekɔb lɛl i̱ nyɔk kɛ dap dho̱o̱l dɔ̱diɛn. Min ca dho̱o̱l ɛmɔ dap, cu Lɛya cu wee i̱, ci lɔcdä ku tɛɛth kɛ ɣöö bi mɛn diaal ɛ cɔl i̱ ram mi tɛth lɔcdɛ. Ɛ jɛn cuɛ ciötdɛ cu cɔl i̱ Acer. Kɛ cäŋ kɛl kɛ gua̱a̱th in ŋer kɛ naath, cu Rubɛn nɛy jiɛn kuany rɛy kakä. kä cuɛ kɛ nöŋ man ni Leya. Ɛn wan nɛmɔ min ci Racɛl kɛ nɛn, cuɛ Leya lim jiökɛ jɛ i̱, Malä muɔc kɛ tha̱a̱ŋdɛni jiaath gatdu. Kä nɛnɛ jɛ, cu Leya jɛ jiök i̱, Ji̱n ci jɛ ŋäc ɛn ɣöö ɛ mi kuiy gua̱a̱dɛ ɛn ɣöö ci cɔwdä woc kä. Lɛni kuɔk ni ɣä i̱ bi dɛy tin ci gatdä kɛ nööŋä ben mat bä. Kɛ kui̱c ɛmɔ cu Racɛl ɛ ku jiök i̱, Mi ɛ jɛ ɛnɔ ɛn wääri, bia cu niɛn kɛɛl yɛnɛ jɛ, mi wi̱i̱ ɣä ka̱m dɛy jiɛn tin ca nööŋ. Ɛ jɛ ɛnɔ mëë ci Jekɔb ku luny jɔk gua̱a̱th ka̱a̱nikɛ kɛ thiaŋ. Cu Leya jɛ wä luɔr, kä cuɛ Jekɔb jiök i̱, Kɔn ban tɔ̱ɔ̱c kɛɛl ɛn wääri, kɛ ɣöö cä ji̱ kɔk kɛ dɛy jiaath tin ci gatdä kɛ nööŋ ɣä. Kɛ kui̱ kä nɛmɔ cu Jekɔb niɛn kɛɛl kɛ jɛ ɛn wäär ɛmɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu Kuoth pal Leya liŋ, kä cuɛ ruet, kä cuɛ dap kɛ gat mi dho̱o̱l mi la dhieec dhɔɔli kamädiɛn kɛnɛ Jekɔb. Min ci Leya dhɔl ɛmɔ ku dap, cuɛ cu wee i̱, Cu Kuoth ɣä luɔ̱c kökdä, kɛ ɣöö cɛ ŋun ni gat dhöl, kɛ ɣöö cä nyaal läärädä jakä ciek cuaadä. Kä cuɛ ciötdɛ cu cɔl i̱ Yithakar. Kä cuɛ rɔ nyɔk kɛ ruet, kä cuɛ dhɔl in bäkɛliɛn lɛni dap Jekɔb. Kä cuɛ cu wee i̱, Ci Kuoth ɣä ku moc kɛ muc mi gɔaa ni jɛn pa̱ny. Ɛ tɛmɛ ni ɛ walɛ bi cɔwdä ku ciɛŋ thiɛkä, kɛ ɣöö cä jɛ dap dhɔɔl da̱ŋ bäkɛl. Ɛ jɛn cuɛ ciötdɛ cu cɔl i̱ Dhɛbulon. Kɛ jɔakdɛ cuɛ ku dap kɛ nyaadɛ mi cɔal kɛ ciötdɛ i̱ Dina. Ɛn wanɔ cu Kuoth lɛni te kɛɛl kɛ Racɛl bä, kä cuɛ palɛ liŋ, kä cuɛ jɛ luɔ̱c dapädɛ. Kä cuɛ ruet, kä cuɛ dap kä gatdɛ. Cuɛ ku wee i̱, Ci Kuoth buarä woc. Kä cuɛ ciötdɛ cu cɔl i̱ Jothɛp. Ɛ jɛn i̱, a Kuoth Nhial malä nyɔk kɛ muɔc dho̱o̱l dɔ̱diɛn. Kɛ kɔr kä mëë ci Racɛl Jothɛp dap, cu Jekɔb Lɛy-bɛn ku jiök i̱, Luɔ̱nyä a wa luɔcɛ muunda, a naŋä mɛnkä kɛnɛ gaatkä tëë jiäkä kɛ pek läärädä min cä lät kä ji̱. Kä bä cu wä. Ɛpuc ji̱n ŋäci gɔɔy läärädä min cä lät kä ji̱. Kä cu Lɛy-bɛn ɛ jiök i̱, Maath, a malä ji̱ la̱r ruacdä. Cä jɛ tit kɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö ci Kuoth Nhial ŋɔak puɔth kɛ kui̱du. Kɛ kui̱c ɛmɔ lar pek kä tɔ derɛ luɔt kɛ pek lätni tin ci lät kä tɔ, kä bä kɛ ka̱m ji̱. Kä cuɛ Lɛy-bɛn jiök i̱, Ɛpuc ji̱n ŋäci pek läärädä min cä lät kä ji̱, kɛnɛ tiɛt in cä tiɛt ɣɔ̱ɔ̱ku, kä ci detku rɔ rep tetdä. Kä mëë ba jiäkä ni ti tɔt, kä cikɛ rɔ rep ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö ci Kuoth nyinku poth gua̱thni diaal tin cä wä thi̱n. Kä täämɛ ɣän bä gɔlä ku lätdɛ kä inɛy. Kä cu Lɛy-bɛn ɛ thiec i̱, Ɛŋu mi go̱o̱ri? Kä cuɛ jɛ loc i̱, Thilɛ mi bi ka̱mä, kä nhökni ɣöö, kä nhökni min bä la̱t ɛmɛ, ɣän bä ŋuɔt nikɛ mi yiɛn ɛ detku, kä bä kɛ yian ɛ ɣän. Ɛn walɛ ɣän ba rɛy detku wä car, kä bä rɔɔm diaal tin biɛlkiɛn kuac kiɛ cuɔri leny gölä, kɛnɛ dɛy rɔɔmni diaal tin ca̱a̱r kɛ bo̱o̱ni diaal tin tekɛ biɛl mi kuac kiɛ mi cuɔr. Kɛn tɔ̱ kɛ kɛn tin ro̱ŋ kɛ kök läärädä. Kä mi wi̱i̱ wä ben kɛ ɣöö bi tin cä kuany gölä ben guic, ji̱n bi jɛ ŋa̱c ni kä kɛɛl ɛn ɣöö ɛ ram mi lät kɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ dɛl mi böö wä jiäk, thilɛ biɛl mi kuac kiɛ cuɔr rɛydiɛn, kɛ dɔw dɛɛ rɔɔmä mi ci mɔ a ca̱r. Ba mi cä kual. Cu lɛy ben ɛ jiök i̱ gɔaa ɛ. A jɛ ce̱tnikɛ jɛn mɔ ci car ɔ. Kä nɛnɛ jɛ ɛn cäŋ ɛmɔ pa̱ny jɛn lɛy ben puɔ̱nydɛ. Cuɛ tut deet bööni kɛnɛ ŋut deet bööni diaal tin kuac kiɛ cuɔri kuɔc. Kɛn diaal tin cɛ bil kɛ mi bo̱r. Jɛn bä cuɛ rɔm diaal tin ca̱a̱r woc. Kä cuɛ gaatkɛ jakä yiɛn kɛ kɛ. Cuɛ kɛ jakä nɔn kɛ gua̱a̱th in te Jekɔb thi̱n kɛ kam mi jalkɛ kɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k. Kä cu Jekɔb duɔth deet Lɛy-bɛn tin kɔ̱ŋ yiɛn. Ɛ jɛ ɛnɔ täämɛ cu Jekɔb rɔ jop to̱ŋ ti ɣɔ̱ɔ̱c kä karɛ jiɛn da̱ŋ diɔ̱k ti gööl. Kä cuɛ ko̱mkiɛn kuɛk a bilɛ kɛ ala ti riali. Jɛn cuɛ to̱ŋ tɔ̱tɔ̱ tin cɛ ko̱mkiɛn kuɛk lath rɛy pa̱a̱nyni pi̱i̱ni ti la mɛth det thi̱n. Kä cuɛ kɛ lath rɛy puɔl pi̱i̱ni tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö bikɛ te thi̱n nhiam deet tin buɔ̱pkɛ rɔ gua̱a̱th in la bäkɛ maath. Ɛ jɛ ɛnɔ mëë ci det ku ben maath kɛ cäŋ däär. Cukɛ rɔ buɔ̱p nhiam to̱ŋni tɔ̱tɔ̱ kä cukɛ dieth kɛ dɛy ti cuany kɛnɛ dɛy ti cuɔɔri kɛ ti kuac. Kä cu Jekɔb rɔm da̱a̱k gölä rɛy bööni. Kä cuɛ rɔm Lɛy-bɛn tin bo̱o̱r jakä riet kɛ wäthkiɛn kui̱ bööni tin kuac kɛnɛ tin ca̱a̱r kä det Lɛy-bɛn. Kɛ jɛn ta̱a̱ mɔ cu Jekɔb tekɛ det ti la nyin kɛ pa̱ny ti kenɛ liɔm kɛɛl kɛ det Lɛy-bɛn. Kɛɛl ɛn bä gua̱thni diaal mi buɔ̱p det tin gɔwkiɛn rɔ, Jekɔb la läthɛ to̱ŋ rɛy pi̱i̱ni. Kɛ ɣöö bikɛ rɔ nyɔk kɛ buɔ̱p nhiam to̱ŋni. Kä mi buɔ̱p rɔm tin jiäkkiɛn rɔ, jɛn cɛ to̱ŋ läth rɛy pi̱i̱ni. Kɛ kui̱c ɛmɔ cu rɔm Lɛy-bɛn a ti jiäknikiɛn, kä cu nyin Jekɔb a ti gɔwnikiɛn. Inɔ cu Jekɔb ria̱ŋ ku di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä cuɛ tekɛ det ti nyin ŋuan. Cuɛ rɔ jek wuni kɛnɛ mɛn ti kuany kɛ thɔrɔali kɛnɛ mɔli. Tuk Cäkä Ɣɔaa ciök 31. Täämɛ cu Jekɔb cu liɛŋ kɛ tin lat gaat Lɛy-bɛn kɛ. A lar kɛnɛ i̱, ɛn Jekɔb cɛ tin tɔ̱ nyin gua̱a̱ndan ka̱n ni kɛn diaal. Kä cɛ ria̱ŋdɛ nɔmɔ jek rɛy kuaŋni gua̱a̱ndan pa̱ny. Cu Jekɔb ɛ tit bä ɛn ɣöö ciaŋ in cieŋ Lɛy-bɛn ɛ ni jɛ cä ce̱tkɛ ciaŋ ëë kɔn tekɛ jɛ kɛ nhiam. Ɛ jɛn cu Kuoth Nhial Jekɔb ku jiök i̱, wer luɔ̱cni rööl guutdɔɔni kɛnɛ watku. Kä ɣän bä te kɛɛl kɛ ji̱. Ni ɛn wanɔ cu Jekɔb rɔ cɔl kɛnɛ Leya cɔl, kɛ ɣöö bikɛ ben röm ni gua̱a̱th yiɛn deet in la te det thi̱n. Mëë cikɛ ben, cuɛ kɛ jiök i̱, ɣän cä jɛ tit ɛn ɣöö guurun cɛ cieŋ kɛ ciaŋ ëë la cieŋ ni ɣä ni wänkä. Yɛn da̱ŋ rɛw ŋa̱cä jɛ ɛn ɣöö ɣän cä guurun la̱tikä nikɛ buɔ̱mdä kɛɛliw. Kä cuɛ ŋot nikɛ mi mɛɛtdɛ ɣä. Kä cɛ kökdä nyɔk kä wäl. Duundɛ ɣöö kɛn Kuoth Nhial ɛ jakä mi bɛ ɣä lät kä mi jiääk. Ɛn gua̱a̱th ɔ cɛ wee i̱ bi kökdä a det ti cuɔri, dieth dee diaal ni dɛy ti cuɔri. Kɛ gua̱a̱th in cɛ wee i̱ bi kökdä a det ti kuac, ɛn wanɔ dieth det diaal ni dɛy ti kuac. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci Kuoth nyin guurun woc kä cɛ kɛ ka̱mɛ. Kɛ cäŋ kɛl kɛ gua̱a̱th in la buɔ̱p det rɔ thi̱n, ɛn cä la̱k läkikä. Kä cua tut deet tin buɔ̱pkɛ ɛn tekɛ kɛ ti cuany kɛnɛ cuɔri kɛ ti kuac. Niɛ rɛy läkä cu jɛ Kuɔth ɛ cɔl i̱, Jekɔb. Kä cua jɛ loc i̱, ɛn ɛn. Kä cuɛ cu jiök i̱, guicɛ, Nɛɛni jɛ täämɛ ɛn ɣöö kɛn tut dee tin buɔ̱pkɛ det kɛ ti cuany kɛnɛ ti cuɔɔri kɛ ti kuac. Kɛ ɣöö ɛ nɛɛnɛ mi lɛ lɛy benɛ kä ji̱ mɔ. Ɛn Kuoth ɛ nyuurä ji̱ kä Bɛthɛl, gua̱a̱th ëë ci pɛm yi̱r thi̱n kɛ liɛɛth, kä ci rɔ yac nhiamdɛ. Jɛɛni ɛn täämɛ, kä woc rɔ ɛn röölɛ, kä lo̱cni röölu. Mëë cikɛ ruacdɛ ku liŋ, cu Racɛl kɛnɛ Lea wee i̱, lɛ̈ɛ̈ kɔ lɛ ŋuɔ̱t kɛ kui̱ mi bakɔ nyɔk kɛ jek rɛy nyin gua̱a̱ra. Kɔn pua̱nykɔ cieŋ gua̱a̱ra kɔ ce̱tkɛ mɛn rööl go̱lä. Cɛ kɔ kɔak kä cɛ pek yio̱o̱ni tëë cɛ jek kɛ pua̱nykɔ tɛŋ. Jɛn ria̱ŋ ɛ di̱i̱t ɛmɛ ci Kuoth ɛ tɛt kä gua̱a̱r ɛmɛ. Ɛ duŋda kɔn kɛ gaatkɔ kɛɛl. Täämɛ liŋni min lär Kuoth ɛ ji̱. Ɛ jɛ ɛnɔ min kööt Jekɔb gaatkɛ kɛnɛ mɛnkɛ jiökni tharuali kä wethɛ detkɛ kɛnɛ ŋɔak diaal tëë cɛ jek kä Padan Aram. Cuɛ jiɛɛn locɛ kä gua̱n ni Isaac kä Kɛnɛn. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci Lɛy-bɛn wä gua̱a̱th ŋukä mi̱em deetkɛ. Kä min ŋuɔɔdɛ tëë jɔ̱ɔ̱r, cu Racɛl ku laŋ gua̱n diaal kual. Kä cu Jekɔb wi̱c Lɛy-bɛn raan Aram cu bath inɔ. Kɛ ɣöö kɛnɛ jɛ la̱r jiɛɛndɛ. Ɛ jɛ ɛnɔ cuɛ cu weth kɛ kuakɛ diaal kɛɛl. Cuɛ kiɛr Yuparatis jiɛth. Kä cuɛ wä rööl pɛmni mi cuali Giliad. Kɛ kɔr ni̱ni da̱ŋ diɔ̱k cua Lɛy-bɛn bɛ la̱r ɣöö ci Jekɔb rɔ kual. Kä cu Lɛy-bɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r kɛɛl kɛnɛ gaat man kɛ ni̱n da̱ŋ bärɔw amäni mëë cɛ cop rööl pɛmni Giliad. Kä nɛnɛ jɛ kɛ jɛn wäär ɛmɔ cu Kuoth ben kä Lɛy-bɛn kɛ la̱k. Kä cuɛ jɛ guɔk jiökɛ jɛ i̱, ni jɛ ɛn ɣöö thilɛ mi bi lat kɛ Jekɔb. Mëë ci Lɛy-bɛn ɛ ku cop, cuɛ Jekɔb ben jek, cɛ wecdɛ pua̱t wi̱i̱ pa̱a̱m ɛmɔ. Kä cu Lɛy-bɛn kɛnɛ dämani pua̱t bä kui̱diɛn. Mëë cikɛ pua̱t, cuɛ cu ben kä Jekɔb. Kä cuɛ jɛ thiec i̱, ɛŋu lätdi mɛmɛ ɔ? Ɛŋu mɛɛdi ɛ mɔ ɛ bi nyieekä cu naŋ ce̱tkɛ pɛɛc köör? Ɛŋu mɛɛdi ɛ mɔ ɛ curi jiɛɛn kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ ɛ ken ɛ la läär? Ɣän dee ji̱ nam kɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t mi dee pua̱t bul. Ɛŋu ken ɛ jakä la̱tdä gaan nyieekä kɛnɛ nyieekä kɛ maal ɛmɔ? Ji̱n ci nyieth ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ta̱a̱ kɛ lua̱ŋ mi dee lät ni yɛ kä mi jiääk duundu thia̱a̱ŋ kɛ wäär ci Kuoth guur ɛ guɔk ɛn ɣöö thilɛ mi bä la̱t kä ji̱. Ji̱n kualä rɔ kɛ ɣöö ci lɔcdu di̱t kɛ dhɔrun. Kä ji̱n ɛŋu mɛ kualä ku laŋ dhɔaarä mɔ? Cu Jekɔb ɛ loc i̱, ɛn cä dual. Ŋa̱cä ni ɣöö bi nyieeku tɛt kä kɛ buɔ̱m. Kä kɛ kui̱ ku laŋniku ɛ ram ɛ ba kɛ jek kä jɛ bɛ li̱w. Täämɛ nyuɔth duŋdu mɔ te rɛy kuaŋnikä mɔ nhiam ji̱ maarä da diaal kä kɛnɛ jɛ. Kä Jekɔb cɛ jɛ ŋäc ɛn ɣöö ci Racɛl kɛ kual. Ɛ jɛ ɛnɔ cu Lɛy-bɛn kuä rɛy kɛmɛ Jekɔb kɛ Lea kɛ kuak mɛn da̱ŋ rɛw, kä thilɛ mi cuɛ jek. Kä min kenyɛ raar rɛy kɛmɛ kä Lea cuɛ cuɔth kä duŋ Racɛl. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ jɛ Racɛl cɛ ku laŋ tɔ̱tɔ̱ ka̱n, kä cɛ kɛ cuɔt rɛy tho̱cä nyuurä jɔak pa̱ruaalɛ, kä tëë nyuurä wi̱i̱diɛn. Kä cu Lɛy-bɛn rɛy kɛmɛ kä go̱r ni kɛɛliw kä kɛnɛ kɛ jek. Ɛn wanɛ mɔ cu Racɛl gua̱n jiök i̱, a lɔcdu ci jiäk kɛ kuäärä. cä rɔ bi luäŋ kɛ cuɔ̱ŋ nhiamdu kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ buɔth mään. Kä cu Lɛy-bɛn göör ɛlɔ̱ŋ kä kenɛ jɔɔk tɔ̱tɔ̱ jek. Ni ɛn wanɔ cu Jay-kɔb kɛc kä cuɛ kac nhial kɛ Lɛy-bɛn i̱, Ɛŋu mi cä ya̱r? Min cä dui̱r ɛŋu ɛn mɔ ciɛ cuɔp lɛɛr ni jiääk ɔ? Ji̱n ci kuakä diaal rɛydiɛn göör, mi tëëkɛ duŋdu mi ci jek, läthni jɛ piny wanɛmɛ nhiam nɛɛnikä kɛnɛ nɛɛku, kä akɛ latkɛ kamdan. Täämɛ ɣän cä te kɛɛl kɛ ji̱ kɛ run ti 20, kɛn runi tɔ̱tɔ̱ thilɛ dɛl kɛl rɛy deetku mi ci mät thɔ̱ɔ̱r, kä ka̱n ri̱ŋ thaak diaal mi la̱th thok. Kä kɛ kui̱ deet tin ci ley kɛ cam, ɣän ka̱n ji̱ mi nööŋ ri̱ŋkiɛn la piɛkä ni gua̱a̱thkiɛn. Kä mi tëëkɛ dɛl mi ca kual kɛ cäŋ däär kiɛ wäär, la läthi jɛ ni wi̱i̱dä. La tho̱o̱ŋ cäŋä kɛ cäŋ däär, kä nɛk kɔcä kɛ wäär. Kä kui̱c waŋdä niɛn, kɛ run tɔ̱tɔ̱ tëë ruɔ̱ɔ̱nɛ kɛ ji̱ kɛɛl cäŋdu. Cä lät thi̱n kɛ run 14 kɛ kui̱ nyieetku da̱ŋ rɛw, kä kɛ run 8 cä lät kɛ kui̱ deetku. Kä ji̱n ci kök lätnikä nyɔk kɛ wa̱ny ni kä wɛl. Duŋ thil i̱ ɣöö ci Kuoth gua̱a̱th te kɛɛl kɛ ɣä, jɛn Kuoth Abraham, Kuoth in luth Isaac ni jɛ. Ɛn täämɛ guɛcä jɛ deri ɣä jakä wä ni lɔrä a thil mi kämi ɣä. Kä min te ni jɛn thi̱n, ci Kuoth cuɔ̱cdä nɛn kɛnɛ la̱t in bum in cä la̱t. Kä cɛ ji̱ cu luek thiaŋ. Ɛn wanɛ mɔ cu Lɛy-bɛn ɛ loc i̱, kɛn nyier kɛ nyieekä, kä gaatkiɛn kɛ nyinkä, kɛn det kɛ nyinkä, kɛn tin nɛɛni tin kɛn diaal kɛ nyinkä. Kɛn täämɛ ɣän bä nyieekä kɛnɛ gaat tin ca dap ɛ kɛn lɛl ŋu? Ji̱n ber la̱thnɛ guk ruac piny kamädan, ɣän kɔnɛ ji̱. A jɛ tekɛ neen kɛ ma ruacdan. Ɛ jɛn cu Jay-kɔb lɛl cu ka̱n, kä cuɛ jɛ cuŋ ala pɛm ti̱i̱mä. Kä cuɛ watkɛ jakä duɔl kɛ pɛm. Ɛ jɛn cukɛ pɛm cu diɛɛr piny gua̱a̱th kɛl. Kä min cikɛ kɛ ku di̱r, cukɛ cu mi̱th gäkɛ di̱rä ɛn wanɔ. Kä cu Lɛy-bɛn gua̱a̱th ɛmɔ cɔl i̱ Yɛgar-thɛ-du-thɔ. Kä cɔl Jay-kɔb ɛ i̱ Galɛd. Ɛ jɛn cu Lɛy-bɛn Jay-kɔb cu jiök i̱, ji̱n di̱r pɛmni ɛmɛ ba neen mat ruacdan ɛn walɛ. Ɛ jɛn kui̱ kä mëë cual kɛ ni jɛ i̱ Galɛd, cual kɛ jɛ bä i̱ Mithpa. Kɛ ɣöö ɛ jɛn i̱ a Kuoth Nhial guic kamdan gua̱a̱th in ci kɔrɛ nɛn. Kä mi wi̱i̱ nyieekä yak kiɛ mi wi̱i̱ mɛn kɔ̱kiɛn wä kuɛn wi̱i̱diɛn. Cäŋ thilɛ raan mi la neen thi̱n ŋäcni jɛ ɛn ɣöö bi Kuoth a neen kamädan. Ɛn di̱r pɛmni ɛmɔ kɛnɛ jɛn pɛm ti̱i̱mɛ ɛmɛ cä jɛ jak kä key kamädan kɔnɛ ji̱. Ɛn di̱r pɛmni kɛnɛ pɛm ti̱i̱mä bikɛ la pek keth kam röli kɔn. Ɛn cä di̱r pɛmni nɛmɛ bi bɛl a bä ko̱r wä tɛr kɛ ji̱ kui̱dɛ. Kä ji̱n bä ci pɛm ti̱i̱mä mɛmɛ bi bɛl a bi ɛ ben mak kɛ ko̱r kɛ kui̱dɛ. A Kuoth Abraham mi la Kuoth Naor luk kamdan. Ɛ jɛn cu Jay-kɔb rɔ cu yac kɛ ciöt Kuɔth in luth Gua̱n ni Isaac jɛ. Kä cuɛ Kuoth nak duɔ̱ɔ̱r mi la muc ɛn wi̱i̱ pa̱a̱m ɛmɔ. Kä cuɛ nɛɛkɛ diaal cɔal thi̱n. Kä cukɛ mi̱th. Kä cukɛ cu niɛɛn wi̱i̱ pa̱a̱m. Mëë ruɔ̱n cu Lɛy-bɛn gaat nyieetkɛ ciɛm. Amäni nyieekɛ bä cuɛ kɛ ciɛm. Kä cuɛ kɛn diaal puɔth. Cuɛ kɛ jiök, kua wä kɛ mal. Kä cuɛ cu luɔc dhɔrɛ. Tuk Cäkä Ɣɔaa ciɔkä 32. Täämɛ min tɛth Jekɔb piny wëë jälɛ, cuɛ röm kɛ jääk Kuɔth. Niɛ min cɛ kɛ nɛn cuɛ wee i̱, nɛnɛ a buɔ̱n ji̱ Kuɔth. Kä cuɛ gua̱a̱th ɛmɔ cɔl i̱ Mɛnayim, mi lotni ɣöö buɔ̱n da̱ŋ rɛw. Täämɛ ɛn wani cu Jekɔb naath jak kɛ ɣöö bikɛ däman ni Ithɔ wä la läär kɛ nhiam ro̱o̱l pääm ni Ɛdɔm min te rɛy ro̱o̱l ji̱ Ɛdɔm. Kä cuɛ jɛ la̱r kɛ ɛn ɣöö, wiaa jiökɛ kuäärä ni Ithɔ i̱, ci kuanydun ni Jekɔb ɛ lar i̱, ɛ runi ti̱ti̱ diaal cä wä cieŋ kɛɛl kɔnɛ Lɛy-bɛn. Cä rɔ jiɛk kɔk kɛ mɔli kɛ det, kɛ kuany wuni kɛnɛ kuany mään. Kä nööŋɛ ji̱ thok ɛmɛ kɛ ɣöö derɛ ɣä cu lor kɛ tɛ̈th lɔaac. Täämɛ mëë ci nɛy tëë ca jak luny kä jɛ, cukɛ jɛ ben jiök i̱, kɔn cakɔ cop kä dämuɔɔr ni Ithɔ. Kä cɛ ku thuŋ tɛn piny kɛ ɣöö bɛ ji̱ ben lor. Kä jälɛ kɛɛl kɛ wuni ti kur ŋuan. Ɛn wanɔ cu Jekɔb dual ɛlɔ̱ŋ, kä cu ca̱rɛ nyuɔɔn. Kä min guicɛ jɛ inɔ, kɛn nɛy tëë te kɛ jɛ kɛɛl, kɛ det, kɛ ɣɔ̱k, kɛnɛ tharuali, cuɛ kɛ dääk ni buɔ̱n da̱ŋ rɛw. Ɛ jɛn i̱, mi wä Ithɔ wä ben, kä bi buɔ̱n kɛl ben mak piny kɛ ko̱r, bi buɔ̱n in dɔ̱ŋ rɔ leny. Kä cuɛ cu pal wëë i̱, a Kuoth Nhial, Kuoth Gua̱a̱r Dɔɔŋ ni Abraham, Kuoth Gua̱a̱r ni Isaac, ji̱n Kuoth ëë jiökɛ i̱, loc ni ro̱o̱lu kɛnɛ watku, kä bä nyinku diaal jakä ro̱ŋ. Ɣän cä ro̱ŋ kɛ kɛn ti̱ti̱ diaal, ci nyuuth ni kɔ̱a̱c lɔaacdu min thil pek. Ɛn mëë jiathä kir Jɔr-dɛn, te ni kɛɛtdä te rɛɛdä, kä ɛn täämɛ cä la buɔ̱n da̱ŋ rɛw. Kɛnɛ kä dämaar ni Ithɔ dualɛ kɛ ɣöö bɛ kɔ mak kɛ ko̱r, a cɛ mɛn bi päl kiɛ gaat. Laarɛ ji̱n i̱ bi nyinkä diaal jakä ro̱ŋ, kä bi kuaykä jakä ŋuan cɛ nikɛ liɛt yiëër in ca dee luäŋ kɛ kuën. Kɛ jɛn wäärä mɔ cuɛ niɛɛn ɛn wanɔ. Kä cuɛ däman ni Ithɔ li̱ny ikä rɛy ɣɔ̱ɔ̱kɛ ala muc ti ba nööŋ jɛ. Cuɛ jɛ lieny ŋut deet bööni ti kur da̱ŋ rɛw, kɛ tutkiɛn ti jiɛn da̱ŋ rɛw, ŋut deet ti rɔɔm ti kur da̱ŋ rɛw kɛnɛ tutkiɛn ti jiɛn da̱ŋ rɛw, tharuali ti jiɛn da̱ŋ diɔ̱k ti la̱r kɛ dɛykiɛn kɛɛl, ɣɔ̱k ti jiɛn ŋuan kɛ tutkiɛn da̱ŋ wäl, ŋut mɔli ti jiɛn da̱ŋ rɛw kɛnɛ tutkiɛn da̱ŋ wäl. Kä cuɛ kɛ la̱th te ni kuanynikɛ, dääkɛ kɛ kä buɔ̱ni. Kä cuɛ kɛ jiök i̱, yɛn wiaa nhiam lɛɛr ɔ, a buɔ̱nɔ te kam kɛ buɔ̱nɔ. Kä cuɛ kuanydɛ mi nhiam jiök i̱, mi wä dämaar ni Ithɔ wä röm kɛ ji̱, kä thiecɛ ji̱, kuääru ɛ ŋa, kä wi̱i̱nikä, kä ɣöth ɛmɛ ɛ duŋ ŋa? Laarɛ i̱, ɛ duŋ kuanyädu ni Jekɔb. Ɛ muc mi cɛ jäk kä kuäärä ni Ithɔ. Kä ɛn Jekɔb puɔ̱nydɛ pa̱ny jɛn a guurnikɔ. Kä cuɛ kuanydɛ mi rɛwdɛ kɛnɛ min diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn lɛni jiök bä, mi wiaa wä röm kɛ Ithɔ, jiökɛ jɛ i̱, kuanydu ni Jekɔb puɔ̱nydɛ jɛn a guurkɔ ni. Kɛ ɣöö car Jekɔb ɛ kɛ lɔcdɛ i̱, ɣän bä lɔcdɛ yieny kɛ muc ti bi kɔŋ cop ni kɛn kä jɛ. Kä mi wakɔ wä jiäk dɔ̱ŋ bɛ lor kɛ tɛ̈th lɔaac. Kɛ kui̱c kɛnɛ mɔ cuɛ muc jakä wä nhiam gua̱a̱th in cuɛ niɛɛn gua̱a̱th in cɛ pua̱t thi̱n. Niɛkɛ jɛn wäärä mɔ pa̱ny. Cu Jekɔb rɔ jiɛc kɛnɛ mɛnkɛ kɛ kuany mɛnkɛ da̱ŋ rɛw kɛ gaatkɛ da̱ŋ wäl wi̱cdɛ kɛl. Kä cuɛ jiɛɛn kɛ thok waath Yabɔk. Cuɛ ji̱ gɔaalɛ jɛ kä kui̱c yiëër kɛɛl kɛ ŋɔakɛ diaal. Kä cuɛ cu duɔth kui̱ yiëër kä rɔaadɛ. Kä nɛnɛ jɛ cu wi̱n mi kec kɛ gua̱a̱th in bëë thi̱n rɔ muɔ̱n jɛ. Kä cuɛ kuäär kɛnɛ jɛ amɛnɛ bak ɣɔaa. Kä mëë ci wut ɛmɔ ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ kuäär ɛ luäŋ, cuɛ juɔl Jekɔb pat. Kä cu juɔl Jekɔb cu tɛ̈r riɛl riɛl. Kä min cɛ guic inɔ cuɛ wee i̱, pälä a wa kɛ ɣöö pöödɛ ɣɔw. Kä cu Jekɔb ɛ loc i̱, cä ji̱ bi pal ɛni mi wi̱i̱ jɔl kɛ puɔ̱th. Ɛn wanɔ cu ram in daan ɛ cu thiec i̱, cual ciötdu i̱di? Kä cu Jekɔb ɛ loc i̱, Jekɔb. Ni ɛn wanɔ cuɛ cu wee i̱, ɛn ciötdu ca bi nyɔk kɛ ciöl i̱ Jekɔb, kɛ ɣöö ji̱n ci kuäär kɛ Kuoth kɛnɛ naath kä cikɛ dhal. Ba ciötdu ku cɔl li Ithɛrɛl. Ɛn wanɔ cu Jekɔb ɛ jiök i̱, lɛrɛ ciötdu. Kä cuɛ jɛ loc i̱, ɛŋu mi thiec ji̱n ciötdä? Kä cu Jekɔb cu puɔ̱th ɛn wi̱ni. Cu Jekɔb gua̱a̱th ɛmɔ cu cɔl i̱ Pɛnuɛl, kɛ ɣöö ɛ jɛn i̱, cakɔ nyin kɔ nɛn kɔn ɛ Kuoth, kä cä lɛni ŋuɔ̱t teekä. Kä cuɛ jiɛɛn kä Pɛnuɛl kɛ gua̱a̱th ëë kɛny kɛ cäŋ, kä cuɛ jal thiëëpɛ juɔɔlɛ. Nɛmɔ ɛ jɛn min thɛɛkɛ ni raal in te juɔɔlɛ gaat Ithɛrɛl amɛni tɛmɛ, kɛ ɣöö cɛ kam cɔ̱ɔ̱ni juɔl Jekɔb pat. Tuk Cäkä Ɣɔaa ciökä 33. Tɛmɛ mëë ci Jekɔb ku lät, cuɛ Ithɔ nɛn bëë, kä jälɛ kɛɛl kɛ wuunikɛ ti kur ŋuan. Kɛ kui̱c ɛmɔ cuɛ gaatkɛ däk kä mɛnkɛ ni Leya kɛnɛ Racɔl kɛ kuany mɛnkɛ da̱ŋ rɛw. Cuɛ kuany mɛnkɛ kɛnɛ gaatkiɛn la̱th nhiam, kä cuɛ Leya kɛnɛ gaatkɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r, kä cu Jekɔb kɛnɛ gatdɛ ni Jothɛp te jɔk. Kä jɛn Jekɔb puɔ̱nydɛ cuɛ kɛ bo̱th, kä cuɛ rɔ guɔ̱ŋ ni kä bärɔw, amäni mëë cɛ däman ŋäthikä. Kä nɛnɛ jɛ cu Ithɔ ri̱i̱ŋ kä neerɛ jɛ. Kä min cuɛ Jekɔb cim, kä cukɛ wi̱i̱ ɛ kɛɛl. Täämɛ mëë ci Ithɔ mɛn nɛn kɛnɛ gaatkiɛn, cuɛ thiec i̱, kä kɛ ŋaani jäl kɛ ji̱ kɛɛl ti? Cu Jekɔb ɛ loc i̱, kɛ kɛn gaat tin ci Kuoth kɛ ka̱mä kɛ lɔc kɔ̱a̱cdɛ. Ni ɛn wanɔ cu kuany mɛn Jekɔb kɛnɛ gaatkiɛn rɔ tiɛɛc, kä cukɛ rɔ guɔ̱ŋ. Kä cu Leya kɛnɛ gaatkɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r, kä cukɛ rɔ ben guɔ̱ŋ. Kä kɛ kɔrɛ cu Jothɛp kɛnɛ man ni Racɔl ben, kä cukɛ rɔ ben guɔ̱ŋ. Ɛ jɛ ɛnɔ cu Ithɔ Jekɔb ku thiec i̱, ɛ wi̱i̱ ŋukä ni kɛɛliw ɛn in cä jek däärɔ? Cu Jekɔb ɛ loc i̱, kɛ muc tin cä ka̱m ji̱ kuäärä, kɛ ɣöö biä kulɛ luɔr kɛ tɛ̈th lɔaac. Kä nɛnɛ jɛ cuɛ Jekɔb jiök i̱, ɣän ta̱a̱kɛ ti ro̱ŋ, gɔaa ni ɣöö a nyinku tekɛ ji̱ dämaar. Kä cu Jekɔb ɛ loc i̱, ciɛ jɛn, mi tɛth lɔcdu kɛ nëndä, kɛ gɔɔy lɔaacdu kɛnɛ mucdä, kɛ ɣöö nëndä kɛ ji̱ ca̱rä nikɛ mi cä nɛn ni Kuoth, kɛ ɣöö ji̱n ciɛ luɔr agɔaa. Liɛpɛ ni ji̱ kɛ mucdä ëë ci kuanykä jɛ nööŋ ji̱, kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ cieŋ ni gɔaa. Kä täämɛ ta̱a̱kɛ ti ro̱ŋ kɛ ɣä. Kä cuɛ jɛ kuɔk ɛlɔ̱ŋ amäni mëë cu Ithɔ nhɔk. Ɛ jɛn cu Ithɔ ku wee i̱, kuanɛ jiɛɛn kä bä kɔn bo̱th. Kä cu Jekɔb ɛ loc i̱, kuäärä, ji̱n kucä ŋa̱c ɛn ɣöö jalä kɛ gaat ti nyin tiɛɛni kɛnɛ ɣöö guɛcä det kɛnɛ ɣɔ̱k ti jäl dɛykiɛn kɛ lueth. Mi wa kɛ wä ja̱l ɛlɔ̱ŋ cäŋ kuɛ la ni cäŋ kɛl dee kɛ li̱w ni kɛn diaal. Kua̱ mal lip ni ji̱ wër nhiam kuäärä kä bä ɣɔ̱k kɛnɛ gaat cu leer kɔɔru kɛ ɣöö cikɛ bi lɛ cuuc amäni mi wa cop kä ji̱ kuäär rɛl ro̱o̱l pa̱a̱mni Idɔm. Cu Ithɔ jɛ jiök i̱, kä a ji̱ ba̱nyɛ tha̱a̱ŋ wuni ti ba ji̱ luäk kɛ ja̱l kɛɛl. Kä cu Jekɔb ɛ loc i̱, kɛ gɔɔy lɔaacdu kuäärä cu rɔ lɛ jut. Ɛ jɛ ɛnɔ kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ cu Ithɔ jiɛɛn locdɛ ro̱o̱l pa̱a̱mni Idɔm. Kä jɛn Jekɔb taŋdɛ cuɛ rɔ tiɛc dhɔr mi cuali Cɔkɔth. Kä cuɛ rɔ tath duel thi̱n kä cuɛ ɣɔ̱kɛ lat kä gɛ̈ɛ̈uni. Kɛ kui̱c ɛmɔ cua gua̱a̱th ɛmɔ cɔl i̱ Cɔkɔth, mi luɔ̱ni ɣöö bilɛni. Ɛ jɛ ɛnɔ mëë luny Jekɔb jɔk kä Padan-aram cuɛ cop kɛ mal kä Cɛkɛm ro̱o̱l Kɛnɛɛn. Kä cuɛ ciëëndɛ yath piny jɔk wec. Kä cuɛ gua̱a̱th muɔ̱ɔ̱n ɛ cɛ rɔ yiëth cieŋ thi̱n nɔ kɔk kɛ yio̱w ti 100 kä gaat kua̱r wec ɛmɔ mi cuali Hamɔr. Kä min tekɛ gatdɛ mi cuali Cɛkɛm cuɛ yiëk te thi̱n kä cuɛ jɛ cɔl i̱ Ɛlɛ Lɔi Ithɛrɛl, mi luɔ̱ni ɣöö Kuoth in la Kuoth Ithɛrɛl. Tuk cäkä ɣɔaa ciökä 34. Kɛ cäŋ kɛl ci nyaa Jekɔb nyaa ciekdɛ ni Lea mi cuali Dina kac raar kɛ ɣöö bɛ wä muɔɔŋä kɛ mɛn wec. Kä mëë ci Cɛkɛm mi la gat Hamɔr raan Ɣiwi mi la kuäär wec jɛ nɛn, cuɛ jɛ käp kä cuɛ jɛ ka̱n kɛ buɔ̱m. Kä nɛnɛ jɛ min ci Dina thɛl lɔaacdɛ kɛ ɣöö cɛ go̱r ɛn ɣöö derɛ la ciekdɛ. Cuɛ ruac kɛ jɛ nikɛ kɔ̱c kɛ ɣöö bɛ lɔcdɛ jakä tɛth. Kä niɛɛn wanɔ cu gua̱n ni Amɔr jiök i̱, ɣän göörä kuën nyami. Kä mëë ci Jekɔb ɛ liŋ ɛn ɣöö ca nyaadɛ ni Dina ŋa̱r ŋa̱r, cuɛ lɔcdɛ ka̱p piny kɛ ɣöö ci gaatkɛ wee yieen ɣɔ̱ɔ̱k. Kä cuɛ thokdɛ dɛŋ thi̱n amäni lunydiɛn jɔk. Ɛ jɛn cu gua̱n Cɛkɛm ni Hamɔr jiɛɛn kä cuɛ ben kä Jekɔb kɛ ɣöö bikɛ nɔmɔ ben ca̱a̱t kɛɛl. Kä min ci gaat Jekɔb luny jɔk kɔɔr ɣɔ̱ɔ̱k, cukɛ thuk tɔ̱tɔ̱ liŋ. Kä cuɛ lo̱ckiɛn waŋ a bɛ kɛ kɔp kɛ ŋɛɛny kɛ ɣöö Cɛkɛm cɛ ji̱ Ithɛrɛl dhɔl kɛ känädɛ kɛ nyaa Jekɔb dhuaal mi ca ben rɛm liɛŋ piny. Duŋdɛ ɣöö cu Hamɔr ruac kɛ kɛ i̱, ɛ puc gatdä ni Cɛkɛm nhɔkɛ nyaadun, a jɛ kuɛ kuɛn, kä banɛ cu tekɛ kuën kamnikɔn. Ɛ kɔ kuɛn kɛ nyieekun, kä bia nyieekɔ kuɛn. Inɔ yɛn derɛ cu cieŋ kɛ kɔ kɛɛl, kä bi wecda cua wecdun. Cieŋɛ kä jalɛ thi̱n kä pek lɔaacdun, kä tɛmɛ rɔ mun thi̱n. Kä Cɛkɛm cuɛ gua̱n kɛnɛ dämani Dina ku jiök i̱, palɛ ɣä min cä la̱t, kä bä tin diaal tin bia thiec ka̱m yɛ. Jakɛ pek kuën kä wä nhial ce̱tkɛ min göörä, kä bäkɛ ŋun, duŋdɛ ɣöö bia nyal ka̱mä. Kä nɛnɛ jɛ cu gaat Jekɔb Cɛkɛm kɛnɛ gua̱n ni Amɔr pɛl, kɛ ɣöö cɛ nyimandiɛn ya̱r. Kä cukɛ kɛ jiök i̱, cakɔ nɔmɔ dee käp ɛn ɣöö dee kɔ nyimaara ka̱m wut mi ka̱n cuɛl, kɛ ɣöö nɔmɔ a buar kä kɔ. Bakɛ jɛ ka̱m yɛ kɛ luɔt kɛl, ɛn ɣöö yɛn bia la kɛl kɛ kɔ, kɛ cuël tuni diaal rɛydun. Ɛ jɛn bakɔ nyiëëkɔ cu ka̱m yɛ kɛ kuën, kä bakɔ nyiëëkun cu kuɛn. Bakɔ cu cieŋ kɛɛl kɛ yɛ, kä bakɔ cua do̱r kɛɛl kɛ yɛ. Kuɛ la ɣöö mi cia cuël bi nhɔk, bakɔ nyaatdä naŋ, kä bakɔ cu wä. Cu Amɔr kɛnɛ gatdɛ ni Cɛkɛm ruacdiɛn nhɔk. Kä cu ŋuɛ̈t a wä la̱t ni kɛ kɛɛl, kɛ ɣöö cɛ nyaa Jekɔb nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Kä ɛ jɛn ram kɛl in luɔ̱pkɛ ni jɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö duëël gua̱n. Cu nɔmɔ tuɔɔk kä mëë ci Amɔr kɛnɛ gatdɛ ni Cɛkɛm cop kɛ ɣöö wec in la duɔl nɛɛkiɛn thi̱n. Cukɛ ruac kɛ ji̱ wec wekɛ i̱, kɛn nɛy ti̱ti̱ kɛ ji̱ maarä kɛ kɔn. Kɛ kui̱c ɛmɔ akä cieŋ muundan kä akä jäl thi̱n. Kɛ ɣöö tëëkɛ gua̱a̱th rɛy wec kɛ kui̱diɛn. Kuɛ̈nɛ nyieekiɛn kä akä kuɛ̈n kɛ nyieekɔn. Kä cukɛ kɛ jiök bä ɛn ɣöö ci nɛy tɔ̱tɔ̱ jɛ lar i̱ bikɛ cieŋ kɛ kɛɛl kɔn, kä bikɛ la do̱r kɛ kɔn kɛ luɔt kɛɛl kärɔa, ɛn ɣöö tut diaal rɛydan bakɛ cuɛl ce̱tkɛ min tekɛ kɛ. Ɛ jɛn bi kuakiɛn kɛnɛ ɣɔɔkiɛn cu la nyin kɔn. Inɔ kuanɛ min ca go̱rɛ kɛn la̱t, kɛ ɣöö dee kɛ cu cieŋ kɛ kɔn kɛɛl. Kä cu wutni diaal tëë ca rɔ duɔl ɛn thok wec ruac kua̱r Amɔr kɛnɛ gatdɛ ni Cɛkɛm nhɔk, kä cua kɛ cuɛl. Kɛ kɔr ni̱ni da̱ŋ diɔ̱k gua̱a̱th ëë ŋot buɔ̱ɔ̱tkiɛn kɛ bɛc, cu gaat Jekɔb da̱ŋ rɛw, Cimɔn kɛnɛ Libai, tin la gaat man Dina pa̱ny ben ja̱l ramɔ kɛ thɛpdɛ, kä cukɛ coth rɛy wec ɛ thil mi gaŋkɛ, kä cukɛ wutni kɛ diaal näk, amäni Amɔr kɛnɛ gatdɛ ni Cɛkɛm. Kä cukɛ Dina nööŋ raar duëël Cɛkɛm, kä cukɛ wä. Täämɛ cu duɔth gaan Jekɔb tin kɔ̱ŋ ben bä, kä cukɛ kɛ ben nyɔk kɛ gi̱t, kä cukɛ dhɔr rɛydɛ thol, kɛ ɣöö ca nyimandiɛn ŋa̱r ŋa̱r. Kä cukɛ detkiɛn naŋ kɛ ɣɔɔkiɛn kɛ muɔlɔkiɛn ŋɔak diaal tëë rɛy wec amäni tëë te dɔɔr. Cukɛ kuakiɛn diaal pec kɛnɛ gaatkiɛn kɛ mɛnkiɛn. Cu mäni tin diaal tin rɛy tecni cukɛ kɛ thol. Ɛn wanɔ cu Jekɔb Cimɔn kɛnɛ Libai ku jiök i̱, yɛn cia jakä ram mi ba nyiɛɛr ji̱ Kɛnɛn kɛnɛ ji̱ Pɛrɛthi tin ciaŋkɛ ro̱o̱l ɛmɛ, kä cia cakdä ya̱r rɛydiɛn. Mi wäkɛ rɔ mat bikɛ ɣä mak, kä bä cu li̱w kɛɛl kɛ thok duëëlä kɛ ɣöö kuiy nɛɛkä. Kä cukɛ kac nhial kɛ jɛ i̱, ɛ dëë kɔ nyimaara ku jakä ciaŋkɛ ce̱tkɛ ram mi rier. Tuk Cäkä Ɣɔaa ciökä 35. Ɛn wanɔ cu Kuoth Jekɔb cu jiök i̱, jiɛcni kä ɣööthni Bɛthɛl, kä wer teni thi̱n, kä wer tɛnhɛ yiëk thi̱n. Ɛn Kuoth ɛ nyuurä ji̱ run mëë barä rɔ kɛ dämuɔɔr ni Ithɔ. Ɛ jɛn ɔ cu Jekɔb ji̱ cieŋdɛ kɛnɛ nɛy diaal tëë tekɛ jɛ kɛɛl cu jiök i̱, yɛn yakɛ jɔɔk diaal tëë cia nööŋ kɛ yɛ kɛɛl röl kɔ̱kiɛn, kä jakɛ pua̱nykun kä gɔw, kä ruɔ̱nyɛ rɔ kɛ bieyni ti puɔth, kä banɛ cu wä Bɛthɛl. Kä ɛn thɔ̱ŋi ɛn bä Kuoth ëë ci palä liŋ gua̱a̱th ëë ta̱a̱ rɛy rikä, kä ciɛ ja̱a̱l rɛy jälikä diaal wä ta̱a̱th yiëk. Ɛ jɛn cukɛ kulaŋkiɛn cu nööŋ Jekɔb, amäni til kuthnikiɛn tëë ca la̱th ji̱thnikiɛn. Kä cu Jekɔb kɛ tɛt piny thaar jiaath lua̱l in te gekä Cɛkɛm. Kä min ɣöthkɛ cu Kuoth ji̱ wi̱i̱ni tin thieekä kɛ kuɛɛr dual mi di̱i̱t, ɛ kɛn kɛ Jekɔb kɛnɛ ji̱ cieŋdɛ la guɔ̱ɔ̱r. Cu Jekɔb kɛnɛ nɛɛkɛ diaal cop kä Luth mi la Bɛthɛl rɛy rööl Kɛnɛn. Kä min Cɛ cop, cuɛ yiëk tɛth thi̱n. Kä cuɛ gua̱a̱th ɛmɔ cak ciötdi El Bethɛl, kɛ ɣöö ɛ jɛn i̱ gua̱a̱th ëë kɔŋ Kuoth rɔ nyuɔ̱th jɛ thi̱n ruɔ̱n mëë bar rɔ kɛ däman. Kɛ gua̱a̱th ëë tëë kä Bethɛl, cu Debora mi la läät cieŋ Rebɛka li̱w. Kä cua jɛ kuɔny thaar jiath lua̱l gekɛ Bethɛl. Ɛ jɛn cua jiath ɛmɔ cu cɔl i̱ Alɔn Bakuth, mi lotni ɣöö jiath wi̱i̱kä. Täämɛ mëë ci Jekɔb luny jɔk kä Padan Aram, cu Kuoth rɔ nyɔk kɛ nyuuth jɛ, kä cuɛ jɛ poth. Cuɛ jɛ jiök i̱, cɔalkɛ ciötdu i̱ Jekɔb, kä ɛ täämɛ ni ɛ walɛ a ji̱ ca nyɔk ɛ ciöt i̱ Jekɔb, kä a ciötdu la Ithɛrɛl. Kä cua ciötdɛ cu cɔl i̱ Ithɛrɛl. Ɛ jɛn cu Kuoth ɛ kui̱ jiök i̱, ɛn Kuoth ɛ leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Riet rɔ, kä a kuayku ripkɛ rɔ, kä ɛ puc bikɛ a mat döörä ti ŋuan. Kä bi rɛydiɛn tekɛ kua̱r ti di̱t. Ɛn mun ëë cä ka̱m Abraham kɛnɛ Isaac, ɛn bä ka̱mɛ ji̱, kä bä jɛ ka̱m kuayku tin ba ji̱ guɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn cu Kuoth cu jiɛɛn, cu Jekɔb päm ti̱mä, cu cuŋ ɛn gua̱a̱th ëë ci Kuoth ruac thi̱n kɛ jɛ. Kä cuɛ wi̱cdɛ tiɛth kɔaŋ kɛnɛ liɛɛth, kä cuɛ gua̱a̱th ɛmɔ cɔl i̱ Bethɛl. Ɛ jɛn cukɛ cuɔ̱ɔ̱th kä Bethɛl. Kä mëë ci Ɛparath ŋäthikä, cua rɔ cɔl kɛpɛ mɛc, kä cuɛ dap kɛ dap mi bɛc bɛc. Kä gua̱a̱th in tëëkɛ mɛc, cu gɛ̱ɛ̱mɛ jiök i̱, cu dual kɛ ɣöö ɛ gat dhöl ɛnɔ bi nyɔk kɛ dap ɔ. Kä min wëë kɛ mi muɔ̱nɛ, cuɛ ciötdɛ cɔl i̱ Ben-oni, kä cuɛ gua̱nɛ cɔl i̱ Benjamin. Kä cu Racɔl cu li̱w, kä cua jɛ kuɔny dɛɛrɔ wäkɛɛdiɛn kä Ɛparath mi la Bethlehem. Kä cu Jekɔb päm ti̱mä la̱th wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndɛ. Amäni täämɛ nɔmɔ ɛ jɛn päm in nyuɔɔth gua̱a̱th muɔ̱ɔ̱n Racɔl. Kä cu Ithɛrɛl ja̱l ɛ cuɔ̱ɔ̱p, kä cuɛ wä pua̱t kui̱c Migdal Eder. Gua̱a̱th ëë tëë ɛn dhɔaarɛ ɛmɔ, cu Rubɛn Bila mi la luɔm gua̱n ka̱n, kä cu Ithɛrɛl ɛ liŋ. Jekɔb tëëkɛ gaat 42. Gaat ciekdɛ ni Leya ɛ Rubɛn mi la kɛɛ Jekɔb, kɛ Cimɔn, kɛ Libai, kɛ Juda, kɛ Yithakar, kɛ Dhɛbulun. Kä gaat Racɔl ɛ Jothɛp kɛnɛ Benjamin. Kä gaat Bila mi la nyaa lär Racɔl ɛ Dan kɛ Naptali. Kä gaat Dhilpa mi la nyaa lär Leya ɛ Gɛt kɛnɛ Acer. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn gaat tëë ti Jekɔb kɛ dieth kä Padan Aram. Kä cu Jekɔb cop dhɔr gua̱n ni Isaac in te kä Mamre mi la Kiriath Thaber kiɛ Ɛbrɔn, gua̱a̱th ëë ci Abraham kɛnɛ Isaac kɔn tekɛ ni̱n thi̱n. Kɛ kɔr tëëkɛ mi bäär kɛ run 148, cu Isaac li̱w a ro̱ŋ lɔcdɛ. Kä cuɛ gua̱ndɔɔŋnikɛ cu guɔ̱ɔ̱r. Kä cu gaatkɛ ni Ithɔ kɛnɛ Jekɔb jɛ kuɔny. Tuk Cäkä Ɣɔaa ciökä 36. Ti̱ti̱ kɛ gaat Ithɔ mi la Ɛdɔm. Ithɔ cɛ kuɛɛn kɛ nyier rööl Kɛnɛn. Adha nya wutdä mi cɔali Ɛlilɔn mi la raan Ɛth, kɛ Ɔlibamath nya wutdä mi cɔali Ana gat Dhibɔn mi la raan Ɣiwi, kɛ Bathemath nya Icmaɛl nyiman Nɛbayɔth. Kä cu Adha Ɛlipath dap Ithɔ, kä cu Bathemath Rɛuɛl dap, kä cu Ɔlibama Yuc dap. kɛnɛ Yalam kɛ Kora. Tɔ̱tɔ̱ kɛ gaat tëë ca da̱p Ithɔ kä Kɛnɛn. Täämɛ cu Ithɔ mɛnkɛ cu naŋ kɛ gaatkɛ kɛ nyiëëkɛ kɛ ji̱ dhɔaarɛ diaal, detkɛ kɛ ɣɔɔkɛ kɛnɛ kuakɛ diaal tëë cɛ jek rɔ̱ kä Kɛnɛn. Kä cuɛ ɣöth rööl mi na̱n kɛ däman ni Jekɔb. Kɛ ɣöö ci ŋɔakiɛn ŋuan ɛlɔ̱ŋ, kä ci dhɔr in tekɛ thi̱n dee ro̱ŋ kɛ kɛn da̱ŋ rɛw kɛɛl, kɛ ɣöö ŋuan ɣɔ̱kiɛn. Ithɔ mi la Ɛdɔm cuɛ ciɛŋ ni dhɔr päämni mi cɔal i̱ rööl päämni Ɛdɔm. Te ti̱i̱ kɛ kɛn gaat Ithɔ mi la gua̱ndɔɔŋ ji̱ Ɛdɔm, ëë la cieŋ dhɔr päämni mi cɔal i̱ rööl päämni Ɛdɔm. Cu Ithɔ kɛnɛ ciekdɛ ni Adha Ɛlapath dieth. Kä cu Ithɔ kɛnɛ ciekdɛ ni Bɛthɛmath Ruɛl lɛ ni dieth. Kä cu Ɛlapath Tɛman dieth kɛ Omar kɛ Dhɛpo kɛ Gatam kɛ Kɛnath. Kä jɛn Ɛlapath kɛnɛ luɔmdɛ mi cɔal i̱ Timna cukɛ Amalɛk dieth. Kä cu tɔ̱tɔ̱ a gaat gan Ithɔ kɛnɛ ciekdɛ ni Adha. Kä cu Ruɛl Naath dieth kɛ Dhɛra kɛ Cama kɛ Mitha. Kä cu tɔ̱tɔ̱ a gaat gan Ithɔ kɛnɛ ciekdɛ ni Bathɛmath. Kä cu Ithɔ kɛnɛ nyaa Ana gat Dhibɔn ni Olobama Yuc dieth kɛ Yalam kɛnɛ Kora. Te ti̱i̱ kɛ kɛn gaat Ithɔ tëë tɔ̱ kua̱r rɛy rööl Ɛdɔm. Gaat Ɛlapath min mɔ kɛ Ithɔ kä kɛnɛ ciekdɛ ni Adha kɛ kɛn Tɛman kɛ Omar kɛ Dhɛpo kɛ Kɛnath kɛ Kora kɛ Gatam kɛ Amalɛk. Cu kɛn a kua̱r kä gaat Ɛlapath rööl Ɛdɔm kɛn kɛ gaat gan Adha. Kä cu gaat Ruɛl min mɔ gat Ithɔ kä kɛnɛ ciekdɛ ni Bɛthɛmath, Anɛyath kɛ Dhɛra kɛ Cama kɛ Mitha. Kä cukɛ a kɛn kua̱r kä gaat Rɛwɛl rööl Ɛdɔm kɛn kɛ gaat gan Bɛthɛmath ciek Ithɔ. Kä cu ti̱ti̱ a gaat Ithɔ kɛnɛ ciekdɛ ni Olobama nyaa Ana. Nɛmɛ ɛ Yuc kɛ Yalam kɛ Kora, tɔ̱tɔ̱ kɛ gaat Ithɔ mi la Ɛdɔm tëë la kua̱r rɛy gankɛ. Kä gaat rööl päämni Ɛdɔm raan Ɣɔri tëë tɔ̱ diɛɛl wec ɛmɛ kɛn tin. Gatdɛ ni Lotan kɛ Cobal kɛ Dhibɔn kɛ An kɛ Dicɔn kɛ Ɛdhɛr kɛ Dhican. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kua̱r ji̱ Ɣɔri tëë tɔ̱ gaat rööl päämni kä Ɛdɔm. Kä gaat Lotan kɛ Ɣɔri kɛ Hɛman kɛ Timna ɛ nyiman Lotan. Kä gaat Cobal tin, Alwan kɛ Manath kɛ Ɛbal kɛ Cɛpo kɛ Ɔnan. Kä gaat Dhibɔn tin, Aya kɛ Ana, ɛ jɛn Ana ɛn ëë jek lööl pi̱i̱ ni dɛr duaar gua̱a̱th ëë cɛ mɔl gua̱n ni Dhibɔn naŋ laar thi̱n. Kä gaat Ana tin, gatdɛ ni Dicɔn kɛ nyaarɛ ni Olibama. Gaat Dicɔn tin, Ɛmdan kɛ Ɛcban kɛ Ithran kɛ Kɛran. Gaat Ɛdhɛr tin, Bilan kɛ Dhawan kɛ Akɛn. Gaat Dican ɛ Uth kɛnɛ Aran. Täämɛ ti kɛ kua̱r ciëëni ji̱ Ɣɔri rɛy rööl päämni Ɛdɔm. Kua̱r ni Lotan kɛ Cobal kɛ Dhibɔn kɛ Ana kɛ Dicɔn kɛ Ɛdhɛr kɛ Dhican. Cu kɛn a kua̱r ji̱ Ɣɔri rɛy rööl pɛm ni Ɛdɔm. Te ti kɛ kua̱r tëë ci ruec kä Ɛdɔm gua̱a̱th ëë kɛn ji̱ I-thɛ-rɛl ni tekɛ kua̱r ti dit. Bɛla min mɛ gat wutdä mi cɔali Biɔɔr cuɛ ruec kä Ɛdɔm. Kä wecdɛ mëë ruaacɛ cɔalɛ Dinaba. Kä mëë ci Bɛla li̱w cua gua̱a̱thdɛ guäl ɛ Yɔbab gat wutdä mi cɔali Dhɛra rööl Bɔdhɛra. Kä cu Yɔbab li̱w kä cua gua̱a̱thdɛ guäl ɛ Ɣocam raan rööl Timan. Kä cu Ɣocam li̱w kä cua gua̱a̱thdɛ guäl ɛ Adad gat wutdä mi cɔali Bɛdhadh. Kä mëë juɔc ji̱ Midian kɛ ko̱r kä Moab, kä wecdɛ mëë ruecɛ thi̱n cɔalkɛ jɛ i̱ Awith. Kä cu Adad li̱w kä cua gua̱a̱thdɛ guäl ɛ Thamla raan rööl Mɛthrɛka. Kä cu Thamla li̱w kä cua gua̱a̱thdɛ guäl ɛ Cual raan wec in cɔali Rɛbɔth min te gäkä kiɛɛr Yuperatis. Kä cu Cual li̱w kä cua gua̱a̱thdɛ guäl ɛ Bɛl-hanan gat wutdä mi cɔali Akbɔr. Kä cu Bɛl-hanan li̱w kä cua gua̱a̱thdɛ guäl ɛ Hadar. Kä cu wecdɛ mëë ruecɛ thi̱n a Pɔw. Kä cɔal cuɛt ciekdɛ i̱ Mɛtabɛl nya wutdä mi cɔali Mɛtɛrɛd, ɛ nya dhɔaar mi cɔali Mithab. Te ti kɛ ciööt kuanyni Ethɔ tëë tɔ kua̱r rɛy cieŋ kɛ thuk duɛlikiɛn dho̱rikiɛn tin ciöl kɛ kɛ, kua̱r Timna kɛ Alwa kɛ Yɛthɛth kɛ Olibama kɛ Ɛla kɛ Pinɔn kɛ Kɛnath kɛ Timan kɛ Mibdhar kɛ Migdal kɛnɛ Iram. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kua̱r Ɛdɔm dho̱rikiɛn muundiɛn tëë tekɛ thi̱n. Nɔmɔ ɛ jɛn pek gaat ni Ithɔ mi la gua̱n dɔɔŋ ji̱ Ɛdɔm. Tuk Cäkä Ɣɔaa ciök 37. Cu Jekɔb ŋot kɛ ciaaŋ rööl Kɛnɛn ëë la cieŋ gua̱n thi̱n. Mɛmɛ ɛ cäät kɛ kui̱ Jekɔb kɛnɛ ji̱ gɔaalɛ. Kä jɛn tëëkɛ gatdɛ kɛl mi ŋuɛ̈t mi run kɛ 17 mi cɔali Jothɛp. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ Jothɛp la yieen ɛ det kɛɛl kɛ gaat gua̱n ti la gaat Bila kɛnɛ Dhilpa. Kä jɛn la lätdɛ gua̱n ciɛŋ dämani tin jiäk. Kä gua̱n nhɔkɛ Jothɛp kɛ nhök mi di̱i̱t rɛy gankɛ tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö a gat mi dieethɛ dɔ̱ŋädɛ. Kä cuɛ jɛ wä köc bi̱i̱ mi bäär mi tekɛ tet ti bär. Kä mëë ci gaat gua̱n ɛ ku ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱ndiɛn nhɔkɛ Jothɛp kɛ nhök mi göl rɛydiɛn. Cu kɛ Jothɛp nyier kɛ nyier mi di̱i̱t mi pen kɛ ni ɣöö dee kɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kɛ cäŋ kɛl cu Jothɛp la̱k läkikä. Kä cuɛ jɛ la̱t dämani wëë i̱, liɛŋɛ la̱k mi cä läkikä. Carä kɛ mi kɔn diaal ta̱a̱nɛ rɛy kakɛ. Kä duɔlnɛ bɛl buɔ̱ni. Kä nɛnɛ jɛ cu buɔ̱ndä rɔ cuŋ ɛ pi̱c. Kä cu buankun rɔ dol gekädɛ kä cukɛ jɛ guɔ̱ŋ. Mëë cikɛ jɛ liŋ cukɛ jɛ thiec i̱, ɛ puc ɛ ji̱n i̱ bi kɔn ruac? Ɛ jɛn cukɛ jɛ ku nyier ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ kä ɣöö cɛ kɛ la̱t la̱k ɛmɔ. Kä mëë cɛ la̱k dɔ̱diɛn lɛl in läkikä, cuɛ jɛ mɛ la̱t dämanɛ bä wëë i̱, liɛŋɛ jɛ, ɛn cä la̱k mi dɔ̱diɛn lɛl in läkikä. Kä nɛnɛ jɛ kuëlɛ ce̱tkɛ mi ci cäŋ kɛnɛ pay kɛ cɛr da̱ŋ 11 rɔ guɔ̱ŋ nhiamdä. Kä mëë cɛ jɛ lɛl in la̱t gua̱n, cu gua̱n ɛ keckä, kä cuɛ wee i̱, ɛ ku la̱k mi ŋuäär nɔ. Ɛ ku luɔ̱n i̱ ɣöö ɣän kɔnɛ muɔɔr amäni gaat muɔɔri. Bakɛ ben nhiamdu ɛ puc a bakɛ ji̱ guɔ̱ŋ. Inɔ cu gaat mani jɛ ku til ɛlɔ̱ŋ. Kä gua̱n cu ruac ɛmɔ kɛp kɛ lɔcdɛ. Kɛ cäŋ kɛl mëë ci dämani Jothɛp dee naŋ la kä Cɛkɛm, I-thɛ-rɛl cuɛ Jothɛp jiök i̱, a ji̱ jakä kä Cɛkɛm gua̱a̱th in ci gaat muɔɔri det wä yieen thi̱n. Kä cu Jothɛp jɛ luɔc i̱, gɔaaɛ. Cu gua̱n ɛ ku jiök i̱, wer guil ta̱a̱ dämuɔɔri kɛnɛ det kä lunyni jɔk biɛ bɛ la̱rä. Ɛ jɛ ɛnɔ cuɛ cu jiɛɛn ni cäŋdiɛn kä Hɛbrɔn mëë cɛ cop kä Cɛkɛm. Tëëkɛ wut kɛl mi cu jɛ nɛn ga̱a̱rɛ jɔk wec kui̱cɛ gua̱a̱th in dee wä kɛ jɛ. Cu wut ɛmɔ jɛ ku thiec i̱, ɛŋu go̱o̱ri mɔ? Kä cuɛ jɛ luɔc i̱, ɛn göörä ni dämaari. Kä cuɛ jɛ cu thiec i̱, ŋäc gua̱a̱thdiɛn in yieen kɛ det thi̱n? Kä cu wut ɛ luɔc i̱, cä ruacdiɛn liŋ ɛ kɛn i̱, wäkɛ kä Dɔthan. Cikɛ jiɛɛn. Ɛ jɛn cu Jothɛp dämani guɔ̱ɔ̱r kä cuɛ kɛ wä jek kä Dɔthan. Kä mëë ci dämani jɛ nɛn ɛ ben nänä kä ŋuɔ̱tdɛ ɛ kenɛ ni cop thiäkä. Cukɛ cap cäp i̱ bikɛ jɛ näk. Ɛ kɛn i̱, jɛn bëë mɔ a puɔ̱ny läŋni indan. Bia kuanɛ jɛ näk kä banɛ ri̱ŋdɛ cu yuɔr rɛy jiɛn kɛɛl kɛ jiɛɛr tin dɔ̱ŋ ti̱ti̱. Banɛ gua̱n cu wä jiök i̱, ca cam ɛ ley. Kä bi min luɔtkɛ ɛ la̱a̱kɛ cu jɔɔc. Kä mëë ci däman kɛl mi cɔal i̱ Rubɛn nɔmɔ liŋ, cuɛ luäkdɛ go̱r, kä cuɛ wee i̱, cuanɛ jɛ näk, yuɔrnɛ jɛ rɛy jiɛw, ɛ te dɛɛr paan, ɛ thil mi banɛ guëër puɔ̱nydɛ. Rubɛn läthɛ ca̱p ɛmɔ kɛ ɣöö go̱o̱rɛ ni ɣöö bɛ Jothɛp kɛn te ni däman, a bɛ jɛ ben luɔc gua̱n. Kä ɛ jɛn mëë ci Jothɛp cop kä kɛ, cukɛ jɛ kɛp, kä cukɛ bi̱i̱dɛ in bɛrbɛr puɔ̱t piny puɔ̱nydɛ, kä cukɛ jɛ naŋ gua̱a̱th jiɛw mi lueŋ lueŋ mi ci kööt, kä cukɛ jɛ yuɔr thi̱n. Täämɛ mëë cikɛ ku nyuur a mi̱thkɛ, cukɛ bä nɛɛni ji̱ Icmɛl nɛn bä kɛ ro̱o̱l Giliad. Ɛ jälkɛ kɛ thɔrualikiɛn ti ca jiökiɛn thiäŋ kɛ luaac kɛnɛ ji̱th ti di̱t ŋuänydiɛn wä kɛ ro̱o̱l Ijip. Kä mëë ci Juda kɛnɛ dämani kɛ nɛn, cu Juda dämani ku jiök i̱, ɛŋu mi dee nɛ näk ni dämandan kä banɛ lia̱a̱dɛ kur? Bia kuanɛ jɛ ben kök ji̱ Icmɛl ti̱ti̱ a thil mi jiääk mi banɛ lät kä jɛ, kɛ ɣöö jɛn a dämandan ɛ kɛ waŋ. Cu dämani riɛtdɛ nhɔk. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mëë ci buɔ̱n ji̱ ko̱kä ji̱ rööl Midian riet kɛ giɛkdiɛn, cua Jothɛp ka̱m raar rɛy jiɛw, kä cua jɛ kök ji̱ Icmɛl kɛ yio̱w ti 20, kä cua jɛ naŋ rööl Ijip ɛ kɛn. Täämɛ mëë ci Rubɛn rɔ nyɔk kɛ ben wi̱i̱ jiɛw, kä kenɛ Jothɛp jek, cuɛ bieyni kɛ rɛ̈t kɛ jiath lɔaac. Mëë cɛ luny kä dämani, cuɛ kɛ jiök i̱, ɛn dho̱o̱l in daan mi thilɛ jɛ mɛ? Ɣän puɔ̱nydä bä ŋu la̱t täämɛ? Kɛ kui̱c ɛmɔ cukɛ dɛl näk, kä cukɛ bi̱i̱ Jothɛp cu ka̱n, kä cukɛ jɛ cua̱th rɛy riɛm dɛɛl, kä cukɛ jɛ nööŋ gua̱ndiɛn. Mëë cikɛ jɛ nööŋ jɛ, cukɛ jɛ wä jiök i̱, Mer nɛmɛ guic, mi jɛn bi̱i̱ gatdädu in bäär. Mëë ci gua̱ndiɛn ɛ nɛn, cuɛ jɛ ŋic, kä cuɛ wee i̱, Mɛmɛ ɛ jɛn bi̱i̱ gatdä, jɛn ci ley ɛ cam, Jothɛp cɛ li̱w ɛ puc. Kɛ ɛnɔ cu Jekɔb bieynikɛ cu rɛ̈t, kä cuɛ rɔ moc kɛ bieyni cuali. Kä cuɛ gatdɛ par nikɛ ni̱n ti ŋuan. Kä mëë ca jɛ ɣɔ̱n Kɛ mi lueekä jɛ ɛ gaatkɛ kɛnɛ nyieekɛ diaal. Cuɛ luek lo̱k ɛ jɛn i̱ bä ŋuɔ̱t kɛ mi pa̱a̱rɛ gatdä amäni cäŋ mi wä mat kɛ kɔ ni Jɔɔni. Ɛ jɛn cuɛ gatdä pa̱a̱r ɛlɔ̱ŋ. Ku duŋdɛ la ɣöö ɛn Jothɛp cu ji̱ Midian ɛ bɛ kök Pɔtipɛr rööl Ijip, ram kɛl min ma kuäär lapkiɛɛri kua̱r kɔam in di̱i̱t rööl Ijip mi cɔal i̱ Pɛro. Tuk Cäkä Ɣɔaa cio̱kä 38. Niɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu Juda rɔ kuoc kä dämani, kä cuɛ rɔ naan kɛ kɛ. Täämɛ Juda tëëkɛ wut mi mɛɛthdɛ rɛy wec Adulam. Jɛn wut ɛmɔ cɔal ciötdɛ i̱ Ira. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mëë ci Juda dämani ba̱ny piny, jɛn cuɛ ben cieŋ kɛɛl kɛnɛ jɛn wut ɛmɔ. Cuɛ lɛ tekɛ wut rööl Kɛnɛn mi cieŋ ɛn wi̱ni bä. Wut ɛmɔ cɔal ciötdɛ i̱ Cua. Kä jɛn tëë kɛ nyaadɛ. Mëë ci Juda nyam ɛmɔ nɛn, cuɛ jɛ kuɛn, kä cuɛ la ciekdɛ. Kä mëë ci ciekdɛ ruet, cuɛ dap kɛ dho̱o̱l, kä cu gua̱n ciötdɛ cak, kä cuɛ jɛ cɔl i̱ Ɛr. Kä mëë cɛ rɔ nyɔk kɛ ruet, cuɛ lɛ ni dap kɛ dho̱o̱l, kä cu man ciötdɛ cak, kä cuɛ wee ba jɛ cɔl i̱ Ɔnan. Kä mëë tekɛ dhɔr mi cɔal i̱ Kɛdhip, cu ciekdɛ dho̱o̱l dɔ̱diɛn lɛ ni dap, kä cu man ciötdɛ lɛ ni cak, kä cuɛ wee ba jɛ cɔl i̱ Cɛla. Täämɛ mëë ci gua̱a̱th in dee kuɛn kɛ gaatdɛ min kɛɛni Ɛr cop, cu Juda jɛ kuɛn ciek mi cɔal i̱ Tamar. Kä mëë ci Kuoth Nhial Ɛr nɛn ɛ tëëkɛ ciɛŋ ti nyuɔ̱ɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n, cuɛ jɛ näk. Kä mëë ci Ɛr li̱w, cu Juda Ɔnan jiök i̱, läthni ciek dämuɔɔr duëël kä diethni dämuɔɔr gaat. Kä nɛnɛ jɛ mëë wä Ɔnan tɔ̱ɔ̱c kɛ ciek däman, la wuɔcɛ tiɛɛcdɛ piny kɛ ɣöö thilɛ ɣöö derɛ gaat ti ca bi ciöl jɛ dieth kɛ kui̱ däman. Kä cu Kuoth Nhial min cɛ lat lo̱k, kä kɛ kui̱c ɛmɔ cuɛ jɛ lɛni näk bä. Mi ci Juda jɛ guic, cuɛ Tamar min mɔ ciek gatdɛ jiök i̱, luɔcni dhɔr guur kä tɛni ɛn wi̱ni, amäni mi wä gatdä ni Cɛla di̱t. Kä cuɛ nɛmɛ la̱t inɔ kɛ ɣöö luthɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ ba Cɛla lɛni näk bä. Inɔ cu Tamar loc dhɔr gua̱n. Kä mëë ci ni̱n kɛ la wä nhiam, cu Juda ciekdɛ li̱w. Kä mëë ci ni̱n tëë pa̱a̱rkɛ ni jɛ thuuk, cu Juda wä wi̱c mi cɔal i̱ Timna kɛɛl kɛnɛ ciek mɛ̈thädɛ ni Irwa. Wec ɛmɔ ɛ jɛn gua̱a̱th in la tem kɛ mi̱em deet kɛ thi̱n. Kä mëë ca jɛ wä la̱r Tamar ɛn ɣöö guuthu wëë kä Timna kɛ ɣöö bɛ mi̱em deet kɛ wä tem thi̱n. Jɛn mëë cɛ nɔmɔ liŋ, cuɛ bëëni mään jɔɔni wɛny, kä cuɛ rɔ ruk kɛ bëëni lëëri, kä cuɛ wi̱cdɛ bur kɛ bi̱i̱, kä cuɛ wä nyuur thuɔ̱k duɔ̱p in wä wi̱c in cɔal i̱ Enayim in te dup in la wä naath Timna. Lätdɛ nɛmɛ kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö ci Cɛla thuɔ̱k kɛ pi̱eth kä ŋuɔtdɛ kɛ mi ca jɛ thöp jɛ ala ciekdɛ. Mëë ci Juda ben ret kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ, cuɛ jɛ nɛn nyuurä kä cuɛ jɛ ŋa̱cni ɣöö ɛ riɛl kɛ ɣöö cɛ wi̱cdɛ bur kɛ bi̱i̱. Kä ŋuɔtdɛ kɛnɛ jɛ ni ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ jɛn ciek gatdɛ ɛnɛ. Inɔ cuɛ cu wä kɛ jɛ gua̱a̱dɛ min tëë thi̱n. Kä cuɛ jɛ wä jiök i̱ ber ɛn cä ji̱ nhɔk kä göörä ji̱ täämɛ. Cu nyam indan jɛ thiec i̱, ji̱n bi ɣä ka̱m ŋu? Kä cuɛ jɛ loc i̱, bä ji̱ ka̱m dɔ̱dɛɛl bo̱o̱wä. Kä cu nyam indan ɛ thiec i̱, ji̱n tëëkɛ nyuuth mi thuɔ̱k mi bi ba̱ny tetdä amäni wi̱i̱ dɔ̱diɛn wä nööŋä. Cuɛ nyam indan thiec i̱, ɛ nyuuth mi ce̱tkɛ ŋu min dee ka̱m i̱? Kä cuɛ jɛ loc i̱, kämnɛ ka timɛdu kɛnɛ la̱a̱k kɛ kɛɛt ɛ te tetdädu mɔ. Ɛ jɛn cu Juda kä cu ka̱m jɛ, kä cuɛ jɛ la̱th duëël, kä cuɛ jɛ ruet. Kä min ci Juda ku jiɛɛn, cu Tamar jiɛɛn bä, kä cuɛ bi̱i̱ nhiamdɛ woc, kä cuɛ rɔ nyɔk kɛ ruk kɛ bi̱i̱ ni mɛn jɔɔkni. Kɛ gua̱a̱th ɛmɔ mëë ci Juda cop wi̱c, cuɛ mɛthdɛ niɛɛr a ja̱k kɛ ɣöö ba dɔ̱diɛn naŋ, kä ba tëë cɛ ba̱ny ciek ben luɔcɛ. Kɛ Ira kɛnɛ ciek ɛmɔ ben jek. Min kɛnɛ jɛ jek, cuɛ nɛy tin te Kɛɛr-nayim thiec i̱, jɛn a nikä ɛ riɛr ëë te gekä duɔ̱p ɛn wanɛ mɛ? Cukɛ jɛ luɔc i̱, thilɛ riɛr mi ci met te ɛn wanɛ mɛ. Min cɛ nɛmɛ liŋ, cuɛ luɔc kä Juda, kä cuɛ wä jiök i̱, ɛn ka̱n ciek ɛmɔ jek. Kä cä ji̱ dhɔaar in diaal thiec, kä cikɛ ɛ jiök i̱, thilɛ riɛr mi ci met te ɛn wanɛ. Kä cu Juda jɛ jiök i̱, akɛ tekɛ jɛ, kɛ ɣöö canɛ bi lɛ tekɛ buar ɛ puc. Cä jɛ dhil nööŋ dɔ̱diɛn, kɛ ɣöö dee jɛ ka̱m pek ko̱kädɛ, kä ci dhal kɛ ɣöö bi jɛ jek. Täämɛ mëë ci ruac ɛmɔ tekɛ pɛth da̱ŋ diɔ̱k, cua Juda ben jiök i̱, Tamar ciek gatdu cɛ rɔ jakä lär. Kɛ kui̱c ɛmɔ täämɛ jɛ rueetdɛ. Ɛ jɛn cu Juda naath ku giɛk, laarɛ jɛ i̱, nööŋɛ jɛ raar, ka jɛ waŋɛ kɛ mac. Kɛ ɛnɔ mi nööŋkɛ jɛ raar, cu Tamar kuak tëë kɔn jakä gua̱n thutdɛ, laarɛ jɛ i̱, rueerɛ gua̱n kuakni ti̱ti̱, kɛ gɔɔy lɔaacdu carkɛ mi bi tekɛ ŋäc kɛ gua̱n ka timɛ ɛmɛ kɛnɛ la̱a̱k kɛ kɛɛt ɛmɛ. Min ci Juda kɛ nɛn cuɛ kɛ ŋic, kä cuɛ wee i̱, ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Kä ɛ duerä ɛn ɣöö ka̱n i̱ jakä ciek gatdä ni Cɛla. Kɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛnɛ rɔ nyɔk kɛ niɛn kɛɛl kɛ jɛ. Täämɛ mëë ci gua̱a̱th in dap kɛ jɛ cop, cuɛ dap kɛ cuɛ̈ɛ̈k. Gua̱a̱th ëë tëëkɛ mɛc, cu tet gatdä kɛl ben raar, kä cu ciek in gääm jɛ käp, kä cuɛ jɛ yiɛn lap mi lual, laarɛ jɛ i̱, mɛmɛ ɛ bo̱o̱th. Kä duŋdɛ ɣöö gatdä mɔ cuɛ tetdɛ nyɔk kɛ yuth jɔk, kä cuɛ däman ben raar kɛ nhiam. Kä cu gääm wee i̱, kua jɛ tölu raar ɛnɛ. Inɔ cua ciötdɛ cu cɔl i̱ Pɛrɛth. Kɛ kɔrɛ cua däman in te tetdɛ kɛ lap dap, kä cua ciötdɛ cɔl i̱ Dhɛra. Tuk Cäkä Ɣɔaa ciökä 34. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mëë ca Jothɛp ku naŋ rööl Ijip, cua jɛ kɔk te ni ji̱ Icmɛl ɛ wut mi cɔali Potipɛr. Ɛn wut ɛmɔ ɛ kuäär laathkiɛɛri tin yiɛn kɛ kua̱r rööl Ijip ni Pɛro. Kä te Kuoth Nhial kɛɛl kɛ Jothɛp, kä luäkɛ jɛ rɛy lätnikɛ diaal. Jothɛp ciɛŋɛ ni cieŋ wut ɛ rööl Ijip min mɔ kuäärɛ. Kä mëë ci wut ɛmɔ jɛ nɛn ɛn ɣöö Kuoth Nhial tëë kɛɛl kɛ Jothɛp, kä luäkɛ jɛ rɛy lätnikɛ, cu lɔcdɛ tɛɛth kɛ Jothɛp. Kä cuɛ jɛ jakä ram min lät jɛ kä nyinkɛ, kä cuɛ jakä ram min guic ciëënɛ kɛɛliw. Ɛ jɛ ɛnɔ, jɛn cuɛ Jothɛp jakä kuäär kuaknikɛ diaal. Kɛn gua̱a̱thɔ cu Kuoth Nhial ciek wut ɛ rööl Ijip puɔth kɛ kui̱ Jothɛp. Puɔ̱th Kuɔth Nhial cuɛ te rɛy kä tin diaal tin te cieŋ amɛn te rɛy ka̱a̱ni. Ɛ jɛ ɛnɔ, cu Potipɛr ti diaal cu la̱th tetdä Jothɛp, kä cuɛ thil mi diɛɛr kɛ jɛ ɛ ni mi̱ethdɛ min camɛ. Kä täämɛ Jothɛp ci Kuoth ɛ tɛth agɔaa kä tëëkɛ nhiam mi duŋ gɔaa. Kä mëë ci ciek kua̱r Jothɛp nɛn ɛn ɣöö Jothɛp ɛ wut mi cɛ cak agɔaa, cuɛ jɛ bɛc kä cuɛ jɛ jiök i̱, bɛ tɔ̱ɔ̱cni kɛ ɣä. Kä Jothɛp cuɛ jɛ lo̱k kä cuɛ jɛ jiök i̱, guicɛ, kuäärä thilɛ mi diɛɛr kɛ jɛ kä tin diaal tin te rɛy cieŋ ɛmɛ. Cɛ ti diaal la̱th tetdä, kä thilɛ ram mi di̱t ni jɛn kä ɣä ɛn cäŋ ɛmɛ. Kä thilɛ mi cɛ pal jɔ̱ɔ̱r ɛ ni ji̱n puɔ̱nydu kärɔa kɛ ɣöö ji̱n ciek. Kä kuëë la ŋu mi dee mi jiääk ɛmɛ la̱t ɔ kä ɛ duer nhiam Kuɔth? Kä cäŋ mëë la ruac ciek ɛmɔ kɛ jɛ ni ciaŋ, kɛnɛ jɛ mi nhɔk ɛn ɣöö bɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ kiɛ bɛ thia̱k kɛ jɛ. Kä kɛ cäŋ kɛl mëë cɛ ben kɛ ɣöö bɛ lat ɛ ben lat, kä thilɛ läär dɔ̱diɛn mi te thi̱n, cu ciek ɛ kɛp ni biey kɛ jiökɛ jɛ i̱, ber tɔ̱ɔ̱cnɛ kɛɛl. Kä jɛn Jothɛp cuɛ rɔ bar raar rɛy duëël, a cuɛ bi̱i̱dɛ ba̱ny ciek. Kä mëë ci ciek ɛ nɛn ni ɣöö cɛ rɔ bar kä cɛ bi̱i̱dɛ ba̱ny jɛ, cuɛ la̱a̱t cieŋ cɔl, kä cuɛ kɛ jiök i̱, nɛn raan Ibru ëë nööŋ kɛ cieŋ a gua̱n cieŋdä. Täämɛ jɛn cɛ kɔn nööŋ buar. Jɛn cɛ cuun duëël a cɛ ben mak köli̱i̱kä. Kä mëë cä kulɛ wak kɛ jɔw mi di̱i̱t, jɛn cuɛ bi̱i̱dɛ ba̱ny piny kä cuɛ rɔ bar duëël. Kä cuɛ bi̱i̱ Jothɛp tɛ̱̈ɛ̱̈ mɛni mëë ci kuäärɛ ben cäŋ. Mëë cɛ ben cuɛ jɛ jiök i̱, jɛn kuany Ibru kädu mëë ci nööŋ naathɛ, jɛn cɛ ben duëël kä kɛ ɣöö bɛ ɣä kueth. Kä mëë cä kulɛ wak kɛ jɔw mi di̱i̱t, jɛn cuɛ bi̱i̱dɛ ba̱nyä kä cuɛ rɔ bar duëël. Mëë ci kuäär ruac ciekdɛ liŋ wëë i̱, mɛmɛ ɛ min ci ja̱ŋdu ɛ lät kä, cuɛ lɔcdɛ waŋ ɛlɔ̱ŋ. Cuɛ jak kä ba jɛ wä la̱th duel yieenä gua̱a̱th in la kuäär wec nɛɛkɛ a yieen thi̱n. Ɛ jɛn cuɛ cuttɛ luaak yieenä ɛn thɔ̱ŋi. Kä te Kuoth Nhial kɛɛl kɛ Jothɛp, cuɛ jɛ puɔth. Kä cuɛ kuäär ji̱ yieenä lɔcdɛ jakä kɔ̱c kɛ jɛ. Täämɛ cu kuäär yiëëni yieen diaal kɛ la̱a̱tkiɛn la̱th tetdä Jothɛp. Kä jɛn /ken lɛ diɛɛr kɛ tin diaal tin ci Jothɛp kɛ la̱t kɛ ɣöö te Kuoth Nhial kɛɛl kɛ Jothɛp, kä luäkɛ jɛ rɛy lätnikɛ diaal. Tuk Cäkä Ɣɔaa ciök 40. Kä jɛn kuäär wec in di̱i̱t kä Ijip tëëkɛ kua̱r la̱a̱ni kɛ da̱ŋ rɛw. Kɛl a gua̱n kɔŋädɛ kä min dɔ̱ŋ a kuäär tha̱a̱ni. Kɛ gua̱a̱th mi tɔt kɛ kɔr kä tɔ̱tɔ̱ cu wutni da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ duer nhiam kua̱riɛn. Kä mëë cikɛ duer cu kuäär lɔcdɛ jiääk kɛ kɛ, kä cuɛ kɛ la̱th luaak yieenä min guic kua̱r lath kiɛɛri jɛ. Ni jɛ luaak ëë ca Jothɛp yieen thi̱n. Kä cukɛ te yieenä kɛ gua̱a̱th mi bäär. Kä cu kuäär lath kiɛɛri Jothɛp jakä guickɛ. Kɛ cäŋ kɛl cu gua̱n kɔŋä kɛnɛ jɛn kuäär tha̱a̱ni kua̱n la̱a̱k läkikä kɛɛl kɛ wäär. Te ramɔ la̱kdɛ kɛ luɔtdɛ mi göl. Kä mëë ci Jothɛp ben kä kɛ kɛ runwaŋ, cuɛ jɛ nɛn ɛn ɣöö tëëkɛ mi ci cärkiɛn nyuɔ̱n. Kä cu Jothɛp kɛ thiec i̱, a mal jɔɔk, ɛŋu mi ci tuɔɔk ɛn walɛ? Cukɛ jɛ jiök i̱, kɔn tëëkɛ la̱a̱k ti cakɔ läkikä. Kä duundɛ la ɣöö thil ram mi lätkɔ luɔtdiɛn. Kä cu Jothɛp kɛ jiök i̱, puc luɔt la̱a̱kni ɛ duŋ Kuɔth, kuakä la̱tdä. Ɛ jɛ ɛnɔ cu gua̱n kɔŋä la̱kdɛ cu la̱t Jothɛp wëë i̱, thia̱a̱ŋ ɛn cä la̱k läkikä a tëëkɛ jiath mi te nhiamdɛ. Kä ni ɛ ni̱n ci jiath ɛmɔ do̱ny, cu kar da̱ŋ diɔ̱k ciɛk puɔ̱nydɛ. Kä cu gaaknikɛ jɔɔc, ɛ cuɛ kuäär kɛ dɛy. Kä liɛɛr kɔŋä Pɛro tëë tetdä. Ɛ jɛ ɛnɔ cua dɛy jiaath cu nhiac rɛy lirä kä cua jɛ ka̱m Pɛro. Kä mëë cɛ jɛ thuk kɛ lat cu Jothɛp ɛ jiök i̱, Lakdu lotdɛ ni ɣöö kɛn kar da̱ŋ diɔ̱k kɛ ni̱n diɔ̱k. Kä kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ diɔ̱k bi Pɛro jɛ luny kä bɛ ji̱ luɔc lätdädu. Kä bi liɛɛr wä kuëŋ tetdä Pɛro ce̱tnikɛ min la lätdä ni wen. Kä a ji̱ liɛpɛ mi wa ji̱ wä luny kɛ mal kuä mal tiɛm kuäär ni Pɛro dɔ̱ŋ bɛ ben ka̱m raar ɛn gua̱a̱thɛ. Kɛ ɣöö kuëlkɛ ni rööl Ibru kä thilɛ mi cä dui̱r ɛn wanɛ a dee ɣä kulɛ ben lath luak yieenä ɛmɛ. Mëë ci kua̱r tha̱a̱ŋni jɛ nɛn ɛn ɣöö ci Jothɛp lɔ la̱a̱kä wutdä indan lat. Cuɛ Jothɛp jiök i̱, Ɣän ta̱a̱ kɛ läk bä. Thiaŋ cä läk läkikä ɛ te wi̱cdä kɛ pa̱a̱t da̱ŋ diɔ̱k. Rɛy pa̱a̱tdä min te nhial mi̱thni Pɛro diaal tin ca thal tekɛ thi̱n. Kä duŋdɛ ɣöö cu diit kɛ ben luath wi̱i̱dä rɛy pädä. Kä cu Jothɛp ɛ lɛn i̱ jiök i̱, Nɛmɛ ɛ jɛn luɔtdɛ. Kɛn pa̱a̱t da̱ŋ diɔ̱k kɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k. Kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ diɔ̱k bi Pɛro ji̱ näk kä bi puɔ̱nydu ŋaap wi̱i̱ jiaath kä bi diit ri̱ŋdu bɛ luath. Kä cua jɛn ɛ thuɔ̱k. Kɛ jɛn cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn la cäŋ ti̱mä dääpä Pɛro cuɛ mi̱eth mi di̱i̱t rialikä kɛ kui̱ ji̱ la̱rä diaal. Kä cu gua̱n kɔŋä kɛnɛ thädɛ nööŋ raar luaak nhiam. Kä cuɛ gua̱n kɔŋä luɔc lätdɛ kɛ ɣöö bɛ liɛɛr kɔŋä lɛ ni kueŋ ti rɛɛdɛ. Kä cuɛ kuäär tha̱a̱ŋni ŋap ce̱tnikɛ mëë ci Jothɛp ɛ la̱tkɛ. Kä jɛn gua̱n kɔŋä kua̱r ɛmɔ kɛnɛ Jothɛp ëëdan la̱t ce̱tkɛ jɛ. Cuɛ Jothɛp pal ruëëc. Tuk Cäkä Ɣɔaa ciök 41. Täämɛ kɛ kɔr kɛnɛ mɔ kɛ thuɔ̱k runi da̱ŋ rɛw. Cu Pɛro la̱k läkikä ce̱tkɛ mi tëë cuŋä gɛkä kiɛɛr. Kä tëëkɛ ɣɔ̱k da̱ŋ bärɔw ti cuath cuaath ti cuɛ nɛn pɛl kɛ raar rɛy kiɛɛr kä läk kɛ pämä. Cua kɛ lɛn i̱ guɔ̱ɔ̱r ɣɔ̱k da̱ŋ bärɔw kɔ̱kiɛn ti nuan nuaan kä cukɛ cuɔ̱ŋ gɛkädiɛn pämä kiɛɛr. Kɛn ɣɔ̱k tin nuan nuaan cukɛ ɣɔ̱k tin cuath cuaath tin kɔn cam. Ɛn gua̱a̱th ɔ cu Pɛro ker kä cuɛ rɔ lɛn i̱ nyɔk kɛ niɛn. Kä cuɛ la̱k dɔ̱diɛn läkikä. Tëëkɛ rua̱a̱th many tamni da̱ŋ bärɔw ti thiäŋkɛ nyin ti gɔw ti ci ciɛɛk kä kɛl. Kä cu rua̱a̱th da̱ŋ bärɔw ti thil nyin kä ca rɔ lɛ jiɔam ciɛɛk kɔɔriɛn. Kä cu rua̱a̱th tin thil nyin rua̱a̱th many tamni tin tekɛ nyin ruɔc. Kä cu Pɛro cu ker. Cuɛ cua jɛn la̱kdɛ mëë ruɔ̱n. Cu ca̱rä nyuɔɔn ɛlɔ̱ŋ kä cuɛ nɛy diaal tin ti̱t kɛnɛ wuni tin pɛl pɛɛl kä Ijip cɔl. Kä cuɛ kɛ la̱t min cɛ läkikä. Kä nɛnɛ jɛ cuɛ thil ram kɛl mi cu luɔtdiɛn luäŋ kɛ lät jɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu gua̱n kɔŋä Pɛro cu wee i̱, Ɛ jɛn, ɛn walɛ cä jɛ ku tim ɛn ɣöö cä duer la̱t. Mëëdan ëë ci lɔcdu jiääk kuäär kɛ kɔn laatku cuɛ rɔ lath duëël yieenä. Ɛn kɔn ɛ kuäär tha̱a̱ŋni kɛɛl kɛ cäŋ kɛɛl kɛ wäär kɔn da̱ŋ rɛw cua kɔn la̱a̱k läkikä. Te ramɔ kɛ la̱kdɛ kɛ luɔtdɛ mi göl. Ɛn rɛy duëël yieenä tëëkɛ ŋuɛ̈t Ibru mi kuany kua̱r lath këëri thi̱n kɛ kɔ̱kɛɛl. Kä mëë cakɔ jɛ la̱t la̱a̱kɔ cuɛ kɛ la̱t min yiɛth rɔ kä la̱k raamɔ. Cikɛ wä nikɛ gua̱a̱thkɛ ce̱tkɛ mëë cɛ jɛ la̱t kɔ. Ca luɔc gua̱a̱th lɛɛrädä kä cua rɛwdä ŋa̱th. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mëë ci Pɛro jɛ liŋ cuɛ Jothɛp cu cɔl. Kä cuɛ jɛ wä nööŋ duëël yieenä nikɛ pɛ̈th. Kä cuɛ Jothɛp rɔɔdɛ mut kä cuɛ biey nikɛ gɛr. Cuɛ ben kä Pɛro. Kä mëë cɛ cop kä jɛ cuɛ Jothɛp jiök i̱, Ɣän cä la̱k läkikä kuɛ la ɣöö thilɛ ram kɛl mi ku luɔtdɛ lɛ lat. Kä cä jɛ pay liŋ ɛn ɣöö mi ci raan i̱ la̱t la̱a̱kɛ di̱t jɛ luɔ̱c luɔtdiɛn nikɛ kɛɛl. Kä cu Jothɛp ɛ loc i̱, Thilɛ ɛ lua̱ŋ kuäär. Ɛ Kuoth ɛn in bi ji̱ loc kɛ mal. Ɛ jɛn cu Pɛro la̱kdɛ ku la̱t Jothɛp wëë i̱, cä la̱k läk ikä kuëlɛ ce̱tkɛ mi ta̱a̱ cuŋä gäk kɛ kiɛɛr. Kä nɛnɛ, cu ɣɔ̱k da̱ŋ bärɔw ti cuath cua pɛr raar rɛy kiɛɛr, kä cukɛ ben laak po̱mɛ kiɛɛr. Kä cua kɛ lɛn i̱ guɔ̱ɔ̱r ɣɔ̱k da̱ŋ bärɔw kɔ̱kiɛn ti nuan nuan ti ka̱n met nin rɛy rööl Ijip kɛɛliw. Ɛ jɛ ɛnɔ kɛn ɣɔ̱k tɔ nuan nuan tɔ̱tɔ̱ cukɛ ɣɔ̱k da̱ŋ bärɔw tin cuath tuaath tin kɔn cam. Kä cäŋ mëë cikɛ kɛ ruɔ̱ɔ̱c, thil ram mi dee jɛ ŋa̱c kɛ ɣöö cuɛ ŋuɔ̱t ɛ ni ɛ jɛn ta̱a̱diɛn. Thilɛ mi ci rɔ gɛɛr pa̱nynikiɛn cua cu ker. Kä kɔrɛ cä läk dɔ̱diɛn lɛn ɛ läk ikä. Tëëkɛ ruath many tamni da̱ŋ bärɔw ti tekɛ nyin ti gɔw. Kɛn cikɛ ciɛk kä kɛl. Cua kɛ lɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ ruath da̱ŋ bärɔw ti thil nyin, kä ca kɛ rɔl ɛ jɔm. Kä nɛnɛ, cu ruath tɔ̱tɔ̱ ruath tin kɔn tin tekɛ nyin ti gɔw roc. Kä guicɛ mëë cä ti ti la̱t nɛy diaal ti la̱tkɛ ciaaŋ kuthni thil ram kɛl kä kɛ mi cu ɣä la̱t luɔtdiɛn. Kä cu Jothɛp jɛ ku jiök i̱, la ku lo̱o̱k kuäär luɔtdiɛn ɛ jɛn kɛɛl ɔ. Kuoth cɛ ji̱ la lär kɛ min bi la̱t. Nɛnɛ, kɛn ɣɔ̱k da̱ŋ bärɔw tin cuath cuaath kɛnɛ kɛn ruath many tamni tin tekɛ nyin ti gɔw luɔtdiɛn ni run bärɔw ti pɛl luɔtdiɛn. Kä kɛn ɣɔ̱k da̱ŋ bärɔw ti nuan nuan kɛnɛ ruath many tamni da̱ŋ bärɔw tin thil nyin ti gɔw. Kä ca rɔl ɛ jiɔm kɛ run bath da̱ŋ bärɔw. Ɛ jɛn min laarɛ ni ɣöö Kuoth nyuuthi ni ji̱ min bi la̱t. Run bärɔw a beni ɛn täämɛ, gua̱a̱th in bi ɣɔw tekɛ ria̱ŋ mi di̱i̱t rööl Ijip kɛɛliw. Ba cu guɔ̱ɔ̱r ɛ run bath da̱ŋ bärɔw ti bi ria̱ŋ in te rööl Ijip cu thil kɛ ɣöö ci buɔth wec däk. Kä thilɛ ria̱ŋ mi bi naath ɛ ŋa̱c rɛy ni̱ni bath tɔ̱tɔ̱. Kä bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kä jɛn luɔc läkä ni kä rɛw luɔtdɛ ni ɣöö ɛ riɛk in ci Kuoth ɛ car ɛ puc kä go̱o̱r ɣöö bɛ jɛ mal nööŋ. Kä cuɛ jɛ nyɔk kɛ jiök i̱, täämɛ kuäär, gɔaa ni ɣöö bi ram mi pɛl kä ŋäc ŋɔak kuany, kä ba kuäär kuaŋni rööl Ijip. Kä gɔaa ni ɣöö bi kuäär kɔ̱kiɛn kuany kä bikɛ jak kä duɔlkɛ kɛl dhieecni kä bɛl diaal tin ca ŋeer wi̱c kɛɛliw kɛ kɛn run riäŋä da̱ŋ bärɔw tɔ̱tɔ̱. A kɛ deth kɛ bɛl tɔ̱tɔ̱ diaal lueeŋni rɛy rɛŋni diaal, kä a kɛ yiɛn kɛ kɛ. Kɛn bɛl tɔ̱tɔ̱ bikɛ nɛy diaal tek rɛy runi bath da̱ŋ bärɔw tin bi ben rööl Ijip. Kɛ kui̱c ɛmɔ ca naath bi lɛ näk ɛ buɔth. Kä mëë ci kuäär ni Pɛro kɛnɛ ji̱ läärädɛ diaal riet ɛmɛ liŋ, cuɛ cop lɔcdiɛn. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu Pɛro ji̱ läärädɛ ku jiök i̱, derɛ tekɛ wut dɔ̱diɛn mi päär kɛ wut ɛmɛ mi te Yiëë Kuɔth kɛɛl kɛ jɛ? Ni ɛn wanɔ cu Pɛro Jothɛp cu jiök i̱, thilɛ rɔ̱diɛn mi pɛl kä tekɛ ŋäc kɛ ŋɔaani mi dee pa̱a̱r kɛ ji̱n puɔ̱nydu pa̱ny. Kɛ ɣöö ci Kuoth mɛmɛ nyuɔth ji̱. Ɛ ji̱n puɔ̱nydu ɛn in bia kuäär röölä kä bi nɛɛkä diaal liŋ ni rietdu. Ɛn kärɔa ɛn in bi ji̱ leny kɛ kuäär. Kä täämɛ ɛn jakä ji̱ kä kuäär rɛy rööl Ijip ni kɛɛliwdɛ. Kä cu Pɛro tiɛl yɛtdä ka̱m raar, kä cuɛ jɛ kueŋ yɛtdä Jothɛp, kä cuɛ jɛ ruk kɛ bieyni ti puɔth, kä cuɛ kuat dääpä lath ŋuäädɛ, kä cuɛ jɛ cu jak kä kötdä thurbiɛlɛ mi rɛwdɛ a wur naath nhiamdɛ, kä köökɛ i̱, kuäär a beni. Ɛ jɛ ɛnɔ cu Pɛro Jothɛp jakä kuäär rööl Ijip ni kɛɛliwdɛ. Kä cuɛ Jothɛp lɛ ni jiök i̱, min ɛ ɣän kuäär wec ɛmɛ, ci ram kɛl rɔ bi wany rɛy rööl Ijip kɛɛliw ɛ ni mi ci jɛ luɔ̱ny ɛ ji̱n. Mëë ci Pɛro Jothɛp jakä kuäär wec, cuɛ jɛ moc kɛ ciöt kɛ thok rööl Ijip, ɛ cuɛ jɛ cɔl i̱ Zabnath Pana. Kä cuɛ jɛ ka̱m nyam mi cɔal kɛ ciötdɛ i̱ Athenath ala ciekdɛ. Kä nyam mɔ ɛ nya Potipera bo̱th palä wec in cɔali Ɛnɔ. Kä cu Jothɛp rɛy rööl Ijip wä jäl. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ Jothɛp tëëkɛ run ti 30 mëë kuanykɛ jɛ ɛ Pɛro. Mëë cɛ jɛ kuany, cuɛ rɔ jiɛc nhiam Pɛro kä cuɛ rööl Ijip rɛydɛ wä jäl ni kɛɛliwdɛ. Kɛ kɛn run 107 cu wec tekɛ bɛl ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Rɛy run ti̱ti̱ cu Jothɛp bɛl diaal tin ca ŋɛk rööl Ijip ruɔ̱ɔ̱l kä cuɛ kɛ piɛk lueeŋni rɛy wi̱i̱ni diaal. Bɛl piɛkɛ kɛ lueeŋnikɛ. Kä cuɛ bɛl ti ŋuan piɛk lueeŋni. Cukɛ wee kɛ mi thɛmkɛ kɛ thi̱n amäni mëë cukɛ piɛknikɛ thi̱n lɔrä kɛ ɣöö ca thimdiɛn thi̱n dee luäŋ. Aŋotdɛ kɛ run buɔth ni cop cu Jothɛp kɛnɛ Asenath gaat da̱ŋ rɛw dieth. Cu Jothɛp dho̱l in kɛ̈ɛ̈ cɔl i̱ Manathɛ wëë i̱, Kuoth cɛ jɛ jakä palä cuɔ̱c dee ruëëc kɛnɛ ji̱ dhɔaarä diaal. Kä cuɛ rɛwdɛ min dɔ̱ŋ cɔl i̱ Ɛpraim wëë i̱, Ci Kuoth ɛ jakä dapä rööl mi cä rik ti bum jiäk thi̱n. Kä mëë ci run 107 thuuk, cu run 700 rɔ tok ce̱tnikɛ mëë ci Jothɛp ɛ lar. Kä cäŋ mëë ci wi̱i̱ diaal tekɛ buɔth ti di̱t ɛ rööl Ijip te bɛl kɛ thi̱n. Gua̱a̱th ëë ci naath buɔthkɛ ku tok kɛ näk rɛy rööl Ijip. Cukɛ mi camkɛ röl kä Pɛro. Mëë ci Pɛro ɛ guic, cuɛ kɛ jiök i̱, Yɛn diaal wiaa kä Jothɛp kä liɛŋɛ min bɛ lar. Mëë ci buɔth ɣɔw ku thiäŋ, cu Jothɛp lueek bɛɛl ku lëëp. Kä cu ji̱ Ijip cu kɔk kɛ bɛl. Ni röl diaal cu naath ben rööl Ijip kɛ ɣöö bikɛ bɛl ben kɔk kä Jothɛp kɛ ɣöö ci buɔth naath tiam wi̱i̱ni diaal. Amäni rööl Kɛnɛn bä. Tuk Cäkä Ɣɔaa ciök 42. Täämɛ mëë ci Jekɔb ɛ liŋ ɛn ɣöö te rööl Ijip kɛ bɛl, cuɛ gaatkɛ jiök i̱, Ɛŋu mi latdɛ nyuurä lɔrä? Nɛnɛ jɛ, ɣän cä jɛ liŋ ɛn ɣöö tëëkɛ bɛl kä Ijip. Kɛ kui̱c ɛmɔ wiaa thi̱n, kä wiaa köök kɔn bɛl ti banɛ cam, ɛ ci buɔth kɔn bi lɛ näk. Ɛ jɛ ɛnɔ, cu nɛy da̱ŋ 10 jiɛɛn kä dämani Jothɛp, kä cukɛ ben kɛ ɣöö bikɛ bɛl ben kɔk kä Ijip. Kɛn gua̱a̱th ɛmɔ Jekɔb kɛnɛ gaat man Jothɛp ni Bɛnjamin jak kɛɛl kɛ kɛ, kɛ ɣöö luth ɣöö dɔ̱ŋ bɛ tekɛ mi wä jɛ jek dup. Inɔ, cu gaat I-thɛ-rɛl cu ben kɛɛl kɛ nɛy ti ŋuan kɔ̱kiɛn kɛ kui̱ ko̱kä bɛɛl. Kä Jothɛp tëë thi̱n, jɛn ɛ kuäär wec ni kɛɛliw. Ɛ jɛn Jothɛp ɛ nëë ko̱k nɛy diaal kä jɛ, nɛy tëë bä ni gua̱nh ti gööli. Kä min ci gaat gua̱n cop kä jɛ, cukɛ rɔ guɔ̱ŋ nhiamdɛ. Ɛn gua̱a̱th ɔ min ci Jothɛp kɛ nɛn, cuɛ kɛ ŋic, kuɛ la ɣöö cuɛ kɛ ciɛŋ ce̱tnikɛ nɛy tin gua̱ ti ji̱ rööl gölä, kä cuɛ ruac kɛ kɛ ɛ yath yath. Kä cuɛ kɛ thiec i̱, Yɛn bia nikä? Kä cukɛ jɛ luɔc i̱, Kɔn bakɔ ni rööl Kɛnɛn kɛ ɣöö bakɔ ben kɔk bɛɛl. Nɛmɔ ɛ jɛn ŋi̱eec ɛ ŋi̱i̱c Jothɛp ɛn dämani, duundɛ ɣöö /ken kɛn jɛ kulɛ ŋic. Kä jɛn bendiɛn ɛmɔ cu Jothɛp la̱k ëë cɛ läk kä kɛ kui̱diɛn cu tim. Kä cuɛ kɛ gɔny wëë i̱, Yɛn kɛ yɛ li̱eem bia kɛ ɣöö bia nyuan röölä ben lim. Kä cukɛ jɛ luɔc i̱, Ciɛ jɛ ɛnɔ kuäär, ɛ kök bɛɛl ɛn ɛ nööŋkɔ. Kɔn diaal lapkɔ gaat ram kɛl. Ciɛ kɔn li̱eem kueckɔ ka̱ŋ nath. Cuɛ jɛ lɛn ni la̱r kɛ i̱, Ciɛ jɛn mi nööŋ yɛ ɣöö bia nyuan wec bɛ lim. Cukɛ ŋot kɛ mi jiök kɛn jɛ i̱, Kɔn kuäär lapkɔ kuanyku, mëëdan kɛ kɔn gaat mään ram kɛl, kä lapkɔ 12 gaat wut ɛ kɛl mi cieŋ rööl in cɔal i̱ Kɛnɛn. Gat in tɔɔdiɛn jɛn a kɛɛl kɛ gua̱a̱ra, kä gat kɛl cɛ thil. Kä cu Jothɛp kɛ jiök i̱, Ɛpuc, ɛ ɣän kɛ yɛ li̱eem. Kä ruacdun ba thuɔ̱kdɛ jek inɛ, Nikɛ ciöt Kua̱r ni Pɛɛru. Ca yɛ bi nhök kac raar ɛn wanɛ mi. Ɛn ni mi wä dämuɔɔr run in tɔt wä ben ɛn wanɛ mi. Bi ram kɛl kä yɛ wä kä bɛ jɛ wä nööŋ. Kä tha̱a̱ŋkun bikɛ duɔth duëël yieenä ɛn wanɛ kɛ ɣöö ba ruacdun jek mi ɛ thuɔ̱k. Kä mi cɛ bia thuɔ̱k, nikɛ ciöt Kua̱r ni Pɛɛru yɛ lapɛ li̱em. Min cɛ nɛmɛ thukɛ lat, cuɛ kɛn diaal lath luaak yieenä kɛ pek ni̱n da̱ŋ diɔ̱k. Kɛ jɛn cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn cu Jothɛp kɛ jiök i̱, Nɛ̈nɛ jɛ, ɛn lapä ram mi luth Kuoth, latdä nɛmɛ kɛ ɣöö bia tëk. Mi lapä nɛy ti ji̱ thuɔ̱ɔ̱ŋni, a ram kɛl kä yɛ duɔth yieenä guäthdun, kä bi tha̱a̱ŋkun wä nööŋ kɛ ji̱ cieŋnikun bɛl ti ba wä luäk ni buɔthdiɛn, kä bikɛ dämuɔɔr run in tɔt wä nööŋä. Inɔ bɛ cu jɔɔc ɛn ɣöö ruacdun ɛ thuɔ̱k, kä bia cu kään rɛy rikä. Kä kɛn cukɛ nɛmɛ nhɔk. Kɛ gua̱a̱th ëë ruackɛ kamnikiɛn kärɔ̱, cukɛ wee i̱, Kɔnɛ puc ta̱nɛ kɛ duer kɛ kui̱ kä mëë canɛ lät kä dämandan. Kɛ ɣöö mëë nɛnɛ riɛk jiɛthä lɔaacdɛ, ka̱nɛ ruacdɛ liŋ gua̱a̱th ëë lipɛ kɔn. Kɛ kui̱c ɛmɔ tɛmɛ ci riɛk ɛmɛ kɔn mam. Ɛn wanɔ cu Rubɛn kɛ jiök i̱, Ɛn ka̱n i̱ jiök ɛn ɣöö cuarɛ dho̱o̱l ɛmɔ lät kä mi jiääk, kä cuarɛ ruacdä li̱eŋdɛ lo̱k. Kɛ kui̱c ɛmɔ tɛmɛ riɛmdɛ thiecɛ rɔɔdɛ pua̱nynikɔn. Gua̱a̱th in tekɛ ruac inɔ, kɛn kɛn jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Jothɛp cɛ mi lat kɛnɛ liŋ. Kɛ ɣöö mëë ruackɛ kɛ jɛ, tëëkɛ ram mi luc ruacdiɛn Jothɛp kɛ thok rööl Ijip. Kä mëë ci Jothɛp ruacdiɛn ɛmɔ liŋ, cuɛ wä raar kä cuɛ wä wiee. Kä mëë ci lɔcdɛ kɔ̱a̱c, cuɛ luny kä kɛ. Kä cuɛ Cimɔn kuany rɛydiɛn, kä cuɛ jɛ naŋ, kä cuɛ jakä yiankɛ nhiamdiɛn. Kä cuɛ la̱a̱tkɛ, cu la̱t ŋɔak ɛn ɣöö bikɛ cualikiɛn pik kɛ bɛl. Kä ba ramɔ kä kɛ yio̱o̱kɛ lath thok cualä bɛɛlkɛ. Kä ba kɛ moc mi̱th ti ba cam lɛɛr rɛy ja̱liɛn. Kä cua jɛ la̱t inɔ. Mëë ci dämani thuɔ̱k kɛ mi yiankɛ bɛlkiɛn jiökni mɔlɔkiɛn, cukɛ jiɛɛn. Mëë thiaŋ gua̱a̱th ëë cikɛ wä lɔ̱ɔ̱ŋ kɛ, cu ram kɛl kä kɛ cualɛ lɛp kɛ ɣöö derɛ muul ɛ moc mi̱eth. Kä ɛn wanɔ cuɛ yio̱o̱kɛ jek thok cualä. Ɛn in cɛ kɛ nɛn cuɛ dämani jiök i̱, Ca yio̱o̱k kä luɔ̱cä kɛn tin tekɛ thok cualädä. Kä mëë cikɛ kɛ nɛn cukɛ ŋɛɛr, kä cuɛ kɛ kuäär lath dualä mi di̱i̱t. Kä cukɛ rɔ thiec ɛ kɛn i̱, Ɛŋu ɛn ɛ ci Kuoth ɛ lät kä kɔnɛ? Kä inɔ mëë cikɛ cop dhɔriɛn rɛy rööl Kɛnɛn, cukɛ gua̱ndiɛn ni Jekɔb la̱t ŋɔak diaal tëë ci tuɔɔk. Laar kɛn jɛ i̱, Ɛn wut in daan mi la kuäär rööl ɛ mi, cɛ ruac kɛ kɔ jiäk. Cɛ kɔ gɔny i̱ kɛ kɔn liɛm kɛ kui̱ röölɛ. Cakɔ jɛ kulɛ jiök i̱, Ciɛ kɔn liɛm kɛ kɔn nɛy ti ji̱ thuɔ̱ɔ̱ŋni. Cakɔ jɛ lɛn i̱ jiök bä ɛ kɔn gaat wut ɛ kɛl kä gua̱a̱ra. Mi lapkɔ gaat da̱ŋ 12, kɛl cɛ thil kä gat in dɔ̱ŋ in tɔt, jɛn a cieŋ kɛɛl kɛ gua̱a̱ra rööl in cɔal i̱ Kɛnɛn. Ɛnɔ cu wut ɛmɔ mi la kuäär rööl kɔ jiök i̱, Bä thuɔ̱k lɔaacdun ŋa̱c inɛ, yɛn bi yɛ ram kɛl kä yɛ duɔth kɛ ɣä kɛɛl, kä bia ji̱ ciëënikun kök bɛl ti bia wä luäŋ ni buɔthdiɛn. Inɔ bia cu jiɛɛn. Kä inɔ bia dämuɔɔrun in tɔt cu wä nööŋä. Kɛ nööŋdɛ bä cu ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ yɛ liɛm, kä kɛ yɛn ji̱ thuɔ̱ɔ̱ŋni, kä bä dämuɔɔrun cu luɔc yɛ, kä bia cu la kökä ɛ rööl ɛmɛ. Mëë cikɛ thuɔ̱k kɛ ruac kɛ gua̱ndiɛn, cukɛ wee ka̱mkɛ bɛl raar rɛy cuali. Nɛnɛ jɛ, cu ramɔ kä kɛ ki̱th yio̱o̱ni kɛ jek tëë thok cual bɛɛlkɛ. Kä mëë cikɛ yio̱o̱ nɛn kɛn diaal, amäni gua̱ndiɛn cukɛ ŋɛɛr, kä cu gua̱ndiɛn ni Jekɔb kɛ jiök i̱, Yɛn cia jakä rɛɛt gan, cä thil Jothɛp mi ŋot kɛ ɣä, kä thilɛ Cimɔn mi ŋot kɛ ɣä. Kä nɛnɛ jɛ täämɛ görä ni Mi bia Benjamin naŋ bä kɛn te ti diaal diɛl kɛ ɣän ni piny. Kɛ kui̱c ɛmɔ cu Rubɛn ɛ jiök i̱, ŋäthä ɛn ɣöö bä Benjamin tit kä bä jɛ nööŋ jɔk. Kä mi ka̱n jɛ nyɔk kɛ nööŋ ji̱n bi gaat kä da̱ŋ rɛw näk. Kä cuɛ jiök ni jɛ i̱, gatdä cɛ bi wä kɛɛl kɛ yɛ. Kɛ ɣöö gat man cɛ li̱w kä ci duɔth ni jɛn kärɔaadɛ. Ɛn wut mi duaaŋ kä mi wëë wä tekɛ mi jiäk jɛ rɛy ja̱lun derɛ moc jiath lɔaac mi derɛ dhiɛl ni piny. Tuk Cäkä Ɣɔaa cio̱k 43. Min ci gua̱a̱th wee kɛ wä cu buɔth wee kɛ mi di̱tɛ rɛy rööl Kɛnɛn. Kä mëë cikɛ bɛl tëë nööŋkɛ rööl Ijip thuk, cu Jekɔb gaatkɛ jiök i̱, luɔcɛ jɔk kä wiaa kök kɔn nyin tiit bɛɛl. Kä cu Juda jɛ jiök i̱, ɛn wut ëëdan cɛ kɔ la̱r lär ni bum i̱, cakɔ nhiamdɛ bi nɛn ɛ ni mi jal kɔ kɛɛl kɛ dämaara. Ɛn wanɛ mɔ mi bi dämaara päl wä kɛ kɔ kɛɛl, bakɛ wä kä bakɛ bɛl wä kɔk kɛ kui̱dun. Kä mi wi̱i̱ jɛ wä pen kɔn cakɔ bi wä kɛ ɣöö wut ɛmɔ cɛ kɔ jiök i̱, cakɔ nhiamdɛ bi nɛn mi thilɛ dämaara kɔ kɛ kɛɛl. Kä cu Ithɛrɛl kɛ ku jiök i̱, ɛŋu mi latdɛ ni a jiäk? Ɛŋu mi cuarɛ wut ɛmɔ jiök ɛn ɣöö te yɛn kɛ dämuɔɔrun mi dɔ̱diɛn? Cukɛ jɛ loc i̱, wut ɛmɔ thiecɛ kɔ ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ ji̱ cieŋda, kä thiecɛ kɔ i̱, guurun ŋotdɛ teekä? Yɛn te yɛn kɛ dämuɔɔrun mi dɔ̱diɛn? Kä cu duunda cua luɔc thiecni. Dee kɔ jɛ kulɛ ŋa̱c i̱di ɛn ɣöö bɛ kɔ pär ikä i̱ nööŋɛ dämuɔɔrun wanɛ mɛ? Kɛ ɛnɔ cu Juda gua̱n jiök i̱, pälɛ gat wä kɛ ɣä kɛɛl, kä bakɛ cu jiɛɛn ni kä kɛɛl kɛ ɣöö banɛ cu tëk kɔn kɛ yɛn amäni gaatkɔ diaal tin tɔaani. Ɣän bä tëkdä thöp kɛ kui̱dɛ, jaŋni ɣä kä ram in bi jɛ tit. Mi cä jɛ bi luɔ̱ɔ̱c jɔk kɛ mal, bä tekɛ bɛl mi thil pek nhiamdu. Duundɛ ɣöö nɛnɛ, mi thili ɣöö cakɔ jääny täämɛ, ce̱t cakɔ rɔ loc kɛ ja̱l ni kärɛw. Min cɛ duɔ̱ɔ̱r guic thiɛkɛ, cu gaatkɛ jiök i̱, mi bi dhil te inɔ, latdɛ mi a wanɛ, yɛn nööŋɛ wut ɛmɔ muc mi tɔt kä mi̱th wecdan tin com. Nööŋɛ jɛ luac kɛ liɛɛt tuar kɛ ji̱th ti di̱t ŋuänydiɛn kɛ tɔ̱ɔ̱c. Ripɛ rɔ kɛ yio̱w ce̱tkɛ pekdiɛn kɛ yio̱w tëë ca luɔc rɛy cual i̱ bɛɛlkun. Bia yio̱w tɔ̱tɔ̱ naŋ kɛɛl kɛ yɛ bä, kɛ ɣöö dɔ̱ŋ kuecɛ kɛ luɔc thi̱n. Täämɛ pɛ̈thɛ rɔ kä rialɛ rɔ ikä, kä naŋɛ dämuɔɔrun kuɛ loc kä wut ɛmɔ. A Kuoth leny buɔ̱mni ti diaal jak wut ɛmɔ, kä mi bi kɔ̱a̱c lɔaacdɛ kɛ yɛ, kä bɛ dämuɔɔrun ni Cimɔn luɔc yɛ amäni Benjamin. Kä ɣän mi ɛ thil gan kä bä thil gaat. Cu gaatkɛ ruacdɛ liŋ kä cukɛ cu jiɛɛn. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mëë ci däman ni Jothɛp cop rɛy rööl Ijip, cukɛ ben kä jɛ. Ɛn wanɔ mëë ci Jothɛp kɛ nɛn ɛ te Benjamin kɛ kɛ kɛɛl, cuɛ wut ɛn mɔ läär cieŋdɛ jiök i̱, naŋ wun tɔ̱tɔ̱ dhɔrä, kɛ nɔ wer näk duɔ̱ɔ̱r kä rial mi̱eth ikä, kɛ ɣöö kɛn wun tɔ̱tɔ̱ bikɛ mi̱th kɛ ɣä kɛɛl ɛn cäŋ da̱a̱ri. Ɛ jɛn cu wut ɛmɔ kɛ cu naŋ dhɔr Jothɛp, kä cuɛ min ca la̱r jɛ wä la̱t. Kɛ nööŋ ëë ca naŋ ni kɛ dhɔr Jothɛp cukɛ dual. Carkɛ jɛ kɛn i̱, nööŋkɛ kɔn rɛc kɛ kui̱ yio̱o̱ni tëë kɔn tëë ca nyɔk kɛ loc rɛy cual i̱ kɔn. Bɛ kɔn pɛc ala kuanykɛ, kä bɛ muɔlä kɔn cu mac. Kɛ kui̱c ɛmɔ cukɛ ben kä wut in daan in te thok rɛɛk, kä cukɛ jɛ jiök i̱, Kuäär, ɛmɛ wanɛ malkɔ la̱t ji̱. Kɔn cakɔ kɔn ben kɛ ɣöö bakɔ bɛl ben kɔk. Kä nɛnɛ, mëë luɔckɔ jɔk, cuakɔ yio̱o̱kɔ jek rɛy cual i̱ kɔ ni kɛn diaal, te ramɔ kɛ yio̱o̱kɔ thok cualädɛ. Kä täämɛ kɔn cakɔ yio̱o̱k tɔ̱tɔ̱ nyɔk kɛ nööŋ. Kä cakɔ rɔ nyɔk kɛ bɛr yio̱w kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bakɔ bɛl kɔ̱kiɛn ben nyɔk kɛ kök. Kɔn kueckɔ ram in ci yio̱o̱kɔ luɔc cual i̱ kɔ mɔ. Kä cu wut in daan kɛ jiök i̱, A pua̱nykun kɔc cuarɛ diɛɛr. Yio̱o̱kun cä kɛ kɛp kɛ tetdä. Ɛ Kuothdun la Kuoth guurun ɛnɔ ci muc ɛmɛ lath rɛy cual lueekun ɔ. Ɛnɔ cu Cimɛn cu nööŋ kɛ. Kä min ci wut ɛmɔ Cimɛn nööŋ cuɛ kɛ naŋ duëël Jothɛp kä cuɛ kɛ nyuɔ̱ɔ̱n ni gɔaa. Ɛ nööŋɛ kɛ pi̱w ti lakɛ ni ciökiɛn. Cuɛ mɔlɔkiɛn mi̱eth bä. Kä mëë ci gaatdä jɛ liŋ ɛn ɣöö bikɛ mi̱th kɛɛl kɛ Jothɛp, cukɛ muckiɛn rialikä kɛ kui̱ benä Jothɛp i̱ yɔɔk kɛ thiaŋ. Kɛ gua̱a̱th mi tɔt mëë ci Jothɛp ben cieŋ, cu dämani muckiɛn ka̱n kä cukɛ kɛ nööŋ Jothɛp dueelɛ a guɔ̱ŋ kɛ rɔ̱ nhiamdɛ. Cuɛ gaatdä ner kä cuɛ kɛ cu thiec i̱, wut in di̱i̱t ɛ la̱tdɛ ɛ mi la guurun, jɛn ŋuɔ̱t ɛ tɛɛk ɛ jɔɔ kä jɛn mal puɔ̱nydɛ? Kä cu gaatdä jɛ luɔc i̱, gua̱a̱ra jɛn a tɛɛkä kä jɛn mal puɔ̱nydɛ. Kä cukɛ rɔ̱ ka̱m mua̱a̱l nhiamdɛ kä cukɛ rɔ̱ guɔ̱ŋ nhiamdɛ. Täämɛ mëë cɛ rɛydiɛn car cuɛ däman Bɛn-ja-min nɛn, gat man pa̱ny. Kä cuɛ kɛ jiök i̱, mɛmɛ ɛ jɛn dämuɔɔrun ëë tɔt ëë la̱rä ɛ? Ɛ jɛn inɔ. Cuɛ jɛ col jiök i̱, a puɔ̱th Kuɔth tekɛ ji̱ kɛɛl gatdä. Kä cu Jothɛp kɛ ba̱ny piny kɛ pɛ̈th wëë rɔɔdɛ gör gua̱a̱th bɛ wä wi̱i̱ ɛ thi̱n. Kɛ ɣöö ci ca̱r a di̱t kɛ nɛn däman. Kä mëë cɛ wä duëël in dɔ̱ŋ cɛ wä wi̱i̱ ɛ thi̱n. Kä mëë cɛ thuɔ̱k kɛ wiee cuɛ nhiamdɛ lak kä cuɛ luny jɔk. Cɛ lɔcdɛ kap piny kä cuɛ la̱r kɛ la̱r ɣöö bikɛ mi̱eth nööŋ. Kä mëë ca mi̱eth nööŋ cua jɛ nööŋ gölä. Kä cuɛ dämani cua kɛ moc göölädiɛn. Kä cua ji̱ rööl Ijip ti la diɛɛl wec cua kɛ moc gölädiɛn. Kɛ ɣöö puc kä ji̱ Ijip ɛn ɣöö dee kɛ mi̱th kɛɛl kɛ ji̱ Ibru. Mëë wä dämani cual wi̱i̱ tuɔɔkä cua kɛ cual kɛ pek di̱tädiɛn. Kä cua jɛ tuɔk ni kä ram min kɛ̈ɛ̈ rɛydiɛn wëë ni kä ram min pëëdiɛn. Kä min cikɛ nyuur cukɛ nyinkiɛn diɛl guec kä cɛ wi̱cdiɛn yic ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱th ëë tekɛ mi̱th cu Jothɛp läät jak kɛ ɣöö bɛ kɛ nööŋ kuän mi cɛ da̱a̱k. Kä ɛ jɛn kä nɛɛnɛ jɛ kuän Bɛn-ja-min lenyɛ kuan gaatni tin kɔ̱kiɛn nikɛ dhieec. Ɛ jɛn cu dämani mi̱th kɛɛl kɛ jɛ kä cukɛ maath kɛɛl kɛ jɛ kä cukɛ ria̱ŋ kä cu lo̱ckiɛn tɛɛth. Tuk Cäkä Ɣɔaa ciök 44. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu Jothɛp wut mɔ kuäär lɛɛrä cieŋdɛ lat ŋɔak. Kä cuɛ jɛ jiök i̱, wutni tɔ̱tɔ̱ thiäŋni cualikiɛn ce̱tkɛ pek in bi thiäŋ kɛ. Kä läthni ram a yio̱o̱kɛ thok cualɛ. Kä liɛɛr pi̱i̱nidä min la liɛɛr ciɛkä in bo̱r. Läthni jɛ thok cualä gatdä min tɔɔtdiɛn bä. Kɛn diaal a min i̱ yio̱w bɛɛl kɛ. Mëë ci wut ɛmɔ riet kɛ liŋ cuɛ nɛmɔ la̱t nikɛ gua̱a̱dɛ. Kɛ run waŋ mëë cuɔ baak cua gua̱a̱di jakä jɛy kɛ mɔlikiɛn tin ca jiökiɛn yɛn cuali. Kä mëë cikɛ räth kä mi tɔt cu Jothɛp wut in mɔ kuäär lɛɛrä cieŋdɛ jiök i̱, wër cop ni wutni tin kɔn lɛɛr. Kä wër jiöknikɛ i̱, ɛŋu cia ciaŋ mi gɔaa lɛ col kɛ ciaŋ mi jiääk ɔ? Kä ɛŋu ma cia liɛɛr ci kä kua̱rä lɛ kual ɔ? Ciɛ jɛn mi la mɛth kɛ jɛ? Kä ciɛ jɛn mi la marä ni tin bi tuɔɔk? Yɛn cia mi jiääk la̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ cu wut ɛmɔ jiɛɛn kä cuɛ gatdi wä cuɔp lɛɛr. Kä mëë cɛ cop kä kɛ cuɛ kɛ thiec kɛ ruac ëë ci Jothɛp ɛ la̱t jɛ kɛɛliw. Kä cukɛ wut ɛmɔ loc i̱, kua ŋumdu kuäär mɛ ruac i̱ kɛ kɔ inɔ mɔ? Kɔn cakɔ nɛmɔ dee mɛ la̱t. Ɛŋu mi dee kɛ wä kual kɛ kɔr dhɔaar kuäär mɔ? Inɔ cäŋ kuɛ la ciɛk in bo̱r kiɛ daap dee kɛ jɛ kual i̱di? Kulɛ guicni ɛn yio̱w tëë wakɔ jek thuŋni cuali kɔ. Wäkɛ da̱ro̱o̱l kɛn ɛn cuakɔ luɔc ji̱ mi ba liɛɛr ɛmɔ jek kä ram kɛɛr rɛyda. ram ɛmɔ duundɛ a lia̱a̱. Kä kɛ kɔn diaal bakɛ cua kuanyku. Kä cu wut ɛmɔ kɛ jiök i̱, Gɔaaɛ, a jɛ te inɔ ce̱tkɛ min cia lar. Kuɛ la ɣöö ɛn jɛ ram min ba jɛ jek kä jɛ, ɛ jɛn bia kuanydä kä ruaadɛ mɔ. Kä bi duɔthdun cu wä a thil bɛl. Ɛ jɛn cukɛ rɔ cu pɛth kɛ mi käp ram ɔ cualɛ piny jɔk mɔlɛ, kä lɛp ram ɔ thok cualɛ. Kä cu wut ɛmɔ cual ikiɛn go̱o̱r ni kɛɛliw, tuɔɔkɛ jɛ ni kä gat in di̱i̱t, wädɛ ni kä gat in tɔɔtdiɛn. Kɛ jɔak cua liɛɛr jek rɛy cual Benjamin. Ni min ca jɛ jek thi̱n, cukɛ benikiɛn rɛt kɛ jɛ lɔaac. Kä cukɛ aackiɛn nyɔk kɛ kueŋ jiökni mɔlikiɛn, kä cukɛ loc wi̱c. Ɛn wanɛ mɔ Jothɛp ŋot ɛ tëë dhɔrɛ. Mëë ci Juda cop kɛɛl kɛ dämani, cukɛ cop dueelɛ, kä cukɛ rɔ ka̱m mua̱a̱th nhiamdɛ. Täämɛ cuɛ ku jiök i̱, Ɛ lɛ ŋu ɛn ɛ cia la̱t ɛ? Kuecɛ jɛ ɛn ɣöö min cia la̱t dee jɛ ŋa̱c ni kɛɛliw kɛ ma̱r ŋɔaani min ciaŋ ɛn rɔɔdä. Kä cu Juda jɛ jiök i̱, Bakɛ lat ni ŋu lo̱o̱ kuäär? Dee kɛ rɔ moc cuɔ̱ɔ̱ŋ i̱di? Ci Kuoth duer a nyuɔth. Kɔn diaal lapkɛ kuanyku kɛɛl kɛ jɛ ram in ca liɛɛr jek kä jɛ. Duundɛ ɣöö cuɛ kɛ jiök i̱, Ey, ciɛ jɛn inɔ. Ɛ ram in ca liɛɛr jek kä jɛ, ɛ jɛn in bi la kuany kärɔa. Gua̱a̱th in bi duɔthkun loc kä guurun kɛ mal. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu Juda wä kä jɛ thieekä, kä cuɛ jɛ jiök i̱, Kɛ kɔ̱a̱c lɔaacdu kuäär a ma ruac kɛ ji̱, kä a lɔcdu cɛ waŋ kɛ ɣä, kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu pɛr ni kɛ kuäär ni Pɛro. Kuäär, mëë kɔŋ kɛ thiec mëëdan i̱, mi ta̱a̱ kɛ dämaara kiɛ gua̱a̱ra, kɔn cuakɔ ji̱ loc i̱, ta̱a̱ kɛ gua̱a̱ra mi cia wut mi di̱i̱t kɛɛl kɛ gatdɛ mi di̱i̱t ɛ dɔ̱ŋädɛ. Gat man gatdä ɛmɔ cɛ li̱w, kä ɛ jɛn gat kɛl in ci duɔth kä man, kä nhɔakɛ jɛ ɛ gua̱n. Kä mëë ci jɛ lar i̱, a jɛ nööŋ kɛ ɣä kɛ ɣöö bä jɛ bɛ nɛn. Kɔn cuakɔ ruacdu loc i̱, nyɛn gat ɛmɔ cɛ gua̱n dee mɛt ba̱ny piny. Kɛ ɣöö mi derɛ jiɛɛn gäkä gua̱n dee gua̱n li̱w. Kä ji̱n curɛ kɛ jiök i̱, mi ci dämaara bi ben, kɔn cakɔ bi ben nhiamdu. Ɛ jɛ ɛnɔ, mëë cakɔ loc kä gua̱a̱ra, cuakɔ jɛ wä kuëë ruacdu ji̱n kuäär. Mëë cakɔ ruac ɛmɔ kuën jɛ kɛ kɔr ni̱n ti tɔt, cuɛ kɛ jiök i̱, Wiaa kökɛ kɔn bɛl ti tɔt. I̱ cuakɔ jɛ loc i̱, cakɔ dee wä, kɛ ɣöö cakɔ dee wä nhiam wut ɛmɔ kä thilɛ Benjamin mi wä kɛ kɔ kɛɛl. Kä mi wëë kɛɛl kɛ kɔ, ɛ jɛn dee kɛ wä. Ɛnɔ cu gua̱a̱ra kɛ jiök i̱, ŋa̱cɛ jɛ ɛn ɣöö man gankä cɛ dieth gaat da̱ŋ rɛw. Gat kɛl kä kɛ cɛ ku thuŋ bath nhiamdɛ. Kä cɛ ro̱ŋ lɔcdɛ ɛn ɣöö ɛ thuɔ̱k i̱ ca jɛ cam ɛ ley. Kɛ ɣöö ka̱n jɛ nyɔk kɛ nen ɛmɛn i̱ walɛ. Kä mi wiaa dho̱o̱l ɛmɛ wä naŋ tetkädä, kä bi riɛkɛ wä jek, yɛn bia jakä li̱w kɛ jiath lɔaac. Nɛnɛ kuäär, kɛ ɣöö tëk gua̱a̱r ɛ kɛl kɛnɛ tëk gatdɛ. Ɣän mi wa̱a̱ wä jiɛɛn ɛ ci ŋuɛ̈t ɛmɔ wä kɛɛl kɛ ɣä, mi wä gua̱a̱r ɛ nɛn ɛn ɣöö te gatdɛ jɔ̱ɔ̱r kɛ thuɔ̱k jɛn bɛ li̱w. Kä ɣän ɛn in bi jakä näk jiath lɔaacɛ. Min dee mat thi̱n bä, ɣän cä tëkdä luɛl nhiam gua̱a̱r kɛ kui̱ dhɔl ɛmɔ. Cä gua̱a̱r jiök i̱, mi cä dho̱o̱l ɛmɔ bi luɔ̱c ji̱, bɛ tekɛ bɛl nhiam gua̱a̱r kɛ pek tekädä kɛɛliw. Kä täämɛ kuäär liɛpɛ ni ji̱, a duɔthɛ gua̱a̱th dhöl ɛmɔ ala kuanydu, kä a jɛ loc cieŋ kɛɛl kɛ dämani. Dee wä kä gua̱a̱r i̱di, kä ci ŋuɛ̈t ɛmɔ bi wä kɛɛl kɛ ɣä. Ɣän cä gua̱a̱r dee wä guɛc piny kɛ nyiɛnkä a li̱wɛ kɛ lia̱a̱ mi bɛc bɛc. Tuk cäkɛ ɣɔaa ciökä 45. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ mëë Jothɛp thuk tɔ̱tɔ̱ liŋ kɛnɛ lɔcdɛ luäŋ kɛ kɛ piny nhiam la̱a̱nikɛ tëë te nhiamdɛ. Inɔ jɛn cuɛ naath cu tuɔ̱k raar kɛ jɔw mi di̱i̱ti. A nɛy diaal wuɔckɛ rɔ̱ nhiamdɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ cuɛ thil ram mi dɔ̱diɛn mi te thi̱n gua̱a̱th ëë lät rɔɔdɛ dämani. Jɛn cuɛ röt kɛ jɔw mi di̱i̱t kä cuɛ jɔwdɛ liŋ ɛ ji̱ wec amäni ji̱ dhɔaar Pɛro. Cuɛ dämani jiök i̱, ɛn Jothɛp ɛnɛ, gua̱a̱th tëëdi, jɛn ŋot ɛ teekä? Kä dämani mëë cikɛ nɔmɔ liŋ, cuɛ kɛ kuɛ dual lath dualä, kä kɛn ŋäc ɛ luäŋ kɛ luɔc. Inɔ cuɛ dämani ku jiök i̱, tiɛcɛ rɔ thia̱kä. Kä min cikɛ rɔ tiɛc gäkädɛ, cuɛ kɛ jiök i̱, ɛn dämuɔɔrun ni Jothɛp, ram ëë kökɛ nɛy tëë ci wä ro̱l Ijip. Kä täämɛ a lo̱ckun cu jiɛth, kä cuarɛ panykun bɛl i̱ cia kɔak inɔ. Kɛ ɣöö Kuoth ɛn ëë jäkä kä nhiam kɛ ɣöö bä naath ben luäk. Nɛnɛ jɛ, buɔth cɛ ku thuŋ tekɛ run 200 wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä bi run 500 kɔ̱kiɛn ŋot nhiam, min buɔɔk thil puɔ̱r kɛnɛ ŋir bɛɛr rɛydiɛn. A Kuoth ɛ nɛy nööŋä ro̱o̱l ɛmɛ kɛ nhiam kɛ kui̱dun kɛ ɣöö bia tekɛ kuay ti tëk. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ thuɔ̱k, ɛ jɛn Kuoth ɛ nɛy nööŋä ɛn wanɛ mɛ. A ci mɔ a yiɛn, Kuoth cɛ ɛ jakä ram in mɔ waŋ Pɛro, kä lapä kuäär gɔaalɛ ni kɛɛliw, kä ɛn kuäär ro̱o̱lɛ ni kɛɛliwdɛ. Täämɛ kua wä kä gua̱a̱r kɛ pɛ̈th. Kä jiökɛ jɛ i̱, gatdu ni Jothɛp ɛ jɛn i̱, ci Kuoth ɛ jakä kuäär ro̱o̱l Ijip kɛɛliw. Ku ben kä ɛ täämɛ a thil gal, kä ji̱n bi ben cieŋ pek wec in cɔal i̱ Goshen, min thieek kɛ ɣä. Bia ji̱n yɛn a gaatku kɛ gaat gaanku, kɛ ɣɔ̱ku diaal kɛɛl kɛnɛ kuakku diaal. Ɣän bä ji̱ tit ɛn dhɔr ɛmɔ, kɛ ɣöö ŋot run buɔth 500 nhiam. Kä cɛ rɔ lot ɛn ɣöö dee nyinkun thuuk. Kä nɛnɛ jɛ, kɛ wäŋkun amäni dämaar ni Bɛn-jamin bä, ɛn ɣöö ɛn ɛ ruac kɛ yɛ mɛ. Ɛ jɛn wiaa latdɛ gua̱a̱r luth in ka̱mkɛ rɛy do̱o̱l Ijip ɛmɛ. Latdɛ jɛ ti diaal tin cia nɛn kä pɛ̈thɛ, wiaa nööŋɛ jɛ ɛn wanɛ mɛ. Mëë cɛ nɛmɛ thuk kɛ la̱t, cuɛ rɔ kuɛ däman ni Bɛn-jamin wiee kɛ kɛ tɛ̈th lɔaac, kä cu Bɛn-jamin wiee bä. Inɔ cuɛ rɔ kuɛ däman ni kɛl kɛɛli, kä wiee kɛ tɛ̈th lɔaacdɛ. Kä mëë cikɛ thuɔ̱k kɛ buɔ̱m ni kɛ rɔ, cu däman ni cu ruac kɛ jɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mëë ci thuk cop dhɔr Pɛro i̱ ci däman ni Jothɛp ben, cu Pɛro lɔcdɛ tɛɛth kɛnɛ kua̱r lɛɛrädɛ. Kä cuɛ Jothɛp jiök i̱, lätni dämuɔɔrä ŋɔak i̱, kɛn bikɛ mɔlɔkiɛn moc kɛ ɣaac, kä bikɛ luɔc rɛy rööl Kɛnɛn, kä bikɛ gua̱ndiɛn wä nööŋ kɛnɛ thuk duëlikiɛn diaal, kä bikɛ ben kä ɣän bä kɛ moc mi̱th ti gɔw ni kɛn rööl Ijip, kä bakɛ cu ben jakä ro̱ŋ kɛ mi̱th ti luäŋ ni yiäk ɛn wi̱c ɛmɛ. Min dee mat thi̱n ɛ ɣöö dee jɛ jakä muɔc kɛ rɔ thar biɛli kä ji̱ Ijip ti ba naŋ kɛ kɛ kɛɛl kɛ kui̱ ɣöthä mänkiɛn kɛnɛ nyin tiɛɛnikiɛn. Akä ɣöön kä nöŋ kɛ gua̱ndiɛn, akä ci diɛɛr kɛ kui̱ nyinikiɛn kɛ ɣöö ŋɔak diaal tin gɔw ni kɛn rɛy rööl Ijip kɛɛliw bikɛ a nyinkiɛn. Ɛ jɛn cu gaat Ithɛrɛl ɛ la̱t kɛ pek in ca la̱t kɛ. Kä cu Jothɛp kɛ moc thar biɛli ce̱tkɛ ruac Pɛro, kä cuɛ kɛ moc mi̱th ti ba cam lɛɛr bä. Kä cuɛ ramɔ kä kɛ moc bieyni ti wa̱nyni bieynikɛ. Kä kɛ kui̱c Bɛn-jamin cuɛ jɛ moc yio̱w riali ti 300,000 kɛ bieyni 500. Kä te ti kɛ kɛn muc tëë cɛ jäk kä gua̱n tun mɔli 10 ti ca jiökiɛn yieen ŋɔak diaal ti gɔw ni kɛn kä Ijip kɛɛliw. Kɛ mɔli 10 ti ŋut ti ca jiökiɛn yieen kä bɛl kɛ mi̱th kɛ kui̱ ja̱liɛn. Kä min cɛ dämani jakä jiɛc cuɛ kɛ jiök i̱, cuarɛ gakdu. Kä mëë ci dämani jiɛɛn cukɛ ben kä gua̱ndiɛn ro̱o̱l Kɛnɛn. Kä cukɛ jɛ ben jiök i̱, Jothɛp ŋot ɛ teekä, kä ɛ jɛn kuäär ro̱o̱l Ijip kɛɛliwdɛ. Kä mëë ci gua̱ndiɛn mɛmɛ liŋ cuɛ lɔcdɛ tir kɛ ɣöö kɛ Kɛn ruacdiɛn ŋäth ɛn ɣöö dee raar thuɔ̱k. Kä mëë cɛ tëë diaal tëë ca la̱t ɛ Jothɛp liŋ, kä nɛɛnɛ thɛrbiɛɛli tin ci Jothɛp kɛ jak kɛ ɣöö bikɛ jɛ bɛ naŋ ro̱o̱l Ijip, cu lɔcdɛ ben piny. Cu gua̱ndiɛn ni I-thɛ-rɛl kɛ ku jiöki, cɛ ku thuuk, gatdä ni Jothɛp ɛ teekä, ɛn bä wä kä bä jɛ wä nɛn ɛ ŋuɔɔdɛ ka̱n ɛ li̱w. Tuk Cäkä Ɣɔaa ciök 40 rut 6. Ɛn wanɔ cu I-thɛ-rɛl cu ɣöth jɛn kɛnɛ ji̱ dhɔaarɛ diaal, amäni pek kuaknikɛ diaal. Kä mëë cɛ cop kä Ber-cɛ-ba, cuɛ Kuoth ɛ la kuany, ɛ la Kuoth gua̱n Isaac thöp muc. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu Kuoth ɛ la̱a̱k kɛ wäär, cɔɔlɛ jɛ i̱, Jekɔb, Jekɔb. Kä cuɛ jɛ luɔc i̱, Ɣän ɛn. Kä cuɛ Kuoth ɛ ku jiök i̱, Ɣän Kuoth ɛ la Kuoth guur, cu dual kɛ wädu ro̱o̱l Ijip. Kɛ ɣöö ɣän bä te kɛɛl kɛ ji̱, kä bä kuayku wä jakä do̱r mi di̱i̱t ɛn wi̱ni. Ɣän puɔ̱nydä bä kɛ lɛni nööŋ jɔk, kä bi Jothɛp thiëëk kɛ ji̱ kɛ cäŋ li̱ethdu. Ɛ jɛn ɔ mëë jiɛc Jekɔb ni kä Ber-cɛ-ba wärɛ ro̱o̱l Ijip, cuɛ gaatkɛ jakä ködɛ kɛɛl kɛnɛ ji̱ dho̱rikiɛn rɛy thɔrbiɛli tin ci Pɛro kɛ ka̱m kɛ. Cukɛ ɣöth kɛ ɣɔ̱kiɛn diaal kɛ kuakiɛn diaal tëë ci kɛn kɛ duɔrɔ ro̱o̱l Kɛnɛn a wäkɛ ro̱o̱l Ijip. Ɛ jɛn ɔ Jekɔb cuɛ kuaykɛ diaal naŋ ro̱o̱l Ijip, te ti kɛ gaatkɛ, kɛ nyiëëkɛ, kɛ gaat döödɛ. Tɛm te ti kɛ kɛn ciööt kuayni I-thɛ-rɛl tëë cɛ naŋ ro̱o̱l Ijip. Mɛmɛ ɛ Rubɛn mi la gatdɛ min kɛ̈ɛ̈. Rubɛn cuɛ la gua̱n Ɣänɔk kɛnɛ Palu kɛ Ɣɛthirɔn kɛ Karmi. Kä cu gatdɛ min cuali Cimɔn a gua̱n Yamuɛl kɛ Yamin kɛ Ɣoath kɛ Yakin kɛ Dhoar kɛ Caul min man mɔ nyɛ ro̱o̱l Kɛnɛn. Kä cu gatdɛ ni Libai a gua̱n Gercɔn kɛ Kath kɛ Mɛrari. Kä cu gatdɛ ni Juda a gua̱n Ɛr kɛ Onan kɛ Cɛla kɛ Pɛrɛth kɛ Dhɛra. Kuɛ la ɣöö cu Ɛr kɛnɛ Onan li̱w ni ro̱o̱l Kɛnɛn. Kɛ gat döödɛ ni Pɛrɛth min mɔ gatdɛ ni Juda, jɛn cuɛ la gua̱n Ɣɛthirɔn kɛnɛ Amul. Kä gatdɛ ni Yithakar cuɛ la gua̱n Tola kɛnɛ Powa kɛ Yakub kɛ Cimrɔ. Kä cu gatdɛ ni Dhɛbulɔn a gua̱n Thɛrɛd kɛ Ɛlɔn kɛ Yalil. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn gaat tëë ci Jekɔb kɛnɛ ciekdɛ ni Leya kɛ diɛɛrɔ dhɔr in cɔal kɛ i̱ Padan Aram. Tëëkɛ nyaadiɛn mi cɔal i̱ Dina. Ɛ jɛn ɔ pek kuayni Jekɔb kamädiɛn kɛnɛ Leya matdiɛn dhɔl kɛnɛ nyier kɛɛl cukɛ a nɛy ti 33. Kä cu gatdɛ ni Gad a gua̱n Dhipiɔn kɛ Agi kɛ Cuni kɛ Ɛthbɔn kɛ Ɛri kɛ Rodi kɛ Areli. Cu gatdɛ ni Acer a gua̱n Yimna kɛ Icwa kɛ Icwi kɛ Bɛria kɛ nyimandiɛn kɛɛl ni Thɛrai. Kä cu gat döödɛ ni Bɛria min mɔ gat Acer la gua̱n Hɛbɛr kɛ Malkiɛl. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn gaat Dhilpa, ja̱ŋ nyaal ëë ci Lɛybɛn ɛ thöp nyaadɛ ni Leya. Ɛ jɛn pek kuayni Jekɔb kamädɛ kɛnɛ Dhilpa, cukɛ a nɛy ti 106. Gaat ciekdɛ ni Racɛl ɛ Jothɛp kɛnɛ Bɛnjamin. Athanath nya Potipɛra, kuäär luaak Kuɔth kä Ɛnɔ. Ɛn nyam ɛmɔ kɛnɛ Jothɛp cukɛ Manathɛ kɛnɛ Ɛperaim dieth ro̱o̱l Ijip. Kä cu Bɛnjamin a gua̱n Bɛla kɛ Bɛkɛr kɛ Akbɛl kɛ Gɛrɔ kɛ Naman kɛ Ɛhir kɛ Rɔc kɛ Mupim kɛ Wupim kɛ Arɛd. Ɛ jɛn cu pek kuayni Jekɔb kamädɛ kɛnɛ Racɛl cukɛ a nɛy ti 104. Kä cu gatdɛ ni Dan a gua̱n Akum Kä cu gat ni Naptali a gua̱n Yaziel kɛ Guni kɛ Yezer kɛ Shilem. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn gaat Bila ja̱ŋ nyaal ɛ ci Lɛibɛn ɛ thöp nyaadɛ ni Racɔl. Ɛ jɛ ɛnɔ cu pek kuany ni Jekɔb kamädiɛn kɛnɛ Bila cu ka nɛy da̱ŋ bärɔw ɛ gim. Mat pek ni kua Jekɔb tëë wä kɛ jɛ ro̱l Ijip cu ka nɛy ti 66. Ɛn pek ɛmɔ ca mɛn gan kɛ mat thi̱n matdiɛn amäni Jothɛp kɛnɛ gaatkɛ da̱ŋ rɛw tëë ca dieth kä Ijip. Cu pek thok duëël Jekɔb a nɛy ti 70 ɛ gim. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ji̱ thok duëël lɛ tëë ci ben ro̱l Ijip. Mëë cikɛ thia̱k kɛ dhɔr mi cɔal i̱ Goshen, cu Jekɔb gat ni Juda jek kä nhiamdiɛn kɛ ɣöö bɛ Jothɛp wä la̱r lär ɛn ɣöö bikɛ wä jek kɛnɛ jɛ kä Goshen. Kä cukɛ ja̱l amäni mëë cikɛ cop thi̱n. Mëë ci Jothɛp ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci gua̱n ben, cuɛ thurbil rialikä kä cuɛ wä ni Goshen kɛ ɣöö dee kɛ wä jek kɛnɛ gua̱n ni Ithɛrɛl. Mëë cikɛ jek kɛnɛ gua̱n cuɛ rɔ kuɛ̈r jɛ. Kä min cikɛ rɔ kuäk cuɛ wi̱i̱ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu Ithɛrɛl Jothɛp kui̱ jiök i̱, täämɛ cäŋ kualɛ li̱w bä, ɛn cikɛ thuŋ nɛn ɛ ŋot teekä. Kä min cikɛ thuɔ̱k kɛ jek, cu Jothɛp cieŋ gua̱ni kɛnɛ dämani jiök i̱, a wakä Pɛro, a bä wä jiök i̱, dämaari kɛ cieŋ gua̱a̱ri paykɛ cop ni ro̱l Kɛnɛn. Kä ca rɔ ben matdä. Kä bä jɛ la̱t jɛ bä ɛn ɣöö yɛn kɛ yɛn yieen deet kɛnɛ ɣɔ̱k, kɛn ɣöö cia deetkun diaal kɛnɛ ɣɔ̱kun diaal kɛ kuakun diaal nööŋ kɛɛl kɛ yɛ. Ɛ jɛ ɛnɔ mi wä Pɛro yɛ wä cɔl kä thiecɛ yɛ i̱, la̱tdun ɛŋu? Luɔcɛ i̱ lapkɔ yuɔ̱ɔ̱p ɣɔ̱ɔ̱k ni kuɛɛkädun amäni täämɛ. Kä larɛ jɛ bä ɛn ɣöö ta̱a̱ ëë kɔn tekɛ guurikun ni wal, kɛ ɣöö kɛ jɛn kui̱c kɛnɛ mɔ bɛ cu nhök ɣöö derɛ cieŋ kä Goshen. Kɛ ɣöö ji̱ rööl Ijip kɛn canykɛ yieen ɣɔ̱ɔ̱k kɛnɛ yuɔ̱ɔ̱p deet. Tuk Cäkä 1 ciök 47. Kä cuɛ wä, kä cuɛ Pɛro wä jiök i̱, gua̱a̱r kɛnɛ dämaari cikɛ ben. Kä jiɛckɛ ni ro̱l Kɛnɛn, jälkɛ kɛɛl kɛ detkiɛn kɛnɛ ɣɔ̱kiɛn, mɛni kuakiɛn diaal, kä täämɛ kɛn a kä Goshen. Kä ŋuɛ̈tni da̱ŋ dhieec kä dämani tin ci ben kɛɛl kɛ jɛ, cuɛ kɛ cua rɛc, kä cuɛ kɛ nyuɔ̱th kuäär ni Pɛro. Kä cu Pɛro dämani Jothɛp thiec i̱, la̱tdun ɛŋu? Kä cukɛ Pɛro jiök i̱, kä lapkɛ yieen ɣɔ̱ɔ̱k kɛnɛ det, amäni gua̱nikɔ tëë wal bä. Ɛ jɛn kɔn täämɛ cakɛ ben, kɛ ɣöö bakɛ ben tekɛ ni̱n ɛn wanɛ, kɛ kui̱ kä ɣöö cu ɣɔ̱kɔ thil wal wanɛ mi kä Kɛnɛn, kɛ ɣöö ci buɔth di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn wi̱ni. Nikɛ lɔc gɔɔyädu, malikɛ kɛ nhök ta̱a̱ kä Goshen. Ni ɛn wanɔ cu Pɛro Jothɛp jiök i̱, ci guur kɛnɛ gaat muɔɔri ben gekädu. Kä mun Ijip ɛ duŋdu, kɛ ɣöö bi mɛɛk thi̱n. Nyuuri guur kɛnɛ gaat muɔɔri pek wec in gɔaa ni jɛn pa̱ny. Akɛ tekä Goshen, kä mi tëëkɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti ŋäci rɛy dämuɔɔri jaŋnikɛ kä kua̱r yieen ɣɔ̱ɔ̱kä. Kä min ci kuäär thuɔ̱k kɛ ruac, cuɛ Jothɛp gua̱n ni Jekɔb nööŋ rɛc, kä cuɛ jɛ ben nyuɔ̱th kuäär ni Pɛro, kä cu Jekɔb kuäär ner kä puɔthɛ jɛ. Ɛn wanɔ cu Pɛro jɛ thiec i̱, pek run wi̱i̱ kuk kädi? Kä cu Jekɔb ɛ loc i̱, ɛ runkä kɛ run ti 130, kä runkä kɛ run ti tɔt ti ri̱wdiɛn rik jiɛth ɛ lɔaac, kä ca kɛ leny ɛ run ɛ pek run ni gua̱ndɔɔŋnikä. Inɔ cu Jekɔb thuɔ̱k kɛ thiecni kua̱rä, kä cukɛ rɔ la̱t kä maalɛ, kä cu Jekɔb Pɛro poth, kä cuɛ cu jiɛɛn nhiamdɛ. Ɛ jɛ ɛnɔ cu Jothɛp gua̱n kɛ dämani ku nyuɔ̱ɔ̱th, kä cuɛ kɛ muɔ̱ny mun in gɔaa ni jɛn pa̱ny rööl Ijip, pek wec in cɔali Ramɛthɛth, ce̱tkɛ min ci kuäärä guɔ̱k yɛ. Ɛn wanɛ mɔ cu Jothɛp gua̱n kɛnɛ dämanɛ moc kɛ mi̱th ti ro̱ŋ kɛ kui̱diɛn kɛnɛ gaatkiɛn tin tɔaani kɛ duɔth ji̱ thɔk duëël gua̱ni diaal. Mëë ci buɔth ku miɛc kä thilɛ mi̱eth muun kɛɛliw. Cu ji̱ rööl Ijip kɛnɛ ji̱ rööl Kɛnɛn cuuc ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ buɔth. Cu Jothɛp yio̱w nɛɛni diaal tɛŋ rɛy rööl Ijip kɛnɛ rööl Kɛnɛn kɛ ɣöö ca kɛ kɔk ni bɛl. Kä cuɛ yio̱w nööŋ dhɔr Pɛro. Täämɛ mëë ci naap diaal yio̱o̱kiɛn ku thuuk ɛ yat rɛy rööl Ijip kɛnɛ Kɛnɛn. Cu ji̱ rööl Ijip ben kä Jothɛp, cukɛ wee i̱, mockɛ bɛl, ɛ ku nhɔk ni ɣöö bikɛ guic ɛ li̱ewkɔ. Kä nɛnɛ kɔn ci yio̱o̱kɛ thuuk. Kä cu Jothɛp kɛ loc i̱, mi ci yio̱o̱kun thuɔ̱k, nööŋɛ ley ciɛɛnikun, kä bä kɛ ben luel yɛ kɛ bɛl. Jɛ ɛnɔ cukɛ jɛ nööŋ ɣɔ̱kiɛn kɛ jiök ti rɔ̱ŋnikiɛn kɛ detkiɛn kɛ mɔlikiɛn, kä cukɛ kɛ luɛl kɛ bɛl. Kä cuɛ wee kɛ mi muɔcɛ kɛ bɛl kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɔ kɛɛliw kɛ pek leynikiɛn diaal. Kɛ täämɛ mëë ci ruɔ̱n ɛmɔ thuɔ̱k, cukɛ rɔ nyɔk kɛ ben kä jɛ. Kä cukɛ jɛ ben jiök i̱, thilɛ mi bak kɔ tekɛ kɛ ji̱, thilɛ yio̱w ti ci duɔth kä kɔ. Kä ɣɔ̱kɔ diaal ci ka a nyinku, kä thilɛ mi ci duɔth kä kɔ, ɛn pua̱nykɔ kärɔ̱ kɛnɛ ka̱a̱kɔ. Ɛ kɛn tin ci duɔth ni kɛn. Kä ji̱n ɛ bi ku guic ni lia̱a̱ ɛ dee kɔ nuɔɔr kɔn diaal amäni muɔ̱nkɔ. Ber täämɛ ku pua̱nykɔ kɔk kɛ bɛl, ɛ kɔn diaal kuany nyin Pɛro amäni muɔ̱nkɔ. Kä mockɔ kɛ nyin bɛl ku bi nɛy tëk, kä ci munda bi lɛ nuɔɔr baaŋ. Ɛ jɛ ɛnɔ cu Jothɛp mun rööl Ijip kɛɛliw cu kɔk kɛ kui̱ Pɛro. Kɛ ɣöö ci nɛy diaal kä ji̱ rööl Ijip kakiɛn kɔk kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci buɔth miɛc ɛlɔ̱ŋ. Kɛ jɛn kui̱c ɛmɔ cu mun rööl Ijip a duŋ Pɛro. Jɛn cuɛ nɛy diaal jakä kuany Pɛro rɛy rööl Ijip ni kɛɛliwdɛ. Ɛn gua̱a̱th muɔ̱ɔ̱n ɛn kenɛ kɔk kärɔaadɛ kɛ kɛn gua̱th muɔ̱ɔ̱n tin nyin bööth ni palɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ pek kä ŋɔaani ti la kuäär ni Pɛro ka kämkɛ kɛ kui̱ tekädiɛn. Kä kui̱c ɛmɔ ken kɛ muɔ̱nkiɛn la kɔak. Täämɛ cu Jothɛp naath ku jiök i̱, nɛnɛ jɛ, ɛn cä yɛn diaal amäni muɔ̱nkun diaal kɔk kɛ kui̱ Pɛro. Ja̱ŋ ti̱ti̱ kɛ kuay bɛɛl. Ja̱ŋɛ ti̱ti̱ kɛ kuay bɛɛl. Ka̱nɛ kɛ kä piɛthɛ kɛ. Kä nɛnɛ jɛ yɛn diaal bia kui̱ kɛl kä dhieec ka̱m Pɛro kä bɛɛl diaal tin bia ŋer kɛ ruɔ̱n kɛ kui̱c da̱ŋ ŋuan tin ci duɔth kä dhieec bikɛ a nyinkun. Bia ka̱a̱k pith kä bi ji̱ dho̱riikun mi̱thin. Cukɛ jɛ loc i̱, ji̱n ci kɔ kɛn li̱th. A lɔcdu kɔc kɛ kɔ kuäär. Kä kɔn diaal bakɛ la kuany la̱a̱ni Pɛro. Kä cu Jothɛp ɛ lat ala ŋut mi ŋot thi̱n amäni walɛ. Ɛn ɣöö kui̱ kɛl kä dhieec kä bɛl diaal tin ci naath kɛ pur rɛy rööl Ijip bɛ la duŋ kua̱r. Cu thil ni mun tin tɔ nyin bööth ni palɛ ɛ kɛn tin ken la nyin kua̱r Pɛro. Inɔ cu Ithɛrɛl kɛnɛ nɛɛkɛ cu cieŋ kä Ijip. Kä cukɛ rɔ jek gua̱a̱th ciɛŋä kä Goshen, kä cukɛ rɔ rep kä wäkɛ kɛ ŋuan. Ɛ jɛn Jekɔb cuɛ cieŋ kä Ijip kɛ run 17. Kä cu pek run i̱ tekädɛ cop kä run ti 147. Kä mëë ci gua̱a̱th li̱ethdɛ thia̱k kɛ ben, cuɛ gat ni Jothɛp cɔl, kä cuɛ jɛ jiök i̱, mi go̱o̱ri ɣöö bi lɔcdä tɛɛth ɛ puc, thaak juäkdä kɛ tetdu ala nyuuth mi thuɔ̱k ɛn ɣöö ciɛ bi kuɔny kä Ijip. Ka ɛ wa kuɔny kɛɛl kɛ gua̱ndɔɔŋnikä, kapä rööl Ijip, ka wa ɛ kuɔny gua̱a̱th in ca kɛ kuɔny thi̱n. Kä cuɛ Jothɛp ɛ loc i̱, cɛ cop lɔcdä. Kä cuɛ jiök i̱, yacɛ ɛn ɣöö bi jɛ la̱t kɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn cu Jothɛp jɛ yac ɛn ɣöö bɛ jɛ la̱t inɔ. Kä cu Jekɔb rɔ guɔ̱ŋ rɛy köli tɔɔcädɛ. Tuk Cäkä Ɣɔaa cio̱kä 40 wi̱cdɛ 8. Kɛ cäŋ kɛl cua Jothɛp ben jiök i̱, Nɛnɛ, guur täämɛ li̱wɛ. Ɛ jɛn cu gaatkɛ da̱ŋ rɛw ni Manathɛ kɛnɛ Epiraim cu naŋ kɛɛl kɛ jɛ. Kä mëë ca Jekɔb jiök i̱, Ci gatdu ni Jothɛp ji̱ ben gui̱l, cuɛ rɔɔdɛ kuɔk kɛ buɔ̱m kä cuɛ rɔ jiac nyuur wi̱i̱ dhaŋädɛ. Cuɛ Jothɛp jiök i̱, Ci Kuoth leny buɔ̱mni ti diaal rɔɔdɛ nyuɔ̱thä mëë ta̱a̱ wi̱c in cɔal i̱ Luth ro̱l Kɛnɛn. Kä ɛn thɔŋi cɛ ɣä poth. Kä cɛ ɣä jiök i̱, Ɣän bä kuayku rep kɛ ɣöö bi gaatku a dor ti nyin ŋuan, kä bä mun ɛmɛ ka̱m kuayku tin ba gua̱a̱th bi guäl ala duundiɛn mi do̱raar. Kä cuɛ jɛ lɛni jiök i̱, Jothɛp gatdä, gaatku da̱ŋ rɛw tin ci dieth ro̱l Ijip, mëë ka̱n ben, cakɛ mat. Epiraim kɛnɛ Manathɛ akɛ a gaatkä, ce̱tnikɛ gatdä ni Rubɛn kɛnɛ gatdä ni Cimɔn. Kä gaat tin bi dieth kɛ kɔriɛn bikɛ la nyinku. Kä bakɛ cöl dämani Epiraim kɛnɛ Manathɛ kɛ kui̱ bo̱o̱thnikiɛn. La̱tdä jɛ inɔ kɛ ɣöö mëëdan ɛ luɔ̱nyɛ jɔk kä Padan, cu lɔcdä jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö muɔɔnä Racɔl cɛ li̱w jäl rɛy rööl Kɛnɛn. Mëë cakɔ Ɛprath ŋäthikä kä mi tɔt, cua jɛ kuɔny dup wäkäda kä Ɛprath min mɔ Bɛthilɛm täämɛ. Min cɛ gaat Jothɛp da̱ŋ rɛw nɛn, cuɛ kɛ thiec i̱, Kä dho̱l ti̱ti̱ kɛ ŋa̱a̱ni? Cu Jothɛp gua̱n jiök i̱, Kɛ kɛn gaatkä tëë ci Kuoth kɛ ka̱mä ɛn wi̱cɛ. Ɛ jɛn cu Ithɛrɛl cu wee i̱, Ku kɛ mal nööŋ thiäkä kɛ ɣöö dëëkɛ ben puɔth. Täämɛ Ithɛrɛl cɛ nyinkɛ til kɛ ɣöö ci dɔŋdɛ di̱t. Kä cɛ nen ɛ gɔaa. Inɔ cu Jothɛp gaatkɛ cu tiɛɛc gua̱n, kä cu gua̱n kɛ ciɛm kä kuakɛ kɛ. Kä cuɛ Jothɛp jiök i̱, Ɣän cä jɛ ŋäc ɛn ɣöö dee ji̱ nyɔk kɛ ni̱n. Kä täämɛ Kuoth cɛ ɣä jak kä nɛɛnɛ ji̱ amäni gaatku bä. Kä cu Jothɛp kɛ cu woc nhiam Jekɔb, kä cuɛ rɔ guŋ nhiam gua̱n. Kä cu Jothɛp kɛ nyɔk ɛ ti̱i̱cä, kä bɛ Epiraim kɛ tet cueecdɛ mi lot ni tet caam Ithɛrɛl, kä te Manathɛ tetɛ caamdɛ mi lot ni cuec Ithɛrɛl, kɛ ɣöö Manathɛ ɛ jɛn gat in kɛ. Kä Ithɛrɛl min cɛ kɛ lɔ̱m kɛ tetdɛ, cuɛ tetkɛ gua̱c, kä cuɛ tet cueecdɛ la̱th wi̱i̱ Epiraim, ɛ cäŋ ni min kui̱ni jɛn, kä cuɛ camdɛ la̱th wi̱i̱ Manathɛ. Kä cuɛ Jekɔb Jothɛp puɔth wëë i̱, A dho̱l ti̱ti̱ ba puɔth ɛ Kuoth ëë ci gua̱a̱rä bo̱th rɛy lätnikiɛn. Jɛn Kuoth ëë ciɛ tit ni mëë payɛ dap ɛmɛn täämɛ. Kä akɛ puɔthkɛ ɛ jiäk Kuɔth Nhial ëë ciɛ kɛn rɛy riŋni diaal, kɛ ɣöö dee kɛ ciölä kɔnɛ gua̱a̱ri ni Abraham kɛnɛ Isaac. Kä a thuk duëlikiɛn rëpkɛ rɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä mëë ci Jothɛp ɛ nɛn ɛn ɣöö ci gua̱n tet cueecdɛ la̱th wi̱i̱ Epiraim, cu ca̱rɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kä cuɛ tet gua̱n käp, ɛ jɛn i̱ derɛ woc wi̱i̱ Epiraim kä derɛ jɛ kueŋ wi̱i̱ Manathɛ. Cuɛ wee i̱, Ciɛ jɛn gua̱, gat in kɛ ɛ jɛn ɛn, läthni tet cueecdu wi̱i̱dɛ. Kä cuɛ gua̱n jɛ lo̱k wëë i̱, Ɛ puc ŋa̱cä jɛ gatdä. Ɛn puɔ̱nydɛ Manathɛ bɛ la do̱r mi di̱i̱t, kuɛ la ɣöö bi gurɛ jɛ leny, kä bi kuaykɛ a do̱r ti ŋuan. Kä cuɛ kɛ cu puɔth ɛn cäŋ ɛmɔ wëë i̱, Do̱r gaan Ithɛrɛl diaal bikɛ rɔ puɔth kɛ ciöötkun. A Kuoth jak ji̱ kä bi ce̱tnikɛ Epiraim kɛnɛ Manathɛ. Kä cu Epiraim ka̱m di̱t kɛ nhiam kä Manathɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu Ithɛrɛl Jothɛp ku jiök i̱, Täämɛ ɛn cä thia̱k kɛ lia̱a̱, kuɛ la ɣöö bi Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ, kä bi yɛ luɔc muun guurun. Kä kɛ kui̱du Cä Cɛkɛm mat ji̱ ala duundu. Ɛn dhɔr i̱ macä kä ji̱ Amɔr kɛ thɛɛpdä kɛnɛ kui̱n kui̱ndä. Tuk Cäkä Ɣɔaa ciök 44. Täämɛ cu Jekɔb gaatkɛ cu ciöl rɔ kä cuɛ wee i̱, Ruɔlɛ rɔ gua̱a̱th kɛl kɛ ɣöö bä yɛ ben la̱t tin ba yɛ jek kɛ ni̱n tɔ̱ bëë tɔ̱. Nyuɔ̱ɔ̱rɛ buɔ̱ni kä liɛŋɛ min bä la̱t yɛ lo̱k gaatkɛ, liɛŋɛ ruacdä. Rubɛn, ɛ ji̱n kɛ̈ɛ̈dä pa̱ny mi la nyuuth ŋuɛɛdädä, kä jöl kuayni kä tiɛɛc dapädä. Di̱tni luthdu rɛy gaankä, kä di̱tni buɔ̱mdu rɛydiɛn. Ci ji̱n a leny leny ce̱tkɛ pi̱ny nyɔac. Ci rɔ bi nyɔk kɛ di̱t rɛy gaankä, kɛ ɣöö ci män guur ka̱n inɔ ci thil luth kɛ köl-kä. Cimɔn kɛnɛ Libai ciaaŋdiɛn ɛ kɛl. Kɛn jakɛ kuak la̱tdiɛn kä yio̱w na̱ŋ nath. Ɣän cä ciɛŋ lo̱cnikiɛn bi nyuak kɛɛl kɛ kɛ, kiɛ dee yiëëdä mat kɛɛl kɛ kɛ. Kɛ ɣöö nakä naath mi ci ŋɛɛnydiɛn ka̱p, kä muɔckɛ thääkiɛn buɔ̱ɔ̱t kɛ kui̱ ŋa̱r. Ca kɛ bit kɛ kui̱ ŋɛɛnynikiɛn ti jiäk, kä bä kɛ jakä da̱kä piny rɛy gaan I-thɛ-rɛl. Juda, bi gaat muɔɔr ji̱ liak, kä bi tetdu te ni ŋua̱ŋni ji̱ tɛɛru, kä bi gaat guur ji̱ guɔ̱ŋ. Juda cɛ ta̱a̱rɛ kɛ lony mi luny jɔk käk, mi lɔ̱ŋ tɔ̱ɔ̱cɛ, ɛŋa mi bi nhɔk ni kɛɛr ɛ ni̱n? Ci kɛɛt kuäärä bi luɛɛr tet rɛɛdɛ kiɛ tet kuanynikɛ, amäni mi wä gua̱ndɛ ben, kä bi do̱r diaal jɛ cu luɔ̱th. Jɛn bɛ mulɛ yian kaar jiaath in gɔaa ni jɛn, kä bɛ bieynikɛ lak kɛ kɔaŋ dɛɛni wal, kä bi nyinkɛ tiɛth ɛ cuɛt kɛ ma̱th kɔaŋä, kä bi lɛckɛ buay ɛ pak kɛ ma̱th caak. Dhɛbulun bɛ ciɛŋ ni taŋ yiëër, bi dhɔr a gua̱a̱th yieenä ba buuri, kä bi key dhɔaarɛ rɛn ni kä Dhidɔn. Yithakar ɛ ni kɛnɛ muul mi tɔ̱c ɛ cuat kamɛ kɔmni nyuurä gua̱ndɛ. Mi wëë gua̱a̱th nyuurä mi gɔaa jek inɔ bɛ ka̱p, kä ti thiak thiaak cu nhɔk, kä bɛ cu la kuany. Dan mi nɛɛkɛ ruac ala do̱r kɛl rɛy dööri gaan I-thɛ-rɛl. Jɛn bi ta̱a̱dɛ cɛ nikɛ thɔl mi pɛ̈th naath duɔ̱mni, mi kɛc jiök ti rɔk ciökni a ba ji̱kiɛn cu yuɔr nikɛ jɔak. Guɛcä ni cäŋ in bi kɛn ɣä lo̱o̱ Kuoth Nhial. Gɛ̈t ba jɛ la makɛ piny amaac, kä jɛn bɛ kɛ juɔc kɛ jɔak. Mun Acer bi mi̱th kɛ liɛm, kä luɔtkɛ rɔ kɛ mi̱th kua̱ri. Naptali ɛ ni kɛnɛ nay kɛɛwä mi jɛɛlɔw, mi dieeth ni dɛy ti puath puaath. Jothɛp ce̱tkɛ jiath mi läk läk mi ci piith gäkä löölä, mi ci kar kɛ läk puɔ̱ny kal, kä ci ji̱ tɛ̈rɛ jɛ moc riɛk, kä cikɛ jɛ yiɛth kɛ ca̱a̱r kɛ kuɛn kuɛni ɛ go̱o̱rkɛ ni dhiɛlɛ. Kä kɛ kuɛn kuɛndɛ kenɛ met bath piny, kä kenɛ tetdɛ lath, kɛ ɣöö ca jɛ luäk a lua̱ŋ bumä Kuɔth Jekɔb, min ma yieen deet in la gɛɛŋ gaan I-thɛ-rɛl. Jɛn Kuoth ɛ leny buɔ̱mdɛ ti diaal, in la Kuoth guur mi la guic ji̱ kä puɔth ji̱, kɛ puɔth mi bëë puɔ̱ɔ̱rä, kɛnɛ puɔth pi̱i̱ni mi pɛ̱r raar ni pinyi, kɛ puɔth dieth ɛ gan ti puɔl pua̱nykiɛn. Jɛn puɔth in käm guurɛ ji̱, lenyɛ puɔth ëë ci gua̱ndɔɔŋni ɛ ka̱m jɛ, kä räthɛ ni gua̱a̱th ni diaal. A puɔth ɛmɛ tekɛ Jothɛp, jɛ ram in ci ca lɛy gölä rɛy gaan man. Bɛn-jamin ɛ ni kɛnɛ yak mi dardar, mi cam min cɛ kak bakä, kä dääk ɛ naath kä tin ma̱a̱c kuɔnyä ca̱ŋ. Tɔ̱tɔ̱ diaal kɛ kɛn döör gaan I-thɛ-rɛl da̱ŋ wäl rɛw. Kä tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛ rieet tëë ci gua̱ndiɛn kɛ la̱tkɛ, mëë muɔcɛ ram a riet puthä ti luɔt kɛ rɔ kɛ jɛ. Kɛ kɔr kä tɔ̱tɔ̱ cu Jekɔb kɛ la̱t rieet ti̱ti̱ wëë i̱, ci thiaŋni ɣöö bä li̱w. Mi wa̱a̱ wä li̱w, kuɛ ri̱ŋdä naŋ, kä wiaa kuɔnyɛ jɛ kɛ gua̱ndɔɔŋni rɛy kɔaak in te muun in te kä Ephron raan Eth. Jɛn kɔak in te kä Makpela gäkä Mamre kä kɛnɛn muun ëë ci Abraham ɛ kɔk kä Ephron ala gua̱a̱th kunyä. Jɛn gua̱a̱th ëë ca Abraham kɛnɛ ciekdɛ ni Sara kuny thi̱n kä gua̱a̱th ëë ca Isaac kɛnɛ ciekdɛ ni Rebecca kuny thi̱n kä ca Leah lɛ ni kuny ɛn wani bä. Ɛn kak kɛnɛ kɔakdɛ min te rɛydɛ kɔakä kɛ kä jiɛth. Mëë ci Jacob gaat kɛ thuk kɛ lät riet tɔ̱ cuɛ rɔ can kölikɛ inɔ cuɛ cu muɔ̱n kä cuɛ cua lia̱a̱dɛ. Tuk Cäkä Ɣɔaa cio̱kä 15. Ni ɛn wanɛ mɔ cu Joseph rɔɔdɛ kuɛr kä gua̱n ɛ cuɛ pa̱r ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dɛ kä wëë kɛ mi ciɛmɛ gua̱n. Cuɛ kiɛmni tin la̱t kɛ kui̱ puɔ̱nydɛ laat ɛn ɣöö bikɛ puɔ̱ny gua̱n yiër kɛ wal te ba ŋuëë riäŋdɛ gaŋ. Kä cuɛ kiɛmni ri̱ŋdɛ cu yiër kä cukɛ ni̱n ti jiɛn ŋuan thuk kɛ yiɛrɛ kɛ ɣöö tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn pek ni̱ni ti la thuɔ̱k kɛn yiër ram ɛ ci li̱w. Cua lia̱a̱dɛ tim ɛ ji̱ rööl Ijip kɛ ni̱n ti jiɛn bärɔw. Kä mëë ci ni̱n pɛrädɛ kɛ jɛ thuk cu Joseph ruac kɛ ji̱ kɔaar kua̱r ni Pɛro wëë i̱, mi ta̱a̱ kɛ gɔɔy mi jiäkä nhiamdu. Malɛ jɛ la̱t kuäär ni Pɛro ɛn ɣöö mëëdan ti gua̱a̱r thia̱k kɛ lia̱a̱. Jɛn cɛ jak kä mi yac rɔ nhiamdɛ i̱ bä ri̱ŋdɛ wä dhil kuny ro̱o̱l kɛnɛn. Kɔ̱kä mi cɛ rialikä ɛ jɛn kɛ kui̱dɛ. A jɛ malä moc kɛ ni̱n ti tɔt ti dee wä kuɔnydɛ gua̱a̱r kä bä cu wä luny jɔk. Kä min ci Pɛro mɛmɛ liŋ cuɛ wee i̱, a jɛ cup guuk ëë cɛ yac ni rɔ nhiam gua̱n ɛn ɣöö bɛ gua̱n wä kuɔny gua̱a̱th ëë ca guɔk ɛ kɛn. Ɛ jɛ ɛnɔ cu Joseph cu jiɛɛn kɛ ɣöö bɛ gua̱n wä kuɔny kä cu naath diaal wä kɛɛl kɛ jɛ ti̱ti̱ kɛ kuany Pɛro kɛ di̱t cieŋdɛ diaal kɛ di̱t rööl Ijip kɛɛliwdɛ. Mɛn ji̱ gɔal Joseph diaal kɛnɛ dämani thuk duëli gua̱n ɛn gaarkiɛn kɛnɛ ɣɔɔkiɛn kɛ detkiɛn kɛ tin ci duɔth kä Goshen. Kä cu ji̱ thärbiɛli wä kɛɛl kɛ kɛ ɛmɛni ji̱ jiööŋni cuɛ la ɣöth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mëë cikɛ cop gua̱a̱th kɔm bɛɛl ka Tat kui̱cɛ luɔt ni kiɛɛr Jɔrdɛn. Cukɛ pa̱r kɛ gua̱a̱th mi bäär kä cuɛ lo̱ckiɛn jiath ɛlɔ̱ŋ. Kä cuɛ Joseph gua̱n tim kɛ ni̱n da̱ŋ bärɔw. Kä mëë ci ji̱ rööl Kɛnɛn tëë ciaŋ kɛ gua̱a̱th ɛmɔ lul ɛmɔ nɛn dee döör kɔm bɛɛl kä Atat cukɛ wee i̱, pa̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä ci ji̱ rööl Ijip jɛ pa̱r ɛn wanɛ. Ɛ jɛn cu gua̱a̱th ɛmɔ cɔl i̱ Abɛl Mitharim. Jɛn tëë kui̱c i̱ wee kɛnyɛ ca̱ŋ kiɛɛr Jɔrdɛni. Inɔ cu gaat Ithɛrɛl ɛ lat ce̱tkɛ ruac ëë ci gua̱ndiɛn ɛ nyuɔ̱th kɛ. Cukɛ ri̱ŋ gua̱ndiɛn kap rööl Kɛnɛn kä cukɛ jɛ wä kuɔny kɔ̱kä kunyä rɛy kakä Makpela mëë kɔk Abraham ɛ kä Ɛpron raan Eth. Ɛ jɛn kak in carɔ kä Mamre. Mëë ci Joseph gua̱n thuk kɛ kuɔ̱ny cuɛ luɔc rööl Ijip, jɛn kɛnɛ dämani kɛnɛ i̱ diaal tëë ca jɛ wä luäk kɛ kuɔ̱nydɛ. Kɛ kɔr li̱eth gua̱ndiɛn cu dämani Joseph lo̱ckiɛn thia̱a̱ŋ kɛ dual. Ɛ kɛn i̱, mi kui̱ Joseph lɔcdɛ lɛ wä weŋ kɔn tämɛ kä derɛ kɔn luɔc tɛr ɛ derɛ jiäk diaal tëë canɛ lät kä jɛ col. Ɛ jɛn cukɛ cu ben kä Joseph kä cukɛ jɛ jiök i̱, mëë ken guuni li̱w cɛ kɔ jiök i̱, latdɛ jɛ Joseph i̱, ci guur wee i̱, maath pälɛ dämuɔɔr ri dueer riɛn in jiääk. Kɛn cikɛ ji̱ cieŋ ni jiäk. Ɛ jɛn täämɛ ku kɛ mal pal duera kɛ ɣöö kɔn pal kɔ ni jɛn Kuoth in pal guurɛ. Mëë cikɛ nɛmɛ la̱t Joseph cuɛ jɛ luäŋ ni wi̱i̱ ɛ, kä cukɛ rɔ lɛni ben yuɔr piny cio̱ŋnikɛ kä laar kɛnɛ i̱, a kɔ la kuanykɔ. Kä cu Joseph kä jiök i̱, ɛŋu mi dual kɛ yɛ? A kɔ la Kuoth in mith. Kä mëëdan yɛn cia cap cap mi jiääk. Kä ci Kuoth capdun luɔc ni mi gɔaa kɛ ɣöö Ba nɛy ti ŋuan kɛn kɛ jɛn ka̱n ɛ cɛ kɛn ni kɔn diaalɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ cuarɛ lɛ dual kɛ ɣöö nɛn puɔ̱nydä mɛ min cam yɛn diaalɛ jek cuɛ kä nyɔk kɛ lɛ thuɔ̱k kä cuɛ cop lo̱cnikiɛn ɛ puc. Kä cu Jothop cu cieŋ ro̱l Ijip jɛn kɛnɛ ji̱ gɔaalɛ gua̱n kɛɛl. Kä cuɛ te teekä kɛ run 131. Amäni mëë cɛ ri̱c in diɔ̱ɔ̱kdiɛn lip kɛnɛ gaat gatdɛ ni Epraim kɛnɛ gaat Makir min ma gat Manassa. Cu Jothop kɛ lɛn rɔm kɛ buɔ̱rɛ. Täämɛ cu Jothop dämani ku jiök i̱, ɣän bä li̱w kä Kuoth bɛ yɛ tit kä bɛ yɛ naŋ raar in wi̱cɛ kä bɛ yɛ naŋ ro̱o̱l in cɛ lat i̱ bɛ ka̱m Abraham kɛ Isaac kɛ Jacob. Cuɛ gaat Israel jakä ɣöö bikɛ rɔ yac nhiamdɛ. Mi wä Kuoth yɛ wä tit yɛn bia cɔw kä dhil luɔc ro̱o̱l Kɛnɛn. Inɔ cu Jothop li̱w a cɛ tëk kɛ run 131. Kä cua ri̱ŋdɛ yi̱r kɛ wal kä cua jɛ la̱r rɛy thandukä kunyä kä Ijip.